won't slow down. Mama called me on my phone, asking if I'm still trapping. I'm like, no ma'am, heard the house still booming and you still gift rapping. No, I won't slow down. Hey, mama said she going too fast, nigga, slow down. They ain't seen the real. Like Tony Hawk. Jimmy Hawk. Jimmy Hawk. We just walked in the building. What's happening, fellas? What's good? Does Mike Will still in here? No, he hasn't lived there for a while. Y'all need to come on the phone. Special, now you hold jealous. Freak hoes, got several problems. They tens are better. I'm a trendsetter. I'm a go-getter. Lean, sway, it's the same difference. H2O, lean, same thing. Niggas throw sets and gangbang. Free everybody in a chain gang. Been 2 days since I laid down. Kumo D5 chains on. Mr. T, them rains on. Say my fucking name, ho. Yeah, them diamonds so cool. Yeah, that old school line, fool. Never heard about you. All my hoes, they so rude. That's all on me, nigga. Real ass individual. Come check on that nigga. Sit on my ball, main zipper. Got a airtight schedule. Fuck your bitch, just met her. Big step, no rental. Got an L full of that killer. Beating on my chest like McGilla. Nigga, I am the gorilla of the village. Pack sound like heavy metal. Loud. Just keep the haters, God bless them. No flex, zone. No flex, zone. They know better. They know better. No flex, zone. No flex, zone. They know better. They know better. Wanna go metal. Flex and a gold bezel. I treat it so special. Now you hold jealous. Fake hoes got several problems. They tens are better. I'm a trendsetter. I'm a go-getter. Young niggas gotta get to the money. 5 chains so they look at me funny. Showed up with the juice and the troops. Roll a 7 every time I shoot. She said, why you got so many condoms with you? I say I'm a player to be honest with you. You blow, whoa, so shame.
Og fáum þá að sjá Fanden landsliðsteddi. Þetta er samt, ef það er eitthvað sem að sko gefur í ljós hversu sterk það er sko bara tekinu, þá er þetta, þú veist, þú fær 5 tekníur með armor í andlitið að þér. Þú ert bókstaflega sittur og þú ert bara, ok, ég er dauður. Það er ekkert að svara þessu. Ef þú tekur 1 eða 2 með þér, þú ert bara sáttur. Já, það, þú veist, Tech-9 er bara ein óbalansasta byssan í leik. Eins og einhver sagði við mig, ég spila primary Tech-9 og vappar sem sekundur. Já, nákvæmlega. Jæja, Malefic svarar strax fyrir sig hérna, er ekki lengi að því. Koma þessi í 1-1. Alliance menn, sjáum hérna eina P250 og annars bara P2000. Vinsi með reflexin í lagi. Já, Vinsi með reflexina, Rannamar á sjortinu sem fellur, það er Minute Degrees. Þeir eru konni með aðeð. Lukas á spóni og þeir eru með aðeð. Þeir eru bara með aðeð. Þetta er... Nei, en... Hvorið Dúrbanóður reynir faggið með auðspinni, já, fallega ekki. Nærmur þess að fyrir tótt. Já. Vel gert. Það er bara... Allt svona þetta telur. Cutter, nær, by the way. Fanden hann þarf að hlaupa inn út á longið. Einn hérna handan við hotni til að taka mótorum að flassa nær á strekkinu. Já, Teddy. Fallegt skot hjá Fanden. Ó, nær öðru! Þvílíkt skot! Já, hvað er að gerast hérna? 2 á 1. Hann nær koltinum, nú er það VJ 1 og 2, er VJ að fara að klötsa þetta, VJ upp á bómsæð, á móti Þóri Turbo með kolt. Hann hefur ekki tíma, en hrikalega vel gert, þessi skoti á Fanden. Hvað, þú veist, hvað í Fanden... The hype is real, the hype is real. Ég ætlaði að fara að segja, hvað í Fanden er að frétta? Já. Þú veist, þetta er bara 2 skotana voru rugl. Hann one-tappaði það. Hann er svaðalega heitinn. Fanden í landslið, veistu, ég er on board. Já. Ég er bara all the way on board, þessi maður er bara liggur við að banka á dyrnar, sko. Já. Hann er svaðalegur, það er bara, hann er ekki svona... Sjáum hvað þetta hefur í fitnessi, sko. Þeir eru núna að kaupa þér, hérna með eina 5.7, 2 famsa og 2 kolta, en þetta er gert til þess að hafa áhrif á money management hjá Malefic. Þeir eru ekkert svakalega mikið fyrir, en gæti mögulega keypt aftur við tapa. Þeir eru að gera Þeir eru bara konum með longið, bara 5 að gera longið. Og það er enginn eitthvað? Nei, og sjáum Malefic, þeir eru að leggja mikla áherslu á náttúrulega, en Malefic bara keyra. Malefic hleypur hérna upp á aðið, konn með kontról á bómsöfninu, Vinsi, þannig að koma bombinu niður, já, það er bara inn í smókin og planta henni fyrir long. Núna hörfa þeir bara long og þeir eiga þetta. Þetta eru mjög erfitt retake fyrir Alliance. Mjög erfitt. Þeir giskuðu bara vitlaust. Þeir giskuðu bara vitlaust, þeir náðu sem hérna kom ekki, nú sjáum við VJ, nær einum, en treytaði strax. Þeir virðast vera að reyna að giska á hvað þeir geta komið svo þeir geta ekki treyta. Nei, náttúrulega. Cutter eins og snöggurinn á tveim nú, Fanden er með að treyta eftir, hann er tekinn strax á bonda. Snöggur á. Ég meina, Malefic er ekkert að hika, þeir eru bara að keyra þetta í gang, þeir eru bara að henda sér snöggt í stöður og eru að ná kontróli og Alliance er ekki ná að kontesta það nóg vel. Nei, þeir ættu að vera að mæta á longi núna, en hvað, þetta er bara svona póker sko. Já, þetta er bara spurning um gamla pínu, já, það er rétt. Þú verður bara að velja og vona að þú valdir rétt eins og þeir völdu rétt í fyrsta randi en núna er þið búin að velja vitlaust tvisvar. Bondi kom með vappan inn á bílinn, hann virðist alltaf að reyna að ná pikkinu og að öllum líktum með að Bondi nærist pikkið, það eru bara að fara að vaða inn á bombsætið eftir því. Hann nær pikkinu og nú sjáum við bara Malefic lappir á bombsætið, það er bara enginn að taka mótið, þau eru komið á bombsætið. Og þá sjáum við, já, rögginn. Þóri, by the way, nær reyndar að drepa GTSM, þeir fá AK, það er gott. Það bara byrjar að hoppa hérna inn í það sér spón, VJ nær Minute Degrees. Stórt ef að Þóri nær kannski 5 fröggum með þessum AK til þess að hafa áhrif á peningin hjá Malefic. Spóni, það er enginn í að taka mótunum, það er einn upp á A. Ég sé ekki betur en það sé by the way. By the way, láttu vita á sér. Og Turbo nær engu fröggum. En nær á þess. Nú ætlar hann að kíka. Cutter tekur hann bara niður. Já, by the way er þetta sem hann tekið niður. Þannig að þið náðu að halda þessum AK. Það er ekki lagi. En hvað gera þeir nú? Ætlar aftur að leyfa inn að vera opnu á meðan við taka ágiskur? Já, við erum konum með vappa hérna yfir Minute Degrees. Sjáum hvað hann ætlar að gera í þessari stöðu. Ætlar hann að taka pík niður? Nei, smókaði það og hann ætlar reyndar að taka píkið yfir smókinn. Palli er ekki á svæðinu til að taka á móti. Þeir ætla ekki að taka þennan trade. Palli bara mættur á B-sínsminn aftur með vappan til þess að taka móti það. Það er smókað. Mér líst betur á
Sjáðu samt sett, nú eru komið 3 mjög fram bara keil miðunum mjög snögglega síðan. Þeir eru konur út miðju. Í miðjunni, þeir eru konur út miðju. Það er Köttir, hann tekur niður fyrsta gaurinn. Það er Þórir. Nú er bara einn maður hérna eftir á B til að taka mót öllum 5 sko. Myndi nær einum, en það þarf að ná 3 eða 5. Ekki nær einum. Ok, þeir eru að treyta. 4 á móti 3. Þeir eru allir inn á B. By the way, ykkur upp AK. Snöggu frakki hérna Alliance. Hafa tíma, það er ekki mikill tími liðin af bombunni. Nei, ok. Mólaður út og verður að keima í hlugina en taka þetta. Þeir eru ekkert í gegn, það gerir ekkert gegn. Þeir eru ákveða sig, ætlaðir að taka þetta, ætlaðir að spara. Þetta var í skinn núna. Náðu þetta frakkinu. Nei, GTS tekur á flassaður. Og GTS nær hann flass. Malefic bara hreinsa. Þeir ná 2 í flass. Þeir hreinsa. Það er 5-1. Nú er bara annars spari í vendi fyrir Alliance. Þetta lítur ekkert sérstaklega vel út eins og staðin er alltaf. Hvernig heyrist þá í ykkur? Eru ekki í fínum lögum? Það er spurning. Sér það í stringunni heyri í ykkur strókar. Við erum mættir í 7. ránd. Staðan 5-1. Og þetta er sem sagt mappið sem þetta var ekki bannað. Þetta er þessast mappi sem var eftir, já, mikið rétt. Sjáum hérna þeir eru nokkrir á shortinu, hver er þeir? Mynd grís hérna alltaf taka móti. Það væri einhver. En það bæði með hérna sérseturinn er hins vegar bara einum. Það er sexi. Ríksinn Molotov. Síðan það midside, nær ekki frakkinu. Og Fanden, Díkul. Hann getur gert mikið að hluti með þessum Díkul en hann getur sjáðu HP-ið hjá Malefic. Það er bara gló. Hann þarf ekki mörg deigluskot í hunsaða Köttir. Nei, líklega bara 1. Já, kannski 2 Köttir. En náttúrulega alltaf bara 1. Alltaf bara 1. Sjáðu spurningum að það náðu við hérna. Já, Fanden nær einum. Ekki ágætis skaði peningilega sig sem hann er aldrei og að Fanden sé nú nokkuð solid eins og staðinni núna. Hann nær einum AK, sem er gott. Spurning hvort það þurfa að droppa í næsta rándi. Já, líklega þurfa að droppa á Lexa. Staðan verður 6-1. Alltaf vendur með Malefic hérna þessa stundir að sjá Alliance. Það spilda svo hratt. Það spilda svo skýðilega hratt. Þeir eru mjög hratt, mjög ákveðið. Og eins og við töluðum við Þórir á hann í viðtölunu. Þeir eru lengi í gang. Já, og þú veist að þeir kusu að kannski fá Malefic frekar en Trúbá. Þeir kusu að Trúbá spila. Já, en Malefic að spila hann Trúbá leik. Þeir að spila hann hraða leik. Þeir eru ekki að gefa tíma til þess að koma sér fyrir. Eins og staðan núna. Jónas Martin þarf að taka hérna snögg bíkinn í miðuna. Malefic, það er miðunni, bóndið, oftar þetta rán. Þeir þetta bara að keyra shortið. Það er bóndinn, maður finna hann, bara molla inn á sæn. Taka bara bíkið, fínt skot frá bónda. Snöggur að taka þetta, myndi ekki svara hins vegar strax. Það er myndi grít, og molla hann með vatnvar. Já, vel gert, og 3-2. Það er komið hlýðan, það er komið hlýðan. Það nær honum ekki, það var Fanden, 1 og 3, enn og aftur er það Fanden sem finnur sig í, já, óþægilegri stuðu, væjasæri. En þá spyrir maður, er takkið að bregðast seint við? Ætti hann að vera búinn að koma baki á lónu núna? Það er rosalega erfitt að segja, ég meina með hvernig þeir eru búin að spila, þeir eru búin að spila nokkuð hratt, þannig að það er spurning hvort að... Ætti maður að reyna að flanka þá í þeirra pushum, því að þeir eru að dedicata svo hratt og mikið. Já, þú veist það, þú myndir kannski vilja fá einhvers konar info með því að pusha einhvers svona stöðu. Köttin er með þess að niðurstaðan 7. Þetta var eiginlega frí frag, sko. Þetta stefnir eftir gæða líka, fyrsta leik. Já, þeir eru ekki að ná að svara Alliance, en þeir eru semi í gang. En þú sér samt að Teddy er að setja upp ágætistölu, en Köttirinn er 10-3. Ég er búin að sína það að hann er fullkomlega fært að opna öll þessi bómsætti af afhverju. Ég heyr alltaf bóndið bestur á Íslandi. Ég heyr það reglulega. Það er alveg spurning. Hann myndi alltaf að klálega fara inn í top 2 eða 3 á landinu alveg hygglust. Hygglust. Þá við á með þetta. Það finna eitthvað hérna. Langið. Ekki fætir að fara í gang, en svo komið er. Og concentration á miðunni. Já, Fanden hann er flossaður. Ekki góður í stöðum með bara akkurat annað. Þyrft að fá, já. Nei!
Þetta verður hann að hitta. Lexi verður að hitta. Hann engum. Það er Þóri Turbo, hann störfið. Oh my god. Unsi tekur. Ekkert gert með Alliance, bara ekki skapaðan hlut. Þú sér hvernig menn lesa leikinn. Þannig að Unsi, hann veit að Þóri spila B. Hann veit að í þessum stöðu þegar menn er að keyra inn miðuna þá er hann líklegt þess að pússa lobby. Og hann býður bara. Hann hendur þessu popflassi og störfið Þóri í þessari stöðu. Þetta er bara leikskilningur og reynsla. Og já, og líka kannski það spila svolítið mikið hérna inni hjá Íslandingum við erum svo fáið. Þessi strákar eru mannsmyndir með hvorum öðrum reglulega, þeir þekkja vel inn okkur. Algjörlega. Nú er menn bara að keyra hérna upp shortið, þeir eru bara konum með kontról og að. Það er einhvern veginn treytaði strax á einhver Elsa sem að nær ekki Lexi á lóninu. Við horfum hérna á Exile og Alliance án í Dust 2 og það er bara hægt að segja það að Alliance er ekki sterkir í Dust 2. Nei, það er kraftur fyrir það. Þeir vilja ekki hafa struktúr á þessu og Malifik er bara einfallega ekkert að leyfa þeim að hafa struktúr á þessu. Þeir eru bara að keyra í það og segja að það er niður og ákveða. Við erum sterkari og við vitum. Já, í raun og veru. Þeir snöggur að taka niður. 9-1. Sjáum hvort að Alliance ná að koma hérna tilbaka og setja saman nokkur án. Þeir verða að gera það. Myndigrís enn aftur komið með oppan. Horfa á hann til þess að opna þessi ránd, spurning með Fandin, hann er að setja upp þetta 9 kill til að bústa shotið. Og dreykir bara hérna sjálfur, það er búin að keyra baki í þessu, það er í gegnum smókin. Ástæðan til að riska þetta þarna. Já, Kalli, já, loksins. Smellur það inn hjá honum. Þetta er nú að fá, það frá alvegstannum. Og þess að þetta í gang, þeir eru ennþá framlega á shortinu. Við þurfum að fá næstum 5 rándum fyrir Alliance ef þetta á að vera einhver mann. Lex ætlar að pússa, sér ekki neitt, þeir eru hérna beint fyrir neðan, hann veit ekki að því. Spurningin er Köttir er viðbúinn fyrir honum, finnst vera. Bóndi, ég sé Bóndi. Bóndi tegur niður. Þetta er Nick, Bóndi. Já, það er eitthvað voða sexy við þetta. Allavega, rándið komið yfir í balans aftur, 4-4. Alliance menn er ekki að leggja mikla áherslu á miðuna, bara eins og staðan er núna. Ekki að taka skotið. Það er eins og ekki súper. Nei, hittir ekki skotið. Nei, þetta er næsta, ok, gott. Bomban, fellur. Nú var út, nei, og aftur inn í miðuna. Það eru 3-3, Lukas. Ég heldur að finna sig skvíta stöðu. Það er Þórir hérna hjá bílnum, nær, GTSM. Og þá er það bara Bóndi. Þetta 4 með 15 sekundur, það er ekki að fara að gera mikið í þessu rándi, það er bara einfallega að spara byssuna sinna, það er bara það. Já, og Alliance ná rándi. Þeir ná rándi. Sér ekki góð. Það er 90, þetta byggur mannavappa, það er það með doppul hérna yfir P-setup. Já, menn það er flott í þessu mappi, vill ég með. Já, algjörlega, þetta er bestu mapp sem þú getur nýtt af þér. Já, og líka þú veist, anglar sem menn eru búin að vera að æfa síðan þeir voru 12 ára margir þeirra sko. Já. Miðjan og Björnarnir og makka stöður. Ekki staðis með Myndigrís og Lexa stendur á mínu. Lexi með vatnmann. Hann er ekki búin að sjá það neitt. Já, ekkert eitthvað hann sé eitthvað óhæfum með hann, en hann er ekki fyrst að byggja sem þetta er. Ég vil ekki opna þetta ránd til miðunni með Víði, VJ. Og þeir eru farin út miðuna, BTS og Lukas stöður hann. Jæja, leita, 4-4. Leynir aftur þetta longinu þar sem að Lexi, það er einn hérna Malifik maður sem að... Hann veit ekki af. Nei, en hann líklega ekki að fara að pússa. Finnum... Það er eiginlega, hittin er á shortinu. Hittin er á shortinu. Það er Þórir Tormundreik. Og þeir eru eiginlega shortinu. Þeir eru að taka boost-píkið með Bónda. Og... Sér hann ekki koma, en hann hittir hann í djúpt og það er eitt málfólkur græns sem hann stendur. Þá er Lexi. Lexi verður að gera eitthvað stórt í þessari stöðu. Hann er 2! Hann er fyrir vinstun, hann er þriðja, nei hann er ekki þriðja. Þetta var næsti mótgröð hjá Lexa, nærðan að hver. Gerir þetta duoból fyrir Myndigrís, hann þarf að ná einu fraggi, nokkuð snögglega. Flass, smókar, annar flass. Regnir neitt á hann. Finna þetta fragg. Hann gerir með lengi. Þetta gerist þegar maður er með vatnbarn. Já,
hægir á sér. Hægir á sér. Nei. Það liggur AK á hlýna á honum, já. Víðir klárar rándið. Þetta var fallið dómur. Rosalegt hjá Lex. Já, ef þeir náðu þessu þriðja, það hefði verið rosalegt. Það hefði verið rosalegt. En close but not enough. 10-2 fyrir sigurvegaranum Tuttans Online og já, og góðlíðatunum í Malefic. Já, topp 2 á Íslandi. Það er svo sem ekki mikil kontest þarna, það er Troppa eða Malefic sem eru bestu á Íslandi og það er bara þannig. En við erum að sjá, ég held að ef að Lions halda þessum line-up í gangandi og halda áfram. Það var mögulegt. Fætt í miðunni, Lexi og Bonda, þeir eru actually 4-3 akkurat núna, búin að ná einum AK á. Sjáum, finnum, Högg nær einum, GT sem er snöggur að finna annan. Og maður hérna á shotinu sem hann veit ekki allt, sem maður ekki að en Bjarki nær niður. Þá er það Fanden, 1-3, Víðir nær hann niður. Það virtist eins og þetta ránd var allt einhvern veginn að líta frá á vitlausum tíma. Já, svolítið mikið. Það voru skapa kaos og í þessu kaos náðu ekki fylgjaði alveg eftir en þetta virðist vera börnströgl fyrir Alliance. Nú voru það Malefic sem eru komið með double setup. Víðir ekki að finna neitt hérna á longinu. Hann, Myndigris og bæði og einn að finna 2 frögg. 5-3 allt í einu. Bæði og einn, maður er út á kast. Stilobí, hann sér hann ekki, Hundsi. Tekur einn. Hundsi gera þeir núna. Hérna shortið, Myndigris nær einum. Þá er það með vappan á shortinu. Með vappan á shortinu. Agris í posa, það er Víðir 1-4. Hann hefur nógan tíma til að vinna þetta. Já, og með Susin. maður spyr sjálfum sig hvort þessi ránd sem að þeir eru núna að ná að tekja þessi fái ránd muni hjálpa þeim eitthvað í sinni hálfleik. Hvað? First 2 í dag. Er þetta terf eða setjum upp? Ég myndi eiginlega segja, þú veist, hvort þetta getur svingað báða leiðir. Ég veit ekki á skortinu og vitaði hvað hann er. Það verður að ákveða sig, ætlar hann að góða þetta ekki. Það er 40 sekúndur. Nú veit hann að þeim hérna fyrir utan langlófi. Hann er líklega ekki að fara að gera mikið hluti, hann er umkringdur. Hann veit aldrei. 23 sekúndur. Maður upp á kassanum. Það er kvíkskotinu. Víðir þarf að keyra í þetta. Þannig að Susan, nei, hættu við. Skellur play. En svona fyrir það. Já, svona fyrir. 11-3. Aftur með 2 vata. Geta það ná fjórðarátinu, og ef þið finna pistum og konur upp í 7. Það veit aldrei. Það veit aldrei. Þeir eru náttúrulega eins og við höfum séð seinir í gang. Seinir í gang. Virðast miklu svona miklu ykkar. Strax af VJ, það er Waze sem hreitaður. Og þeir eru leiðin miðuna, það er bara 1 á PM. Pílubíl. Inn í Pílubíl. Fanden, bakku smók, heyrir ég um. Vel gert, ok, 4-3. En Malefic eru konum heitt komstið. Alliance. Kvart nær hins vegar treytfrækinn á Myndigris ára 2. Sussar, ára 4 Fanden, hann er 1-1 á móti BDSM. Alltaf tikkar, hann verður að gera mjög snögg. Treytfrækinu hefur tíma. Hann hefur tíma. Þetta er landslið. 11-4. Þetta er landslið. Ég meina þessi maður stýður aftur. Við erum að lýsa núna 4 möppum með honum og þessi maður er klöts. Ég verð að segja alveg svo. Ok, 11-4. Fyrir hálfleikurinn búinn, nú erum við að tala að... Núna eru fyrst og náttúrulega svo mikilvægt fyrir Alliance. Þeir verða þarna. Og líka ná að halda, þú veist, þeir unnu fyrst og náttúrulega. Og töpuðu í, já, mikið rétt. Síðan kom Tag 9 treynið. Þetta er sem er erfiðar en blokk treynið. Já, þetta er svona eins og líðið út í heimi eins og NBA sem þeir gera. Þeir vinna kostum í öðrandi. Þeir eru bara svo góðir með staðsningur og Malefic er bara á mögulega aðeins öðru lefni
nefnilega smoke first, execute hérna, Sigurður, execute Lukas. Það kemur trade drug, ok, Hunsi. Þóri Turbo, hann er að gera bíl. Alexander leggur í Hunsa, þeir eru 3-3. Þeir eru komið hérna inn á bílbóðan, þeir eru fastur undir hotni, það er í það. Það var að falla, hann fellur, Þóri Turbo tegur niður, þá er þetta 3-2. Aggressivt pík. Það var ekki Víðir sem fjall, ég býst afsökunar því Víðir hérna fyrir utan básandið. Heyri í hann, já, Víðir fellur, þá er það hérna Kötter komið frá lobby, þeir eru allir konið fyrir utan básandið. Kötter, hann hefur ekki tíma í þetta. Hann armór eða? Hann er ekki bara að vinna þetta. Það er allavega einum. Hann hefur ekki tíma. Hann er að handar, nei hann er ekki svona. Hann er farin með armór, nei hann er ekki, hvað er það? Já, Bara að spara að leifa þeim ekki fólk. Ég veit að það er þetta, það hefði svo sem hann ekki reynd en þetta er Þórin von í sjálfsins. Já. Staðan 11-5 og hérna þínum menn í Alliance komið tilbaka og vinna fyrsta rándi. Þetta er nokkuð ofið eins og það er núna. Já, ég meina, þetta er svona swing. Þetta getur allt gerst. Sjáum þetta Hunsi á skátunum. Þetta er fyrst það er ekki að contendan. Nei. Spurning hvort að Hunsi, sérðu? Það er, ég switcha yfir. Hann er rándið. Það er nei. Á tunnunum. Þetta er ekki verið að taka það að fæta skátun á reis. Passa þetta við longi, hann er ekki vassar á hliðinni, það er bara já, ok, by the way, það er þetta sem frækki, maður á bíl. Við finnum manni hérna á bíl, við það er á einhvern vellur. By the way, þeir ætla að búst í liftu, það er bara hliðir, og koma þetta í stöndi fyrir að fyrstu kloknum. Það er einum. Já, flott hjá Alliance. Þetta dugir ekki, staðan 11-6. Þeir missa bara einn mann sem þýðir að peningurinn er í nokkuð góðum málum. Ég verð að segja, ég er mjög sáttur með að sjá hvernig Alliance er að koma inn í menninguna. Þú veist, þetta er fyrsta mótið þeirra saman sem line-up og þeir eru komin í fjórðasett. Já, þeir eiga það þeirra stansvel, þeir smóka þetta fyrir miður. Þeir ætla að koma sér inn í neðarlobby, nei. Bóndi statur á miðunni, það er eitthvað frönd, gera fram shortið. Það er einn maður að taka mótið. Það er Kötter, hann með G2000 og líklega ekki bara að gera mikið í þessari stöðu. Þóri finnur fyrst vekja, það er bara einn. Það er Kötter bara að finna það. Hikkar hérna með G2000. Það er ekki nóg. Það er einn maður eftir, GTSM, G2000 og það er líklega ekki mikið að fara að skjóða þessu stöðu. Það verður mjög ánægður ef hann finnur eitt fragg og eina byssu. Það verður bara bónus. Já, ég held að Bjarki taki allan eitt, sko. Hann er einn útsmóknasti spilari sem ég hef hort á að spila, sko. Já. Hann hefur reynslun á baki líka. Bjarki býtti þessum byrjaði líka í GameDome eins og við tveir. Já, ég pröfaði í GameDome, það var samt svo langt sinna sem ég fikk tölvu á internet, sko. Já. Hann vann á móti, sko, sem var semst haldið við fórum á móti í GameDome, hann vann mikið. Já, hvað var hann gamall á? Hann veit ég ekki, 12 eða eitthvað. Nei, örugglega 9, sko. Allavega, staðan er 11-7. Nú fáum við að sjá fyrsta bæround leiksins, eða seinni hálfleiksins út af þetta. Þetta býr ég sem aðeins efni á Famas. Þeir eru alltaf að keyra longið. Þær eru með þetta komið, þetta er bóðum. Það var náttúrulega krökkur, Bjarki býr ég sem með fyrsta. Nær einum, myndi Kristján. Hann á ekkert eftir að Kötter. Hann á ekkert eftir, náðum Við náðum 3-2. 4-2, Alliance. Og myndi í 2. Þeir eru að gera þetta. Nú síminn að hringja á Palla Bónda, hann er ekki að svara, hann er ekki tíma. Þeir eru búin að falla á fyrir spurning hvað menn gerir í þessari stöðu. Ætlaði að halda Palli Bóndi virðist að flassa sig í gegnum hennar smók. Nei, jú. Lexi lítur við, flassa sjálfað sig líklega. Bóndi nær einu fraggi, nú er þetta 2-2. Það er alltaf eftir þessari stöðu, þetta sé baki á honum. Nei! Þórir nær honum, býðir! Whiffar þessi sprayið, þetta var rándið og staðið allir átta. Þetta er ég rosalega glaður að sjá. Þetta er gaman. Þetta er lífið það víði, nei, ok. Ég hef ekkert á móti við því, ég er bara rosalega hrifinn af Alliance. Það er gaman að sjá koma aftur inn í leikin, ég byrjar að tellja á. Þetta er 8-11. Nei, Alliance er að gera það leik. Já, maður alveg klappa fyrir þeim. Þannig
11-8 og Malvik þurfa að spara. Malvik þurfa að spara og Alliance þurfa að vera varir sig. Vil ég ekki fá þessar pistols upp í andlit á okkur. Það svo oft sem maður býður á móti spörum, maður býður eftir að þeir pussi mann og þeir gera ekki og maður lappar inn í einhverja þröngbuða tímagildu. Sem er svona partur af ástæðinu fyrir maður tekur svona passíft approach allavega fyrstu 45 sekúndur á rotinu og reyna að finna út hvað er að gera. Palli Bóndin er að finna tekur einn, tekur tvo! Palli Bóndin það opnaður að tekur þriðja! Við erum ekki eins og með á helvítis, Jésús Kristur. Palli Bóndi talaður umtalaður sem besti spilaður landsins, hann sýnir hérna hversu megnur hann er. Hann tekur 3, þetta er spararátt, hann náði að spara AK í síðast rándi og þetta er það sem hann gerir. Það borgar sig. Það borgar sig. Þetta er ekki búið ennþá, enn sem komið er, ég meina við erum með 3 Malefík menn sem eru með P2, 50, 5-7 og Armor, þeir eru alltaf konum með 2 AK. Sjáum hvernig statusin er á þessu, núna er Myndigrís nær hendan en hann er ekki frakkinu. Þórir, nei, þeir eru frakki, þetta eru 2-2. Hvorur Malefík leikmaðurinn er með Armor? Hann með AK, hann, Bjarki, og með bombuna. Með bombuna reyndar, Myndigrís, hann er bara að falla hérna, það er bara 1 skot. Myndigrís, frakkinu með 8 HP. Og þeir vitum Bjarki, þeir hljóta að vita hvað Bjarki er að gera. Bjarki verður þessu frakki hygglust, já, þá var þetta 1 og 1. Það er Þórir á móti BDSM, 28 segundir, nógu tíma til að vera með. Nógu tíma Þórir. Hann er hæra með hann er að vinna sig gegn. Hvað er Bjarki BDSM? Hnífinn og Bjarki slössar á play. Útsmógin leikmaður. Þú myndist á þetta á þann, útsmógin leikmaður, heldur fucking betur. Þetta var fáralega sniðið play. Fílt play. Já. Eftir og líka, við minnumst á Bjarni Bóndin er 3 frökkum. Já. Alliance rýfur ándið tilbaka, en svo þetta útspókna play með Bjarni Bíðis. Ég var að segja það að Kalli átti ekki að múa einn í bombun. Nei, hann Þeir átti að koma hann af báðum enda en Kalli hygglust, hann átti að halda anglun á short, alveg hygglust. Já. Og sjáum við Trausta Köttir mætti með hennan trademark autosniper á long sem hefur örugglega keypt marga gráðfærða gegnum árin. Hefur 30 bombað mörg lið með þetta. Ekkert mikið að skeið honum. Lexi, hver er þetta með vappan? Það er Myndigrís að reyna að finna pikkið. Hann er hérna baka kassan. Hann zoomar hins vegar til hægri. Spurning, ætlar hann að sína sig? Hann nært allir flikk á því. DJ farinn. Hann er að fara að ná öðrum. Bondi. Þetta er Bonda. Bondi tekur 1. Nærið öðrum. Tekur Freyr. Nei, hittir ekki. Það eru komið með bómsæti. 4-3. Skil með Lúkas hann ætlar að flanka þetta. Þeir eru eins og komni hérna beint fyrir þetta bómsætið. Bjarki býtir sem hún hérna Hundsi. Útsmókni Bjarki. Hann ætlar að læra þetta. Bjarki býtir sem hér er fast sem er grínast. Hundsin er öðrum. Þá er þetta by the way 1 og 2. Það er fyrsta neins. Bjarki býtir sem. Útsmóknasti leikur. Nei. Hann er dýfir sér í sleipenni fyrir leiki. Þetta eru 2 rátt í röst. Bjarki býtir sem er búin að outplaya Alliance. Leikur sem er smókinn. Þvílíkur leikmaður, þetta er svo klöts að, þetta er bara að vinna leikinn upp á einn spil. Staðan getur hæglega verið 11-10. Já, en Bjarki er bara... Og peningurinn er komin í rugl hjá Alliance, við sjáum það. Þeir eru að forsæða með 1 P250, Díkulu og Tekníu, 1 Vappa sem er Glass Cannon og, eins og ég segi, ég get ekki 11-10 væri staðan núna. Ég set spurningamerki við þessa ákvörðun. Að forsæða þessari stöðu? Að forsæða þessari stöðu. Já, ef þú sparar ekki, bara segir, þá er það 14, en mér finnst það svolítið desperate þess að koma sér í leik. Vonandi borgar það sig. Ég er með það vonandi borgar það sig, en þetta er svolítið desperate. Vonandi borgar það sig. Þú var spurning hvað Alliance ætla að gera. Þeir eru hérna 2 í miðunni. Þeir eru svolítið að fá Myndigrís með á Vappa til þess að altnandi blessa það ráðan. Hann þarf að vera svolítið aggressífur sem er samt erfitt með engan armor. Finnur engan á langinu, það er maður í grifju. Hunsi, hinum með við. Hunsi, hvað gerir hann? Myndigrís. Ok, þeir eru vonið alltaf með long control, þið flassa hérna fyrir hann. Hunsi, eins og Þórir tók og nær flankinu, ok? Ok, það er komin, heyrðu! Alexander er öðrum, þeir eru konum með bómsæti. Sett á Lexa fyrir mig. Sett á Lexa fyrir mig, Lexa konum með bómsæti. Sett á bara fyrir hann, nei, býðir með reynum. Infóið er komið, hvar þeir eru pleysaðir. Bómsætið.
Eitt að koma í bak hérna short. Það er Bóndi. Bóndi nær einum, þetta er 3-3. Myndigrís nær einum, 3-2. Bombarinn komið niður. Hvað gerir Bóndi? Víðir nær einum, en þá er Bóndi 1-2. Bóndi clutch. Enn eitt rándið. Bóndi vel hann en Dóri klárar rándið. Og þetta desperate. Þetta desperate borgaði sig. Já, þetta er svoleiðis. Sjáum peningin á Malefic. Þetta actually skilaði sig. Þetta skilaði sig fínt. Nú þurfa að spara eitt og í raun og veru þurfa þessir 3 leikmenn, Kötter, Hunsi og Bóndi, sem eru á liðinu, að spara fyrst. Ég giska þér Forsi núna að kaupi armor og skambisur út af því að þeir eru í svona lágu bæi, þeir þurfa hvað sem er að spara 2 round. Já, þeir náðu ekki að pása en Lexi komur aftur inn í leikinn, staðan 13-9, sjáum að BDSM kaupir Koll, það er átti langmestan pening í liðinu, sjáum hann er bara að jafna peningin út, þeir munu líklega þurfa að spara tvísinu, þeir tapa þessu roundi, það er spurning og getur við sem getur gert með hann Koll, í langlöfnum til þess að challengea hann, Alliance er að finna sig inn í miðjuna. Og á hliðinu, Hunsi, ekki flögg eins og komið er, þeir eru að vinna sér svolítið. Konni með control short. Sjáum BDSM. Sjáum BDSM, hvað er hann stattur? Hann er hérna til að taka mótið. Gott call. Getur hann... Jarki þarf að gera eitthvað hjús núna. Hann þarf að drepa minnstakosti 2. Getur hann gert þetta? Nei, núna, Lukas nær öðrum. Hunsi er hérna hinn með viðra, býðistur hann. Nei, hann veit ekki á hannum. Kíkir hotið, vel gert ég by the way. Vel gert ég by the way. Víðir, Bóndi, 2 eftir. Situation. Bóndi, 4 hópið, nær allan einum. En við erum að fara að horfa á, þetta er komið í bókunar, við erum að fara að horfa á 2 spöð af hérna Malefic. Ég elska hennar leik. Staðan fer í 13-10, mögulega 13-11 ef þeir vinna næsta rán. Og 13-12 eða vinna næst. Ég veistu, þetta er Alliance. Alltaf seinir af stað. En koma. Sjáum við peningin hjá Citjónum. Þeir þurfa að spara aftur. Eða fara í fama svona sem ég efast að gera. Það er pistólur. Þeir kaupa pistólur við hygglust, en þeir munu líklega ekki taka mikið með því. Engin armor. Engin armor á VJ. Þeir munu líklega að fara 13-11 og rándið eftir þetta verður rosalega mikið. Það verður leik. Rándið eftir þetta er það sem ákveður þennan leik. Sjá hvað ég gera. Það eru 2 alliance-menn að múa hérna í áttina P-inu, Myndigrís með Vappan. Það er bara einn, ég er sem búinn að drepa einn á miðjunni. Þannig að Advantage strax komið í áttina að Malefic. Ætlar Myndigrís er búinn að múa hérna fram og nei, hann er með bombuna bak. Hann er viðbrú, Víðir er einu með 5-7, Bóndi bara að taka annan, þeir eru með bombuna. Ég sem nær öðrum. Þórir, 1-4, svakalegt og Köttir tekur hann niður með Vappan. Þetta, ég set stórt spurningamerki við að múa þetta 2 út á bíð með ekkert support. Ef þetta gerir þá farið bara 4 saman og takið þetta ekki 2 með bombu. Sérstaklega það sem en vissu þeir að þeir væri að mæta skambur. Kannski ekki, ég veit það ekki að spurningu sem við erum að lesa peningin hjá þeim en enga síður þá er þetta mjög question rúmplay með restina liðinu mjög langt í mörg. Þeir ná kaupi hérna og þetta er leikurinn. Ef þeir vinna getur rámt þá er þetta búið. Mannstu á hann, jú. Mannstu á hann. Hvað? 15, 10. Já, fyrst staðan var actually 15-11 í mér að fyrst staðan var þetta Excite. Þeir voru reynd að sitja hérna sem að lappa inn í það, en enga síður, það er En þeir segja að þeim gengur miklu betur sem Terror í Dust 2. Já. Þeir verða virkilega að skoða CG-leikinn sinn eftir þetta LAN í Dust 2. Já, Þeir voru að sína það að þeir kúka upp á bak þar. En Terrorparturinn er mun betri. Já, og þetta, Hunsi er náttúrulega taka aftur Víðir er náttúrulega móti og Bóndi eru að setja úr frækinu. Bæði og nær Bóndi allavega, þeir eru að treyta þessu ágætlega. DJ hittir ekki, þeir eru aftur í norðu 2-2. Myndigrís hérna undir þeirra, það er að koma sér inn á bólsina á þess að deyja, já. Það er það 2-2, þeir geta alveg rétt með að halda þessu. Fáum þetta smá í freeview. Það er smá í freeview, segir Hunsi, pikkar AK í staðan fyrir Vappan. 2-2, Köttir. Já. Myndigrís tekur skotið í hérna lobby, nær Köttir sem var að hoppa hann inn. Þá er það Hunsi, flassar inn. Next, by the way. 11-14. 11-14 og peningurinn ætti ekki að vera góður á Malefic, nei. Sjáum það 2 að þeim geta forsaði þessari stöðu.
Gera þeir það? Það er mjög riski play einhvers síður vegna þess að ef þið forsa þá er alla líkur, ef þið tapar því randið á stað Þeir forsa ekki. Þeir þurfa að spara aftur sem þið gera það Þeir forsa ekki. Sér að þeir droppa í dimma. Þeir droppa í dimma Sjá, ít á ásinn. Hérna, ásinn kletti. Ásinn kletti, hvað er þetta að gera? Þeir eru tveir að taka móti Bóndi niðri með sjúka í mig. fyrir neðan Jæja. Það er næst fyrsta Tóri Turbo nær bóndanum Þetta er orðið 5 á 3 Voltar á því vændi fyrir Alliance og þessi leikur næstu inni Það er alveg einu brekki Það er öðrum Þetta er alveg fallið 14-12 14-12. Líkur. Þá er þetta Gunnar að fara í hérna gang núna Kristín sem var að tala reynd á hann sem að ef að Alliance vinnur þetta ránd þá eru þeir virkilega inn í þessum blessaða leik en sko peningurinn á Alliance er ekki frábær þeir geta keyptið tapa þessu rándi en það er ekki frábær Sjáðu Kalla og Lúlla vera að steppa upp fyrir Alliance með 20%. Já, síðan voru þeir aftur ekki aftur í það Sjöfnir í það by the way Lúlla er að hitta Nær einu Ára Fanden Nær þetta Nei Þeir verða að ná þessu treytfræki núna Þórir Hæja Þórir komið upp miðuna Standa inn í shortinu Kalli nær út bónda. Stórt frag hjá Minute Grís Kalli er búinn að vera heitur. Sjáum það efstur á skorbortinu með 24-18 Alliance menn fyrirgefið við Malvik menn nokkuð dreifðir í saman CT1A og 1B en Alliance menn finnast vilja fara í aftan á longinu nota þetta long range combat með vatnanu sem að Minute Grís með þeir eru með kontról á því upp á bombsætinu er BDSM Autosniper ok Var þetta ekki dramatíst? Jú. Hann nær einum, ok, Minute Grís fellur Ok, hvað er frakkið Þóri Turbo? Þá er það býðir, 1 og 2 með allar að byggja upp vappar, nei, þetta séu fram að sinn Þóri Turbo er virkilega lóð Má ég fá? Hann er virkilega lóð með 21 HP Horfum bara á City Býðir Það er tekið niður 13-14. Sko, peningurinn á Malvik akkur núna er slæmur. Þeir eru að spara, öll líknum eru að fara að horfa á 14-14 og bæránd í 2009 rándi. Drama fyrir Alliance er búinn að vera að gefa okkur drama. Ætla mínu að þetta, nei, það er ekki svona að taka henni í gegn. Þeir eru að hópast þetta að longinu, ætla bara að hoppa. Þeir eru að mæta þeir, þeir eru að ná sem bröggum. Já, Alexander Lexin er fyrsta, getur sér vellu. Hunsi, grensaðiður. Upp á bómsættinu Kötter. Hann fær smókina í feysið. Hann er algjörlega smókað út, það er ekki crossoverinn út, það er vel gert. Hann íkvinn. Já. Og það er 14-14. Það er 14-14. Þeir eru bara að halda á rosalegt gunrátinn í restan af það. Það er að fara ákveðan að leika. Já, mögulega ákveða hvort það er bara í framtíð. Núna er það taugarnar sem kom inn. Hafa Turbo-félagar magan í að klára þetta. 14-14, krakkar. Þvílíkt comeback hjá Alliance. Já, Fanden nokkar þessu rándi og við fáum að sjá bæránd hjá báðum liðum. Það leikur kliður áhorfandaskarinn hérna í HR. Kötter enn og aftur komið með autosnæperinn. Spurning kannski yfir þessu. Það er að koma sér í stöðu og langins og svo aftaður. Þeir eru að hópast í það, við erum að gera það. Þeir eru að gera það, gera það smókar. Þeir eru svo nálægt í það. 2-2 sett upp hjá Malfi. Og Kötter er með Kötter er ekki auto. bara að sjá neitt aksjón hérna. Kötter er með auto. Þeir eru að hópast í það bíinu, Alliance menn. 4 þar. Spurning hvort þetta bara að hoppa út. Vindur sér líklega að fara að leita pikki. Eftir Ólöfu Fanden, leiðu honum að vinna aðeins með valdan. Wallan út á bakvið, vinna bakvið kassan. Minute Grís svara, þeir treyta þessu vel. 3-3, þeir eru konum með bombsætið. Minute Grís fellur, Kötter nærður með autosnæperinn. 2-3, þeir eru að púsa
þetta bara bein. By the way, verður náðu frækki. Hvað gerir hann? Rífur glokkinn. Jæja, ok. Lexi 1 og 2. 40 sekundur. Komur að bomba leikinn upp í 1. Það gerir ekki. 14-14. Stað 15-14. Peningurinn góður á Alliance til að geta tekið full kaup hérna. Þóri nær vappa og fær AK í staðinn. Þeir ná fínu kaupi. Það er spurning hvað þeir gera með þetta. Enn og aftur það myndi grís með vappan. Nei, þeir ekki að taka neinn. Það hópast hérna að longinu. Það er enn á vikið. Getur grensu fyrir vikið. Ég er með hjartslátt, sko. Þetta er alltof spennandi, sko. Sjá til. Hvað gerir þetta? Það í framlengingu erum við bara einhvern annan mappi. Bæðileg mjög passív, við ekki gefa neitt ódýrt til að byrja með. Vindigrís, finna neitt. Malefic menn að gefa shotið. Á longinu er Carter með. Nei, fyrirgefið, Carter skiptir bæðileg Carter er að gera þetta svaklega svona. Næra neinum, nei. Hann næri einhvern fyrst ára long. Þeir eru konum með bósæti, Björgvist að svara. Alexander svara líka. Næra þessu frækki, já. Bóndir er að hoppa hérna með AK-inn, við veit ekki alveg hversu krúsa það er að virka. Þóri Turbo, nær síðasta frækinn þá. Það er verið framlengingu! 15-15! Við erum bara að horfa á framlengingu í listamappi. Það hefði enginn búist við þessu. Ég tala ekki enn og aftur, eftir þessa byrjun sem Alliance sagði, þeir koma tilbaka, þeir koma þessu yfir í framlengingu. Þetta er ótrúlegt. Ég veit ekki hvað ég að segja þetta blessaða lið. Þeir bara eru ótrúlega seinir í gang. Þeir eru frábærir. Já. En karakterinn í þessu liði, þetta segir svo mikið karakterinn í þessu blessaða liði. Stáltaugar. Nú þurfum við að laga þetta overtime setup. Ekki live, veistu, Kristinn, ég veit ekki hvað að segja. Þú veist að það var með hjartslátt, ég kom með hjartslátt líka. Þetta er svo fucking spennandi. Ég skelfs mig. Já. Hver hefði búist við þessu fyrir hann? Alliance. Ég vonaði þetta. Þetta er nýtt lið, stofnað fyrir Þú verður að gera grein fyrir því að Alliance eru í sjokk nokkri. Ok, þannig að menn sem Electric spila Shock saman í nokkur tíma. Já, þeir allir spila í saman í nokkur tíma en ekkert eins og Malefic saman. Nei. Og ég meina... Ég meina hversu lengi er BDSM kvöldur? Ég veit ekki að tala á því. Tekka fram að þetta er ekki live, það er ekki tekið eftir því á streaminu. Það er að laga setupi hérna fyrir ekki rétt stilkur. Hvað segirðu? Ég veit ekki hvað gerðu þið síðast? Ok. Gerðu bara, þú veist, hvað er ekki, MP Max Round 6 og MP Start Money 10, þú veist? Jú. Bara eitthvað mörgum. Jæja, það er verið að laga hérna, setupið á overtime-inu. Þetta fer að bresta á. Alliance mun byrja sem terr. Við sáum rosalegan terrhelming hjá þeim. Vægast sagt. Og Við erum komin í 200 viewers næri. Við erum komin nærri í 200 viewers, þakkum öllum fyrir það sem eru að horfa. Ég veit ekki almennilega hvað ég á að segja. Alliance er nú að halda þessu tempó uppi sem Það er bara eitt sem á að segja núna. Fandinn í landslið. Þórir, Max Rounds, MP Start Money 10.000 ekki 6. Það er vist ekki að kaupa mikið fyrir $6. Start money 6. Þetta verður þess að hanskoti áhugavert ef við hendum þessu svona í gang. Yep. Jæja, þetta hlýtur bara að bresta á hvaðhverju. Hvað segir þú? Er Alliance að fara að ná að halda upp í þessu momentum og er það að fara að ná að taka þetta fyrsta mann? Ég þori ekki að fara með það. Ég er alveg oftast maðurinn til þess að vera með, hvað segir maður, orðið slapp frá mér. Það vera með yfirlýsingar, Já. En ég þori ekki að fara með neina yfirlýsingu þegar að kemur að þessu núna. Nei, ég ekki heldur, veistu, ég veit ekki almennilega hvað ég að halda.
boltinn liggur alveg klárlega hjá hérna Alliance. Þeir eru með momentumið, þeir eru komnir í hausinn á Malibu og í þessari stöðum er að menn bara anda djúpt og ná fókusnum aftur, stilla yfir og í haus. En eigum við aðeins að tala aðeins mikilvægur. Við skulum ekki gleyma því að Bjarki Pétur sem þessi 2 ránd í röð, ef það verður ekki fyrir það þá er það hæglega að geta tekið þetta mapp. Og Bjarki Pétur sem náttúrulega komið huge 2 ránd í röð, sérstaklega á B, ekki þetta hafi ekki verið gríðalega fattigt play í shortinu líka, en hann tók út 2 ef ekki 3 á B-inu með því að múa þetta silent smókin. Þannig að já, það var fáránlegt þegar hann droppaði, tók bombuna og hann stoppaði bombuna. Eyðilaði bara. Hann eyðilaði rándið. Að stilla startmanni og randa aftur sem að mínu. Startmanni bara 800. Randa þau pyrrað. Ég ætti sjá þetta. Jæja. Þá erum við konið með 10 skall í startmóni, max roundur run 6. Þetta að bresta á. Hvað ætla Alliance að gera í fyrsta roundu? Við sjáum Vappan strax komin inn á Myndigrís. Hann er ekki að fara í pikið. Það er Vappi og Autosnæver. Já, doppelsnóp. Þetta er það sem ég svolítið ræddur um. Núna fá frí manni og aldrei eiga bakka senasta leik. Það er að fyrsta, já. Mjög lúmsk staða sem Kötti var komin í þarna og næra að opna rándið með því að drepa Lexa. Þetta er stórt, en við sjáum Alliance menn hópast hérna af B-inu. Spurning, er Myndigrís? Nei, við erum að smóka þetta aftur, tefjaðu aðrar 25 sekundur eftir þess að smókurinn er að feita. En nógu tími eftir í rándinu fyrir Alliance. Þetta er enn og aftur spurningum, það er Myndigrís að fara að ná þessu pikki eða er hann ekki að fara að ná því? Hann er búinn að vera að taka í svona 70%. Já, við sjáum hérna mann í glugga sem veit ekki á honum. Spottaði hann í stutta stund, kynum flash for back. Hlöfsborg segir, Þórir verður núna að treyta frækinu. Þetta er alveg bónsætið, ok. Þetta er alveg haldalegt, þetta er 7-4 segir. Þetta hlutar, þannig að hann vaðið með Vappa. Nei, þetta í. Þórir Hlöfsborg, þar er þú. Já, alveg ná. Rándi, ég valdi það hvernig ég á að horfa á. By the way, er hann að fá náðfrækki, Þórir, by the way nær einum, Þórir nær 2, nei! Bjarki Pétur sem nær einum, það er by the way og Fanden nær 2 til þess að loka rándinu, 1-0 fyrir Alliance. Alliance er komin yfir. Alliance er komin yfir í þessari stöðu. Nú sjáum við Malifek kaupa, peningurinn er low, ef þið tapa næsta rándi þá eru þið með virkilega weak buy í næsta rándi og við gætum séð Alliance taka þetta 3-0 ef þið klára þetta ránd. Spennan er í undirhundanir yfir. Engin pikla þá, það er einn maður þetta komin út longi. Bjarki Pétur sem opnar þetta. Lexi, Myndigrís með Vappan. Þessi maður er náð fraggi. Spurning, hvað Alliance menn gera? Þeir hægja á. Þórir situr eftir á spóni. Malifek er ekki að gera neitt, gefa neitt færi á sér eins og staðin núna. Þeir gera það alveg hárrétt í þessari stöð. Þeir ná fyrsta pikkinu. Þeir bakka aftur í passíva stöðu. Þeir eru með advantageið. Herrarnir eru 4 og þurfa að múa þá. Og sko, það er ekkert að vera að selja því ódýrt í svona stöðu. Þú bara trefur. Hunsi tekur 2. Við missum að því, en Hunsi nær 2 á longinu. Þá er það bara Myndigrís og Fanden eftir, 2 og 5. Peningurinn góður á, allavega Fanden. Þeir eiga nóg pening, spurning hvort þeir vilja reyna í þetta. Myndigrís. Hleypur hérna út. Fanden á eftir, hann þarf að droppa sér. Það er ekki frækinu, þá er það engum. Og þá er staðan 1-1. Floppy frændi, enn og aftur. Jæja. Það væri
mjög stórt af að Alliance ná þessu seinna rándi og koma sér í allavega 2 stuð fyrir seinni hálfleikin í overtime. Já, það sem að setja hérna fyrir þeirra ekki mjög sterkur. Nei, sáum það hérna fyrr og sáum einnig enga... Og Kalli nær pikkin í miðinni. Sáum spurning hvort þið keira bara bíðið eftir þetta. Nei, þeir ákveða að hægja á. Ætla bara miðjuna. Mikilvæg maður farin bombi ykkur út. Lexi hérna ætla hann að vaða út miðjuna. Nei. Gegn. En myndi ekki svona opna þetta ránd. Þeir ætla að pússa hérna lobbyið, Víðir og Franklin. Víðir sér þá í neðra lobby. Þeir ætla að ná þessu flaggi, sestur Rossum og Snæjar, nærmum ekki, fannar. Theodor fyrir ekki. Desperate move. En í svona stuði þú ert manni undir, þá er þetta rétt nú að pússa bæði fyrir info og reynda að jafna rándið í 4-4. Spurning fyrir hérna á að halda. Hvað er heldur? Það er einhvern veginn að bolla. Bomban liggur. Ó, þeir eru treytaði strax. Alliance er að fara að taka þetta 2-1 nema Hunsi getur gert eitthvað magnað. Hann hefur 45 sekundur, bomban er ekki að koma niður, hann þarf að ná fraggi mjög snögglega. Sjáum hvað Hunsi gerir. Spottar einn hoppa. Er þessi græns að fara konar? Þeir inn á einn lobby og einn nánast ómöðni staða, lappar hendinn. Það segir þá, þeir maður fyrir baki á hann, hann sendur og segjar. Mjög vel spilað hjá Alliance, 2-1. Alliance spilar þetta hrikalega vel. Við mistum því miður á þessu pikki á Myndigrís, þannig að við náðum mikið hurðina í miðunni. Hrikalega mikið til þess að opna þetta ránd. Við höfum séð þannig frögg oft gerast áður, við getum visualisað það. Já, hann getur gert það. Núna leikum mikið á þessu fyrsta rándi. Ef Alliance ná þessu fyrsta rándi, erum við komið 2 ránda buffer. Horfum á Bóndal. Ég var sjá hvort að Bóndi nær að gera það sama á Myndigrís, þann leika eftir. Það gerir Bóndinn, sér hann hoppi yfir. Skotinn hýttir ekkert, jæja. Hann hafði bara skútið að sneða bara að ná hann. Á meðan eru Alliance menn að leggja mikla áherslu á longi. Við sjáum að þeir gerðu fyrir helmingnum sem var ekki overtime, þá lögðu þeir mikla áherslu á shortið en meðan Malefic voru bara að keyra longið. Þeir breytir til núna. Malefic að leggja áherslu á mid-control. Hunsi tekur fyrsta fraggið. DT sem ætlar að smóka fyrir CT. Hinum með hurðina er by the way. Að marka hérna Bóndi eins og nær honum ætlar að keyra út miðuna, já einn maður hérna í B-lobby til þess að mæta þeim það er Theodor Fanden, hann sér einn og vitaður á honum hann er í ómögulegri stöðu akkurat núna hann er frá 4 menn í andliti hérna frá lobby, nei frá miðunni það verður ótrúlega á hann eftir, það ekki, gerir það ekki Lexi fellur einnig, þá er það Myndigrís ég vatnar, hann fellur líka, annar floppi já, annar floppi hefur svo mikið að segja upp á peningið þannig laga sér þeir verðum bara að vinna þetta ránd hvort sem er og þeir sem taka þetta ránd eru komin í jafnvel í framlíking algjörlega og ef að Malefic tekur þetta ránd þá eru Alliance í slæmri stöðu við sjáum það bara peningalega sér þeir eru með 360, 250 dollara og munu ekki ná að kaupa mikið þeir eru ná mögulega fama svo lítið Amazon þannig að þetta er hrikalega til þessu blessaða leik sjáum hvað Bóndinn er með vatn hann fær ná þessu pikið í miðunni Sýna sig eins og er Malefic sáttir með það að chilla bara inn í miðunni ná map control mjög passífur leikur, mikið undir við sjáum það enn og aftur, já í þessum rándum þar sem eru crucial þá eru menn að spila mjög hægt sníki lítið krátsan undir annars eða Bóndi mögulega séð hérna Fanden er ekki frá því Vappan er hann maðurinn sem er að fara að opna þetta ránd sjáum Alliance er með einn mann hérna til þess að taka á móti á meðan að by the way og Lexi sitt í miðunni skiptir niður á Bónda hann er bara að ná að opna ránd BT sem er einnig að fara að keyra getur bara að executa keyra þetta það það er maður til að taka á móti Lexi, það er enginn það er stuður á einum og by the way nær einum Lexi nær öðrum Bóndinn er hins vegar treyta strax, bombar er að fara niður by the way, hann er að ná fraggi, nei full aggressífur hann en Fanden er tefur Fanden í landslið, hvað er í gangi Þórinn, þá er það Kötter, hvað er Kötter hann fellur Alliance eru komið með jafntefli í framleggingu enn og aftur erum við að sjá Fanden
Hvaðan kemur þessi maður? Ég verður viðurkenna, ég veit ekki... Setberginn í Hafnarfirði, skal ég segja. Setberginn í Hafnarfirði, gott að ég vissi ekki hver þessi maður var. Ef ég alveg hreinskilinn, en þessi maður að stíga upp. Hann svag. Sjá hérna 5 frögg í hálfleiknum, náði þarna 2 frögg og séð mistist því miður af en mikilvæg frögg. Já, hann vann rándið, þessi 2 frögg unnur rándið, það bara svo einfalt. Malefic ná hins vegar að kaupa og við sjáum hérna 2 vappa og 1 hátasnættur. Ætlar að fara á longi, ætlar hann á pikki, mun hann ná þessu tíma. Vassaður, nei, og þetta grænsur 13 HP. Ekki góð byrjun á rándið fyrir Malefic. Engu síður, fellur ekki. Kötti búinn að múa close í miðuna, Víðir með honum. Kötti smókar upp miðuna. Ekki þetta, Víðir að fara að fara eftir þessu flassi, já, fyrir það. Smóka. 2 að býja þetta. Einn hika, það eru 2 á síkspóni hérna. By the way, Þóri Túrbudreik. Malefic, hægir á. Sita hérna allir í miðunni. Þeir hafa optionið að fara miðjuna, shortið eða bakka B eða akkurat núna, gera eitthvað svona B-split. Tíminn líður, það verðist alltaf að vera B-split. Þessi verðist stefni það, hverjir eru á B-inu, þegar sé á Bondi, Bondi er að ná þessu pikki. Köttir hleypur, shortið, sett á kötturinn aðeins. Köttir ekki að fara á náni, hann er að bakka. Nei. Það er spurning, sko, aksjónu er líklega að fara að vera hérna í miðunni þar sem að 3 Malefic menn eru að fara að koma. Köttir er alltaf líklega á spóni, það er rétt söður. Bjarkibíllinn sem er hann að fara að ná þessu pikki. Bondi fellur á B-inu, Köttir er hann að fara að ná frakki, nei. Þórir, svarar. Theodor fann að tekur annan, líði næginum, bæði og kemur ykkur í smókinn. Það er bara hundsi eftir, 1-4. Er hann að fara að ná að glötsa þetta, hann veit ekki á hann vinna á vinn. Hann sé hann núna, dreipur 1. Eitt í klukka, hann hefur 17 sekúndur, hann er ekki mikið tíma að vera að gefa það núna. Það er bara ekki með hlipur gert, það er með þegja! Það er eitt í klukka, hann dreipur taka leikinn! Alliance vinnur fyrsta mappið! Hver er sér þetta koma? Þvílíkur leikur! Spreytar þau frá hundsa, dreipur 2, veit ekki á hann í klukka og bæði og klára rándið. Ég er skelf, þvílíkur leikur! My boys. Ég er orðlaus. Ég er algjörlega orðlaus. Þetta finnir í sögubækunar. Já, við skulum ekki, gæsin er ekki komin í hús. Nei, en samt þetta kort. Já, núna, það sem við hoppum yfir í næst, Kristinn, er mappið sem að Malefic valdi. Sem er? Já, núna þekki ég ekki alveg vítóið, nú var að fá það hreint. Mirage. Þeir völdu Mirage. Næsta mapp leiksins. Þeir í Mirage, þeir kepptu fyrr í mótunni í riðlum í Mirage. Já. Þar fór leikurinn 16-11. Þar sem ég vildi meina það að herslumunum í eftirplantinu var það eina sem skildi það af hjá Alliance. Já. Bjarki akkurat þar kom inn með svona Klötsránd. Útsmógin klötsránd þar sem hann hljóp og bara fór út í hvert einasta horn, út í samloku og út í hommahorn og tók bara 1 og 1 og 1 og náði til fjúsinu og gerði það held ég allan einu sinni. Ótrúlega satt, ok, ég verður að viðkynna, við erum eftir okkur hérna akkurat núna að lýsa þessum leik. Þetta var ótrúlegt, með ólíkindum þessi karakter í þessu blessaða Alliance-liði. Þetta er 3. leikurinn sem ég lýsi núna af síðustu 4. Já, fyrir utan RFS-leikin kannski síðustu 5 sem að þeir koma tilbaka og vinna leiki. Leiki sem þeir eiga ekki að vinna. Nei. Við slum vera bara algjörlega, þeir eru bara að koma tilbaka í þeir hafa farið undir til að byrja með í hverju mappi sem við erum búin að sjá að spila. Öllum mappum. Öllum 4. Unnið 3. Tapa 1. Töpuðu 1 á móti, það var Dust 2. Þeir töpuðu í Dust 2 á móti, hverju var, Exile. Töpuðu í Dust 2 á móti Exile, en vinna Malefic í framleikingu í Dust 2. Ég var búinn að vera... Það segir kannski nokkuð til það, hversu sterkir Exile eru í Dust 2? Já, það segir eitthvað til það. Dúddi er náttúrulega alveg svaðalegur á langa. Já. Herðu, ég held að við ættum að ná andanum. Já, við erum að taka smá pásu á milli leika líka. Taka smá pásu eins og leikmennir. Við komum aftur eftir svona kannski 5-10 mínútur. Setjum á smá tónlist og... As we proceed to give you what you need. Get live, motherfuckers. As we proceed to give you what you need. Get live, motherfuckers. Now turn the mics up.
Turn that mic up, yeah, the beat is knocking, leave that mic up though. Turn that shit the fuck up. What? Turn it up louder. Yeah. Who shot ya? Separate the weak from the opsa. Leap hard to creep them Brooklyn streets. It's on, nigga. Fuck all that bickering beef. I can hear sweat trickling down your cheek. Your heartbeat sound like Sasquatch feet. Thundering, shaking the concrete. Then the shit stopped when I fall the plot. Neighbors call the cops, said they heard mad shots. Saw me in the drop, 3 1/4. Slaughter, electrical tape around the daughter. Old school, new school, need to learn though. I burn, baby, burn like disco inferno. Burn slow like blunts with yayo. Peel more skins than Idaho potato. Niggas know the lyrical molesting is taking place. Fucking with B.I.G. it ain't safe. I make your skin chafe. Rashes on the masses, bumps and bruises, blunts and Land Cruisers. Big Papa smash fools, bash fools. Niggas mad because I know the cash rules. Everything around me, 2 Glock 9s. Any motherfucker whispering about mine. And I'm Brooklyn's finest. You rewind this, bad boys behind this. I seen the light excite all the freaks. Stack mad chips, spread love with my peeps. Niggas wanna creep, got to watch my back. Think the cognac and endo sack make me slack. I switches all that, cocksucker G's up. One force move, get Swiss cheesed up. Clip detect, respect, I demand it. Slip and break the 11th commandment. Thou shalt not fuck with North Sea Papa. Feel 1,000 deaths when I drop ya. I feel for you like Shaka Khan, I'm the Don. Pussy when I want Rolex on the arm. You'll die slow but calm. Recognize my face so there won't be no mistake. So you know where to tell Jake, lame nigga, brave nigga. Turn front page nigga, Puff Daddy flips daily. I smoke the blunts, he sips on the Baileys. On the rocks, tote blocks at christenings. Hammer cop in the fire positioning. What? Come here. Open your fucking mouth. Open your, did I tell you don't fuck with me? Huh? Did I tell you not to fuck with me? Huh? Look at you now. Huh? Can't talk with a gun in your mouth, huh? Bitch ass nigga. What? Who shot you? Who shot you?
að fara öllítanáttu inn í fengi. Þeir keyra núna. Á eitt flottir. By the way, nær fyrsta killinu. Áttu þessa grensu. Einn maður að koma inn í baki. Lukas, by the way, nær öðrum. Theodor Fanden búinn að ná þriðja. BTSM fellur, það einn maður eftir. Carter. Hann kominn hérna í jungle. Þið vita ekki af honum. Þeir hafa ekki hugmynd. Hann hefur 40 sekúndur til að vinna með. 40 sekúndur, 10 sekúndur á fragg. Sjáum hvað Köttur gerir. Það ekki mikið sem hann getur gert. Bomba liggur eins og djúftir á bombsætinu. Hann þarf að fara að gera eitthvað bráðlega. Hann þarf að gera nokkuð skapaðan hlut. Enginn að sína sig. Þannig kemur eitt tengi nær á honum. Hann ætlar ekki að drepa hann. Skilur hann eftir. Hann mun líklega sjá þennan mann dóminu svona nei, snýr sig við, eitt CT hérna. Sem mætur núna Þóri Turbo tekur fraggið. Nærriði flúpi frændið hann bara. Þetta, já, nærriði flúpi frændið. Ég á ekki klár. Alliance byrja leikinn sterkt. 1-0. Momentumið, núna verða þær að passa sig á. Þeir náðu ekki eins og planti. Spurning hvað. Svo það Tech9 og það B-húsið. Það Tech9, lestin hér, lítur út fyrir. Frekar vissu það. Og við sjáum að það innkomin á Tunnels hjá City Ég veit hvað Tunnels. Nei, þetta tvisturinn. Nei, hann sýndist það. Bólti fellur. Hann að treyta frækinu, hann treytaði strax tilbaka aftur. Víðir, nær heðrum. Það var þetta strax fyrir 3-3. Þeir ekki búin að ná neinn byssum. Víðir ætla bara að keyra upp tengið. Nær í byssu. Jæja, nær Famas, ætla hann að kikka í hann jungle. Sér hann byssuna, nei, staurblindur. Fallegt flash hjá Myndigrís. Bomban deyr, einn hoppaði en BTSM BTSM komin í lungu. Næra frækinu, nei, Myndigrís nær hann strax líka. Kalli las hann eins og bók. Og Hunsi, einn upp í húsi. Hunsi, einn eftir. 1-3. Læði sér út Palas, hann að fara að sjá manni? Nær ekki fragginu. 2-0 fyrir Alliance. Panikaði óþægilega mikið þarna, hann vissi ekki að hann geta tekið sér tíma og drepið hann. Spurning hvort það hefði haft eitthvað að segja. Vissulega hefði hann átt betri sjans í rándið en maður veit aldrei. Staðan 2-0 fyrir mættir inn í þriðja ránd. Malen fekk að spara, kaupa hérna 4 P250. Alliance aðeins búinn að missa 2 menn, hvað að segja í þessum 2 ránd. 3. Því skulle það heita, Myndigrís fætti 3 hópi hérna í miðunni. Meðan eru Malbygmenn með mikla pressu á miðunni sjálfri. Underpassi, þeir koma út úr underpassi og eru dedikataðar á miðuna. Víðir, næringum fraggi, hopparinn í tengið, næringum niðurbót. Lukas fyrir í gang. Oft þegar hann tekur upp eitt fragg þá vill hann ná í næsta. Stöpp á hann. Hann var ekki hópið maðurinn inn í snæper. Nei. Nær að hoppa út. Bóndinn heldur ekki fraggast. Lukas að standa í 4. Þeir eru bara að hreinsa upp. Eins hjá Lukasi. Er það ekki? Hann draf 5, það hárrétt hjá þér. Hann eisaði þetta ránd. By the way að gefa kostast þér í landsliðið einhverjum líka. Lalli að fara að rekrúta 3 menn. Allir að sína frábæra dag. Jæja, fyrsta bærundið í vændum. Sjáum hvað Alliance, fyrirgeðið Malbygmenn gera. Alexei kom með 5 assist. Já. Þeir fara ekki áherslu á miðuna. Hann nær einu við gegnum smoking. Hvað skot á þetta? Bjarki býtir nær að treyta hann strax. En Teddy svarar í sömu mynd. Reit fram og tilbaka. Hvað bóndinn? BTSM Hann að mói undirpassið, Hunds upp í miðju og BTSM að mói aðrappinn. Ætlar hann að make a play, fara upp rampinn. Legg sér í skrýtnri stöðu. Hann þarf ekki einu svona spotta, hann ætlar bara að fela sig. Bondi móður í áttina bíunni, bomban virðist að fara í sömu átt. Hundsi hérna múl stegan. Þórir jumpspottar þetta, sér hann, smóka fyrir strax, nei, flassar. Bondi rólegur. Þórir bara með Famas. Já. Ekkert stöf. Þórir hérna. Bomban að fara B. Hérna fikri sér þarna B. Bjarki virðist alltaf að lörka hérna í bak eða hvað sem hann gerir. Bondi og... Þetta lítur illa út fyrir Alliance, ef þú spyrir mig. Já, Þórir bara einn inn á B-inu til þess að taka móti Bonda. Bindi sem nær fraggi hérna. Og þeir rótita. Bondi, já, heyrir í honum rótita á shortinu, hann veit á honum. Bondanum.
Jæja, Lexi næri þess að byggja þess að þetta er 2-2, Þórir mjög low. Sjáum það hér, hann er 6 AP. Lexi þarf að stíga svolítið. Lexi lengst í burtu, þeir eru með kitt á Lexa. Lexi þarf að hlaupa langa leið. Bóndi og Gunsi. Sjáum bóndan. Jæja, næst sprayinu. Og Þóri bakkar, hann á 6 í HP, hann er bara að halda þessari byssu. Malvik kemst á blað. Já. Náðu sér ándi. Hann meiri þess að finna vappa hérna Þóri í jungle. Það var nú svolítið. Þeir eru að hönda hann. Þeir vilja náðu sér frækki. Bjarki platað á vörninu á B. Þórir nær að halda þessum vappa og það er bara stórt. Það er bara mjög stórt. Sjáum peningin á Alliance er ekki frábær. Þeir forsa örgulega með þessu. Ég giskaði forsa með þessu. Já, þeir forsa með þessu í allan dag. Með tegluna er Teddy með tegluna er Teddy. Alliance menn geta frekar standa 2-3. Myndi grísina á Ticket. Líklega ekki að fara að sjá mikið action. Meðan eru Peter, BDSM er hérna í húsi og Bóndi er með honum í miðin honum hvað þetta er. Víður í underpass. Er BDSM að fara að finna pikkin í Ballas? Þú sér hver er í húsi, by the way. Jú, by the way, hann kann vel við sig hann upp í húsinu. Malvik menn hópast hérna að bombsætinu. Cutter. Víðir ætlar að lurka í underpass. Vinsi og Cutter gerir sér líklega alltaf að færa sig upp rampinn. Þetta verður aðtík. Víðir sem nærfista flaggir á by the way. Þeir vita að menn er clutchbox, holla nú. Þannig að þeir eru bara að falla, þessi maður er bara að brenna. Nei, það er að bakka síðan. Já, ok, bóndin er að frakka þetta. Þeir eru 5-3. Það er til að Fanden fellur. Það var Þóri Turbo og Karlminn Grís 2-5. Ekki mikið að fara að skeið þessu randið. Þeir eru líklega bara að ná einhverjum bröggum og halda beisunum sínum. Þóri er að fá 2 menn inn í andlitið. Þeir eru að kíkja í hotnið. Nei. Nú! Þóri er að vera að kíkja og bíða en bíður úr lengi. Malvik nær öðru rándi og Alliance menn fyrir að spara. Var það ekki terpartun hjá Alliance á móti Exile sem fór rosalega í gang? Nei, þeir komið tilbaka á City. Þeir komið tilbaka á City? Já, mannst hérna Þóri Turbo í B-húsi, fyrir utan B-húsi. Já, það var. Pick-up 2 með 5-7. Allavega, Þóri Turbo er byrjað að múa hérna í underpass. Sér ekki mikið. Á meðan eru þeir að hringið. Smá aksjón, þeir falla 3. Þóri Turbo er í miðunni. Lexi. Hvar er Lexi? Hann er hérna. Hann er félag sig. 2 Malvik menn sem múa í aftan á rampinum. 1 kemur hérna Pallas. Hinn 2 á leiðinni. Í áttina B og 1 í miðju. Þetta er bara voðalega rólegt hjá Malvik hérna. Bjarki þar er á hotnið og nær honum. Ég segja að Bjarki er með eitthvað sjötta skilninga við þannig gangi. Þóri Turbo nær allan einum. Hann náði að tekja það. Nei. 3-3. Fáðu bæránd hvernig peningurinn. Hann er nokkuð góður. Já, ég býst fastlega við því að kaupa þessar stöðu. Já. Þeir kaupa. Gera það. Sjáum ekki besta kaup sem ég séð en ég minna við erum með 3 kolta, eina pistol og famas. Þetta gæti verið verra. Við sjáum miklu hluti koma úr litlum kaup. Já. Nákvæmst stóla miðunni hérna, Bóndi með vatna. Bóndi var hann að opna þetta ránd. Passíft ránd hingað til. Sjáum hérna 4 menn Malvik búin að hópa sér að miðunni. Miniti Grís er búin að múa hérna upp húsið. Bomban leikur terspon. Maður að hleypa fram hjá hann, heyrir hann hleypa fram hjá sér. Er hann að fara að opna þetta ránd fyrir Alliance? Er þessi maður að fara að snúa við? Er hann að fara að? Hann ætlar að með bombuna. Það eru 2 menn að koma í baki á þeir. Hann dreifir einn. Hann dæir öðrum! Stórt spil hjá Kalla. Því play. Og þeir vita alveg hvað er að ski. Bomban Allt er info komið á Alliance. Bomban er hins vegar ennþá í höndunum á Malvik. Þeir nær innfraggi. Þetta er stórt. Bjarki býti sem að lurka hérna út. Nær einum. Þetta er alltaf ára tík. Nær að honum. Nei, hann spyrir hann aðeins. Þeir eru 3-3. Nei, kvartin er öðrum. Þannig þeir eru 2-3. Þóri Turbo og by the way Þóri Turbo gæti komið stórt hérna ef hann kemur í baki á þeim. Sjáum hvað hann gerir. Það er að frækinu, nei.
3, by the way, með Famas og hann fellur. Einstaklega fallega spilað hjá Malefic úr þessari stöðu. Þeir fraggaðar hérna 2 af Myndigrís í B-húsinu en þeir ná að rífa þetta rann tilbaka. Það einstaklega vel gert hjá þeim. Síni karakter, bankin farin að byggjast. Allt momentum Malefic megin akkurat núna. En alltaf þegar við sjáum að Lions spila. Hvert einasta mann. Myndigrís svona watchinglega þeir í stáðan texta. Getur tvæk bremsum í. Næ, ekki framinu, Bondi. Drefur hann, BDSM. Nær Lukas. Nú aftur. Sjáu þessi íkofrög. Þegar menn ekki að forsa með armóraðinni þá þetta nokkuð einhvern frá. Aftur, nær öðrum. Komið hins að það náði mannin í jungle. Floppy brændi og staðan 6-3 fyrir ekki 5-3. Jæja, þá fáum við kaup Myndigrís með vappan. Já, og Lexi með autosnæpurinn. Það spurning, hann fyrir líklega á ticket með autosnæpurinn ég ætla ekki hann verður bara hérna bak við hennan kassa á honum, Myndigrís fyrir með vappan í miðuna, sjá hvort hann næri þessu pikki. Nei, tegarskoturinn þeir eru komin í 3 að skjóta og hann ætlar með að skýta þetta. Já, hún langar til þess á 25 AP, þetta er skýt. Sér ekki neitt, nú er smokkaður út, með þetta Malefic-mönnum sem að virðist alltaf bakka úr þessu mögulega á shortinu. Hunsi með viðbjóðslegt skot! Vanden fellur. Jæja, Köttin með 19 HP, en með kontról á miðunni, þeir virðist alltaf bakka aftur í A-take. Kötter, Hunsi, Víðir eru allir að bakka í áttuna aðeinu. Býst við að sjá Bjarka Péti sem upp í húsi að lurka eins og hann hefur gert nokkur ránd í röð núna. Já, hann svona eins og Lulli. En Lionsmenn eru 3 hérna þessu bombseti til að taka móti þessu. Lexi með autosnæpurinn og vappinn á Myndigrís. Er Lexi að fara að gera eitthvað ótrúlegt hérna? Sér smókuna rigna yfir, fer bakið í smá skjól og fyrir hann að ná einhverjum röggum hann getur, sjáumskiður. Ekki neinu Víðir með viðbjóðsleg skot. Þórir lengst í burtu, Myndigrís 25 HP og vappi, hann fann á neinu frækki, nei. Hunsi, hann fellur. Fellir Myndigrís, já, taugarnar mögulega fara að segja eitthvað til. Lexi á að gera betur. Já, hann á að gera betur. Hann á að ná minnstakosti einum í þessari stöð, hann að líða sér að reiða sig á það, hann sé að ná 2 fröggum eða ekki 3. Já. Hann nær engum og þá er rándið búið. Víðir með viðbjóðslegt skot, sjáum hann lifir á... Ég giskaði fara og taka í vopni hans. Sjáum hann lifir á... Hvað er hann? Hvað eftir djúvillig? Hann er 19 HP. Já. En hann nær þessu eina skoti sem hann þarf með AK-num og nær að henda. Þórir inn á B-inu að reyna að halda þessum blessaða kolt. Hvernig peningurinn á Alliance? Hann er ansi slæmur. Þeir eru hins vegar búin að tapa mörgur rándum í röð þannig að þetta er mögulega ekki meira en 1 spar. Já, þetta verður... Þetta er svo mögulegt foss en ég myndi ekki mæla með þessari stöðu. Ég myndi mæla með bara pistólkaupi. Slum ekki vera of graðir. Þeir eru náttúrulega með kolt. Sko. Já, ok. Allt í lagi, ég meina, mér finnst einhvern síður að vappin sé búin að vera að skila þegar menn eru búin að koma sér í góð stöður en við sjáum til, Hunsi ætlar að koma sér í vanslega stöðu. Köttir, komið í miðuna, Víðir nærinu frakkir, strax frakkaður, Lukas. Sjáum til, Hunsi og, hvað er Bjarki Víðir sem er að lögga inn í Hunsi? Sjáum Lula, nei, Kalla. Kalla með Max 7 skotinu nær að henda fjöðurinn. Er hann að fara náðskili? Nei, Hunsi nær honum. Þeir eru konur upp. Theodór nær fyrsta frakkinu þarna uppi. Hann fellur strax áður. Lexi og Turbo Drake 2 og 2, Köttir og BDSM. Lexi þarf að hlaupa ansi. Lexi þarf að hlaupa langa leið. Bomban er ekki ennþá komið niður. Hann er að fara að ná að koma inn í bak. Turbo Drake! Trefur í gegn! Þvílík lína frá Þór Turbo Drake! Þetta borgaði sig. Þetta kallast að vera með angles á hreinu. Já. Þetta var... Hann tekur á 2, vinnur rándið á 1 spítur, fyllt ránd. Þórir og Heiður skilur fyrir þetta blessaða ránd. Ég veit og heyrir ekki í mér en þetta var mjög fallega gert hjá þér. Jæja, sátt hlauping og síður hérna frá Malefic-mönnum. Bondi ætlar hann að opna ránd með vappa í miðinni. Það er enginn hérna sem taka mótunum. Ekki vappi á Alliance-mönnum. Fanden í glugganum. Fanden í glugganum með Max 1, nei, fyrir ekki, hann er með koltinn. Og hann er hittur í gegn. Hann er hittur í gegn. Bondi
BDSM bara í Palace. BDSM bara í Palace, hann ætla bara að vera þar. Hver þetta hérna lörka gegnum underpass, það Víði Vígsvei. Víði einu shot. Einstaklega rólegt ránd í vændum, Bóndi opnar rándið með vappanu sínum. Fandinn farin út. Býst við því að þessi maður sé bara að sjá action hérna. By the way, nær hann einum. Já, nær fyrsta frakkinu, vel gert. Bjarki býtið sem í húsi og Víðir að lörka í gegnum tengið. Það er að smóka shorti fyrir sig fyrst. Sá einn cross á clutchbox. Veit hann ánum clutchbox. Það er ekki frakkinu, Þóri Turbo nær öðrum. Þetta er að falla í sundur. Cutter í tengi og clutchbox, hann fellur. Og þeir vita hver Bjarki er. Hljóta að vita hver Bjarki er orðið. Bjarki er 1 og 4, 6, 30 sekundur eftir. Ólíklegt að hann sé bara að gera eitthvað í þessari stöðu. Líklega bara að spara þessa byssu. Hann er samt útsmóinn. Hann er ansi útsmóinn fjandi. Sjáum hvað hann gerir. Autosave, hann er allavega að reyna að ná einhvers konar piki. Ég veit ekki, hann er ekki að fara að gera mikið úr þessari stöðu. Hann er bara að bakka. Nei, gerir það ekki. 5-6. By the way, næður frakkinu og það er staðinn 5-6. Peningurinn á Malefic, hvernig lítur hann út? Nei, það er glemt þessu. Þeir eru bara peninga eila út margt, sko. Já. Þeir eru bara nokkuð sett. Risabanki í gangi, en Myndigrís konum með stóru grænu byssuna. Spurning hvað hann kemur, hann ætlar að fara með henni í miðuna. Hann er að opna þetta ráð. Það er engin vappi á Malefic. Þeir viljast alltaf að góta sig aftur. Svo sá maður Lions taka B-spilti á svo þegar þetta... Já, ekki ósvipað. Þeir eru reynda með 3 í húsi og 2 í miðinni. Það er ekki húsi sem miklu frekar mæla með. Já, ég sammálaði þar. Hún smókar, þessi er að fara að lenda í snæperglugganum. Ætlaði að executa, já. Við erum ekki að gera það. Það er kýr í gegn. Byrjum við að taka móti, Fandinn nær einum, hvað er Bóndi ekki að fara að gera? Nær einum, nær öðrum, já, nær honum. Tímkillaður á þau Fandinn. BDSM nær svo öðrum. Hann er komið shortið, Bóndi er komin á bíl. Þeir eru 2 og 3 með kontról á bombsætinu. 50 sekundur, þurfa ekki að flýta sér að negla bombunni niður. Bjarki sýnir ró. Myndigrís með línu hérna á. Tæft skot. Rétt svo fer fram hjá bóndanum. Er hann að fara að ná þessu frakki til að opna þetta ránd? Nei, sér það núna 2 í kitchen. Þetta eru upplýsingar fyrir bóndan. Hann vill ná frakkinu og hann nær bombunni niður. Hann verður að gera það. Það er hann að feika plantið? Nei. Þetta niður. Spurning hvað skeður. Hvað er það að gera? Nær ekki skotinu. Það er svona náttúrulega vel. Tekið bakið. Lekkir byrjum 1 og 3. Þetta verður gríðarlega erfitt. Hann fellur. 6-6. Hann 6-6. Mjög yfirvegað hjá Lions að býða til Lexa. Enn og aftur eru Lions að sína karakter. Enn og aftur eru að sína karakter. Við vinna núna 3 ef ekki 4 rándir auðvitað eitthvað og þeir eru bara að sína karakter. Fangin er góður, enn og aftur náði bombunni niður þannig að... Þeir eru búin að tapa rándum í röðu. 3 rándum í röðu en þeir eru samt enda með 10.000 krónur í pening. Þetta eru bombupeningurinn og allt það. Þetta telur. Enn og aftur ætla Malefic ekki að fjárfesta í vöppum. Þeir ætla einfallega að treysta á AK-ana. Myndigrís tekur móti Víði Víti hérna. Ef Víði er að fara að ná þessu skoti. Já. Byrjar að hoppa. Er hann að spotta. Cutter með viðbjóðslegt skot. Þeir eru alltaf að bakka í áttina. Víðir lörkar ennþá í miðinni. Bjarki gettu hvar. Gettu hvar. Sér einn, Bóndi er að lörka hérna, er hann að fara að ná þessu frakki, er hann að kíkja? Já, sér í hann, nei ok, drefur hann, vel gert. Fandinn, hvað er hann til að taka á móti þessu, hann er hérna í stiga. Veit ekki á hann sem er að múa hérna, nær frakkinu hans verður, vel gert. 4-3, hann nær öðrum. Fandinn, þvílíkur leikmaður, hann er að stíga upp fyrir liðið hans þarf á því að halda. Droppa bombunni, þeir ætla að kíkja í hann, hann sá hann. Hunsi kemur til hornið, hann er að spara mikil smóki í 44 sekundur. Fandinn, nær þriðja, er það 4. Nei, Hunsi drepur hann. Það var að þú búið til að kemur í tilbaki og hann veit ekki alveg hann drepur hann. Fandinn, minn maður. Rosalegt ránd frá Fandinn, hann tekur 3, hann vinnur þetta ránd upp á eirspýtur. Þessi maður er búinn að koma upp aftur og aftur og aftur í gegnum þessa leiki sem við vorum að kasta. Þvílíkur maður. Svaðalega taugar hjá hann. Á móti liðin sem Malefic sem er með toppspilar á landir hann að sína að hann getur spilað með hverjum spil. Já. Rosalegt ránd. Enn og aftur, nógu peningur á Malefic til að kaupa Bóndi, búinn að opna rándið, mista þessu.
Bjarki, veistu, ég nenni ekki svona spá í hvað þú ert lengur en þú ert bara næstur yfir Palas. En það maður hérna hinum yfir hornið. Og það smókur á A. Það smókur á A. By the way, ætlar að flassa sig inn. Sér hann ekki, Bjarki kemst þér á hornið. Við erum alltaf að execute á aðeins við. Við erum bara að ná þessu entry. Við getur út. Það á firebox. Það einn í einhvern smóknum á stiga líka. Sér hann hérna. Það línu upp út andan. Jæja, ná killinu. Lexi og Fandin. Ég ætla að horfa á Fandin. Hvað hann að fara að gera? Lexi nú eins og þennan. Lexi nær einum. Nær öðrum. Já! Virkinn! Fandin. Það gerir þetta 2-3. VJ er low. Náði bombunni niður. Þeir eru ekki aðeins búin að ná bombunni niður. Bomban liggur á bombsettinu. Það eru 45 sekundur eftir. Fandin og Turbo Drake halda sig bara saman. Sniður. Þórir fellur. Þá það Fandin. Ég hann virkilega að fara að gera þetta. Það að fara að gera. Nær Hunsan í 13 HP. Víður á 20. Þetta alveg geranlegt. Virðist Við heyrum tímlíturinn hann segja að halda. Þórir segir að halda. Hún langar í þetta, ég sé það á honum, hann langaði á þetta. Hann var ekki að taka í það, en Lalli, þú hlustar á Lalla þegar hann segir að gera eitthvað. Já. Annars færðu bara hárbrust, eða herdræðirinn í búningsherbygginu eftir, sko. Það svoleiðis. Bara ala Ellis Ferguson, jæja. Maður ekki taka þetta rán. Jafnaði þetta í 7-7, Alliance búinn að koma virkilega vel tilbaka. Eftir að hafa lent undir 6-3 langar maður að segja. Og koma þessu upp í 7-6, vinna 4 ránd í röð. Þetta hnífjafn leikur eins og er. 7-7. Peningurinn á Alliance. Já, hann ágætur. Þeir ná fínu kaupi hérna. Hann að droppa einni byssu. Það var einn sem kaupið sér pistól. Það verður Myndigrís. Hann tekur upp tíkulinn. Bóndi. Finnst þetta ólíklegt að Bóndi sé fara að opna þetta rám. Nei, hún er ekki frábæðar, hún sést bara að kíkja hérna fyrst yfir hotnið. Sér engan, ætlaði að kera þetta hratt, Víðir hérna hinn með Vandur líka. Vandur nær einum, þrýpur leikmaður. Nær kom sér í hotnið smá skjól. Kvættir hinn með hotnið, sér engan, já hann gerir það, nær öðrum, þýlikur, þú veist. Hann bara finnur þessi frönd, hann dregur upp á vass, hann er að fara að ná þriðja, skot, hann nær þriðja! Hunsi, hreytur hún strax, hann nær öðrum, ok, 3-2. Virkilega verið þessar stöður, Bjarki Petersen úr Palas, hvar helduru, kemur út nær frakkinu, búinn að ná A-bombsite. Jesús Kristur. 2-2 úr því að vera 2-5. Bjarki Petersen með annar frakk. Þórir, Turbo Drake. Sástu þetta var annars svo þegar ég tala Bjarka. Það eins og hann pre-aimaði hann í gegnum veggina. Hann haxar, það bara þannig. Á clutchbox, bomban á leiðinni Terspon. Hann veit ekki á hann, sá skuggan. Það er ekki frakkinu! Og hann veit ekki að mannurinn sem komið upp rampinn, hann veit ekki að hann Hunsi að koma í bak. Ég ætla að hvistla. Já, Hunsi, ég veit ekki að segja neitt. Ok, Hunsi ætlar að chilla. Það eru 30 sekundur eftir. Þórir, hann hefur ekki hugmynd hvað í gangi. 20 sekundur. Hann byrjar núna að múfa, hann byrjar að horfa í áttina á hann. Hann er að múa upp Tetris. Hann er að horfa í viðlust á Hunsi. Hittir ekki skoturinn! Þórir! Þvílíkt! Og Alliance! Hunsi var með þetta í vasanum, hann bara klikkaði skotinu. Ég tæst. Ég á ekki til orð. Þetta er rafmagnað. Enn og aftur koma Alliance tilbaka úr stöðu 6-3 til þess að vinna hálfleikinn 8-7. Ég tala nú ekki með þið náðu þessu pistorándi sem er að fara að koma. Þá er þið bara í virkilega góðri stöðu til þess að negla Malefic út 2-0. Ég þóra ekki að fara með það. Ef að það skeiði, það verður sko mesta upset sem að hefur skeið sko, í mörg ár sko. Ég fullir þetta. Ekki það að Alliance er slæmtlið en þú veist þetta verður. Þetta á ekki. Þeir eru að keyra A-ið. Þeir eru bara að keyra á A-ið. Malefic er að spila hring. Það er einn maður á Kirkjöp, Jungle og Stiga. Bóndinn er allan eittur frakki. Bóndinn, jæja, Lexin er að svara strax. Víðir er rosalegu með þessi blessuðu P2000. Ég hef séð það fyrir sjálf mig. Stekkur upp á ticket, nær engum. Þetta er 3-4 akkurat núna. Lexi múvar inn í 8. Jungle, er engin frakki. Fyrir hvað Malefic gerur á svona stöðu. Teiko inn, Þórir einum, Hunsi nær öðrum. Þá er þetta Turbo Drake 1-2. Nær að skotunum, nei. Þeir verða að múi í hann, Bóndi. Nær frakkinu. 8-8, hafaði tíma. Þetta verður virkilega tæft.
Hann nær þessu. Takk Ingu minn, hann nær þessu. Þetta var ekki svona jafn tæft við hér. 8-8. 8-8, tæft ránd enga síður. Mjög tæft. Mjög tæft ránd. Þessi leikar að standa mjög jöfn. Það virðist vera. Það virðist vera. Heyrðu, og þeir púla hérna gamalt 1.6 play sem var það að droppa pistols og AK. Sjáum Fanden og by the way með 2 AK-a, annars 3 pistols. Spurning hvað þeir ætla að láta pikkin á þeir eiga sér stað. Fanden og by the way fara hérna sikkurum megin. Nei, við erum alltaf að hópa sér að bíósinu. Spurning hvað þeir lappið þetta bara niður. Má ég sjá hver Hunsa? Hunsi er náttúrulega að taka á móti með Colt. Hann er allan með Colt en það er spurning hver næri þessu opnuna faggi. Það er Fanden og by the way hérna sikkurum megin með AK. Þeir mögulega kíkja saman, hann spottar þetta inn í AK-unum, gefur info fyrir liðið, þeir ætla bara að góða þetta, Hunsi. Hérna ætla að taka á móti. Hvað er Hunsi að fara að gera? Það er alltaf einum, nær öðrum, fallega gert Hunsi, nær 3, köttin að 4. Turbodreik, nær engum, fyllt ránd. Þetta virkaði ekki en Hunsi steig upp virkilega stórt þarna. Já, bara mjög vel brugðist við hjá Hunsa hvernig hann tók spottið og bakkaði og það er bara... Hann nær 3 fröggum. Og vel viðbúinn. 3 fröggum hann fyrir liðið sitt, er að topp fragga hérna með 15 frögg. Bjarki býði sem með 15 inn, sömu leiðis. Vondi ekki finna sig eins og staðan núna. Alliance hópa hérna að B-húsinu, þau að keyra þetta en bomban er leiðinni A. 4 að keyra. Það er mollar, rignir hérna af flössum. Hvað er bomban? Bomban hins vegar, það er einn hérna á afsakið. Þeir að finna bombuna, hann býðir og spottar. Þetta rándi búið, reynir. Góð tilraun. Góð tilraun, vel tilraun. Já, þeir reyna að ná bombunni niður en gera það ekki. Nú koma AK-anir. Þetta er gríðilega mikilvægt. Gríðilega mikilvægt ránd, staðan er 10-8. Peningurinn á Malefic eftir þessi ránd er sæmilegur. Bara nokkuð góður, þeir geta keypt alveg bara nokkuð vel. Þeir geta keypt í 1 til, já, jafnvel 2 ránd í röð. Fyrir þennan pening. Svo lengi sem þeir missi ekki mikið að leikmunum. Hópast hérna að B-meina mappinu, bomban á leiðin í B-hús. Hérna kemur þessi smoke yfir í snæperinn. Snæper. Ég vil ekki festast í honum, þannig ég ætla ekki að segja hvernig hendan. Þetta er B-split execute hjá þeim. Keyra hérna shortið. Sjáum hver fær oftar á fraggið. Það er Lukas, by the way. Þeir eru komnir út úr húsi. Afsakið. Hvað er Fanden? Hann er komin úr B. Myndigrís, þeir eru með algjöra stjórn á þessu bómsæti, þeir eru bara að fara að taka tilbaka. Það er þetta að koma hindi í bak, Kötter, tekur hann í bakið, droppa bombunni, bombunni er öðrum, Ótti! Nei, Myndigrís svarar, Kötter hefði upp í húsi, Víðir er að svara. Víðir nær öðru, spreyja, nei! Þórir, 1 á 2. 1 á 2. Nei, Kötter var einstaklega snöggur að múi í húsið. Þórir, tekur sér rólega. Fallega gert, Þórir. Þolimótt play. Situr bara að býður eftir pikkinu Þór. Nei, Kötter nær fragginu. 11-8. Peningurinn á Alliance ekki góður. Þetta lítur ekki vel út. Við erum að tala að þeir þurfa að spara. Staðan er 11-8. Þannig að við getum gert fastlega ráð fyrir því að staðan fari í 12-8. Vappinni á Kalla þarf að koma í gang. Vappinni á Kalla, hann gæti opna mappi með því að ná einu pikki en það er 3. Sem Kalla er að vera 20-25 bóma allan í hverjum einsta leik. Já. Hann er með 7 núna. Hann er með 7. Þeir hópast hérna enn og aftur að B-húsinu. Þeir verðast alltaf að executa þar. Horfum á Hunsa. Hann er hérna að fara að taka á móti Ígorossi. Þeir eru með það síður. Hunsi spreyjar, sér marga, nær að bakka. Hann er bara náð að drepa, hann er flassaður nær einum, brenna hérna einn. Komnir á bílinn, þeir bara náðu ekki. Nei, klikkar, niður upp buspinn. Þeir áttu hann bara að drepa 2 bombur bombinu. Komaði bombinu niður, já, þeir komaði bombinu niður. Víðir, Seit, ekki Víðir sem. Það er þessu fraggi, þú verður að gera það. Karl Myndigrís nær einu fraggi. Er þetta virkilega að fara að skeið, by the way, með Colt. Bjarki býtti sem, nær fragginu, Bjarki, fellur. Turbodreik! Þeir taka sparið! Úff. Þetta er bara, vá, ég á ekki til orð. Akkur þegar maður heldur að Malefic sé komið með þetta í hús, svona nokkurn veginn, þá koma Alliance tilbaka, ná þessu rándi og MQ eru orðnir slæmir í bankanum. Bankinn er komið niður, þetta er ránd sem þeir verða að vinna og þú ert komið með vappan á þinn mann. Já, Kalli er komið vappan, en það þarf að fara að hitta með hann. Hann er búinn að vera shake í hendur hann að leiki, ef tekið eftir og þú sér það á skórun hans. 9, já, hann tók 2 í seinsta rándi, hann var í 7 fyrir seinsta rándi. Kötter tekur út turbo,
Kötti byrjaði að opna roundið á Turbo, Myndgrís er að koma sér í stöðu upp í Palace. Nokkuð dreifðir í mappinu okkur núna, er Myndgrís að ná sem Kötti er að múfa B og sér að taka niður 2. Þvílíkur leikmaður. By the way, hérna Lalli róar þetta niður við það. Yfirvegun í kaftinunum, eitthvað sem að strákunni þurfa að halda. Þetta er reynsla sem að Þóri kemur með hérna inn í spilið. Heyrum það, ég veit ekki hvort þið heyrið þetta við streamið, en Þórir er að calla allt. Hann er bara að stýra sínum leikmönnum. Það er einn leikmaður hérna til að taka mótið þeim 3. Það er sér að jumpspota, hann mun spotta þetta, já, smóka djúpt. Spurning hvort að sjá þetta, já, spottar 1. Spurning hvort þeir heyri þetta bara. Fandinn, hann er fremstur, nei, það er Myndgrís með Vappan, hann kom á þessu killi, nei, Fandinn, hann kom á þessu killi, fremstfraki, nei, Hauðsson svarar. Lukas, hann er báður, og bæði veinar einu fraki á hann fellur og staðan er 12-9. Malefic svarar strax. Já, það er svoleiðis. Og bankinn er ekki góður á Alliance. Sjáum það eru 3 leikmenn sem geta ekki keypt. Þeir þurfa að spara 2 svar. Vissulega geta Þórir og Lukas hent 2 AKM í næsta rándi. Þetta var dísir, svoleiðis sem hann hefur keypt. Mögulega flash til að kaupa Molotov, já. Eitthvað svoleiðis, eða smoke. Sjáum hvað ég gera. Enn og aftur hópast Alliance að B-húsinu. Alveg spurning. Sýnist þetta að vera fake. Bomban er á leiðinni A. Þeir eru 2 hérna á B. Það er alltaf að feika það ætla að B-ið aftur. Það koma smókandir hunds. Bakka bara strax. Moljar. Nei. Heldur honum. Full lengi. Þeir eru komin út. Einn brennur. Bomban er hins á leiðinni. Bomban er hins á leiðinni A. Sjáum hvað skeiður hér. Þeir eru staurblindir. Víðir með einum. Refsa náðurum. Já. Víðir með einum. Já. Já. Nei. Bjart gerða sem tekur síðasta frakið. Malefic strákarnir eru fattir að hlæja. Það er komin aðeins meiri andi í það, við heyrum það. Já. Þannig að þeir eru svona aðeins að stíga tilbaka. Svona léttara yfir þeim. Já, mjög létt. Eftir þungan fyrsta leik. Þeir eru að bása tilbaka, spurning hversu vel. Sjáum hérna Kötti, hann er út miðina, það fær flash. Það er að fara að já, nær einum. Er hann að fara að bakka um náðurum? Nei, nær einum ekki. Þórir svarar. Mjög mikilvægt. Bomban á leiðinni B. Við verðum að smóka fyrir tengið. Myndgrís, Fandinn. Svo hann er galinn og byggja í bóndi. Þetta er svo sterkt nú sem að hundir að gera, bara jump spotta. Sér út 2. Við erum að ná þessu höfður. Hundsi, verður að ná þessu, já, nær einum, nær öðrum, nei. Nær hann niður í 2 HP. Myndgrís, nær bomban niður, nei. Grensan drepur hann, þá er það Lalli lagið bak. 1-3. Frakki, nei. Bjarki nær að loka rándinu staðan 14-9. Hvernig er kaupið? Peningurinn er ansi dræmur á Alliance. Þeir verða, já, þeir geta spilað upp á jafntefli en það er ansi tæft að vinna 6 ránd í rauða móti Malefic. Á helmingnum af Miraz. Þeir verða að láta vaða. Sjáum hvað þeir gera. Þeir virðast hópast inn í áttur af miðjunni. Ætla bara að keyra þetta fram. Það er onni miðjunni. Bóndinn er frakkinu. Ætlar hann að rípíka? Nei. Fær sig snæper. Þeir verðast alltaf að keyra þetta bara hratt hengi og splitta þetta falað. Lexi kemur upp með snæpíuna. Hann fellur sem þess að Bondi er á 1 frökkum. Þórir Turbo 1 núna múti 4. Með tekni og hann fellur. Staðan er 9-15, veistu. Þetta er ekki búið. Við hefum sagt þetta áður og ég hef haft rangt fyrir mér öðruglast 3 svar. Bara svona síðustu 4 klukkutímina, en núna held ég að þetta er búið. Já, það er rosalega. Ég held að við getum fullirt að við sem að fara í 3. mappið. Við erum með reyndar 3 AKA. Þú veist, það getur allt skeð. Ef við höfum séð eitthvað í dag, þá getur allt skeð. Það getur allt skeð. En líkunar eru minni en efer. En og aftur hópast Alliance að miðjunni. Bondi, allir Þórir Turbo. Bjarki snöggur að svara víðir hérna allir sem Lexi er eins og nær fyrsta frakkinu, víðir, smá panik. Lexi er að blaka, Hundsi, það er alltaf skeið í miðjunni. Hvar er bomban? Þjóta Fandinn, Guðmund Almáttur.
Eftir lág. Fanden verður að hitta þessu skúlum. Þetta leikurinn núna eða erum við að fara í já, ég vil ekki segja overtime strax en þetta er að fara að halda áfram. Sjáum hvað skeiður. Turbo leggur næri einum bíður opið. Þið vita það ekki en bíður opið. Já, enda maður kitchen. Ok, það er alltaf bakki áttina. Það er í fanden, þeir eru hérna saman. Einn maður hérna til taka mótið þeim. Það er VJ. 20 sekundur, ekki mikil tími. Nei. VJ er á ticket. Hann heyrir í þeim, hann veit af þeim, nær hann frakkinu niður. Geiðar, nær fyrst allavega. Hann er að fara að tefja. Hann hefur enga kosti. Að blasta og mappið er búið. Góður leikur. Malefic bánsa harkalega tilbaka eftir mjög erfitt fyrsta map. Bánsa vel tilbaka og sjáum þá að vinna þetta hérna, jafna þetta í 1-1. Nú veit ég ekki alveg hvað þriðja mappið er. Getið þið sagt okkur hvað þriðja mappið er stráðar? Inferno er þriðja mappið fyrst. Fáum að sjá það. Við ætlum að taka smá pásu svo alltaf. Við sjáumst aftur eftir augnablik. Ladies and gentlemen, fasten your seatbelts.
dark road at night or strolling through the park. When the light begins to change, I sometimes feel a little strange, a little anxious when it's dark. Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something's always near. Fear of the dark, fear of the dark. I have a phobia that someone's always there. When you're searching for the light,
Jæja, velkomin aftur. Hafa komið að í þriða mappið í Malefic vs. Alliance. Nývarandi komið í gang. Alliance að rústa þessu blessaða nývarandi. Mikilvægt í Inferno actually að byrja sér CT. Kött 1 og 3 af fellur. Hrikalega mikilvægt að byrja þetta sterkt. 3-5. Já, þetta góð. Sjáum það. Alliance byrja sér CT. Þetta pistol round gæti verið aðgræðuríkt ef að menn ná að byrja og byggja momentum sem City í Inferno þá Alliance verða að ná góðum City hluta. Já, það er þannig. Já, ég held að það sé nokkuð ljóst. Spurning hvað Malefic menn hafa í bókahotinu. Það fara hérna 2 termir, hópast 3 að banana. Bomban, hún finnur sig hérna í termir, þeir eru konið 3 þangað ætla í húsið. Já, við skulum hafa svolítið látt okkur núna þar sem það er mikil þögn í leiknum og við viljum ekki vera að gefa neitt info. Sjá hvað setur liðinu bara aðeins að þreifa fyrir sér. Kött er komin upp í húsið framalega einn með bombu. Ekki var sérni, hins vegar eru Alliance menn, þeir eru 4. Það er eins og bónsætti. Já. Þeir eru með þetta crossfire hérna, þar sem að Þórir tekur fyrsta bakka. Þeir eru ekki búið til að koma hóttunni, svo er hann bakka. Því eftir að þessi maður kom hérna fyrir hóttunni. Þeir eru að kera tennisinn, þeir eru komnið tennisinn, þeir eru bónsætt. Kött er, nær bombinu niður. Hunsi með öðrum. Þriðja fallin skot. Þetta er núna Þórir Turbo. Það var nú skotinu á víðir, nei, gerir það ekki. Grensa, víðir, challenge hana, bombinu og öðru. Þarrandið. Frændi. Það er frændin. Enn og aftur. Úff, það var þakkalegt. Góð byrjun fyrir Malefic. Þeir voru að veðja í öllu á að þeir færu markóin. Já, þeir voru svolítið að því. En þau komu ekki þangað. Þeir hlaupu bara inn á aðbómsætti. Það var ekki þangað. Hvað Alliance hefur í bókahotinu fyrir þetta force round. Sjáum, þeir eru ennþá 3. Það er sama rándið aftur. Já. Lexi ætlar hann að sína sig risky play, það er smá info en þeir ætla allar baka varð niðurna og Kvættir og VJ þeir ætla að molla hérna hotnum bakkum þessu hendur, brennur það er barbecue þetta er línu allar að búið upp og næri víðir, challengeaður please. Það er að hitta skotum, nei, ég gerir það ekki. Nei. Og sæða það ekki þegar. Þá er ekki skotum, nei. Hann er eftir, Lex seitt eftir, þetta er auðvitað. Velkert í Malefic að missa bara 1 mann í svona force-roundi. Bara búin að missa 1 mann í Force-round í Inferno er mögulega það viðbjörnslegasta sem þú ferð upp á móti. Og þú verður að fengja alltaf að koma þér í close combat. Þú verður að koma þér í close combat. Það er viðbjör að fara á móti þessum 5-7, P250 glasið Já. og að komast frá svona rándi bara með 1 eftir er alltaf í reikla. En það sést reynslan á Köttunum þegar að kasta fleiminu mann inn í hornið. Já, já. Hann vissi alveg hvað beðið sín. Hann vissi hvað beðið sín, það er mikið rétt. Núna sjáum við stakka annað bombsæt. Malefic heldur áfram að taka þetta nokkuð rólega. Það er samlega, Móti ætlar ekki að koma inn yfir þessu, líður virðist alltaf. Sjá hvort hann nái entry. Þeir hópast hérna að B-bombsætinu þar sem að Alliance er að bíða. Spurning hvað verður þessu, smoke rignir yfir. Sjáum hvað verður þessu, Þórir Turbo hérna 1. Við erum að finna einhvern á bombsætinu. Vindigrís, Fanden. Vinsir er fyrsta fætti. Það er fallið sko, þeir eru að teka baka á öðru. Já, ó! Svo nálægt í. Svo nálægt í. Ná aðeins einu fraggi. Þú getur grínlaust ekkert beðið mikið meira á þessari stöðu með, þú veist, buska á P200. Getur varla beðið fraggi með spinnarna sko, en hann nær því allavega, Þórir. Það er líklega ekki að gera mikið á þessari stöðu. Ef hann nær einu fraggi þá er hann gríðarlega sáttur. Bara koma sér í
í Exit Frags. Já, núna ég fara allir út á sama stað hérna í Malibu. Gera það, fara allir saman skonið, snittileg. Þetta bara réttur CS. Og Tóti goes home empty-handed. Jú, þeir finn ekki neitt. Þetta randum bara að feit út. Kannski komið í bakluðan. Nei. Klárast, staðan 3-0. Jæja, fyrsta gunrúti í vöndum. Hvað viltu sjá? Ég vil bara sjá passívanleik hjá Alliance. Þetta map á ekkert að vera að berjast og fara framanlega í miðinni, þú veist, og kannski að kasta smá dótið þar og láta á halda þessi kannski framanlega, en pikka bardaðan frá Gryfju. Pikka smá svölum, ekki þarna í crossfærinnan í miðinni, ekki alveg mótið lið eins og Malibu. Þú veist, það er talað um það að Gryfjan sé einn auðveldasti stað til þess að halda í bara leik. Kemur tennis reyndar, þú ert með svona 7 mismunandi staðir sem hann fá. Já, þú veist, það er bara ógeðslegt. Sérstaklega sér maður upp á svölum og maður hún í Gryfju og maður hún á. Ég verðast ekki að við erum hérna akkurat til að byrja með. Þeir eru átti framalega. Þeir eiga ekki mikið að byrja framalega og síðan færa vegginn. Þeir eiga ekki kontenda þarna. Þeir kannski ná einu pikki og bakka aftur. Þeir eiga... Þetta er eitthvað sem ég vil alls ekki sjá. Lúkas er að gera núna. Við sjáum hérna 2 smóka, 1 á Rex og 1 á Turbo. Meira er það ekki til þess að tefja þetta. Engin mollís, neitt slíkt til þess að tefja neitt og við erum mínúti eftir á randinu. Þeir smóka enn. Það er að vinna svona inn B-ganginn, bara aðeins að láta vita af sér. Bomban hins vegar ferðast í áttina A. Reyna að ná í einhverju ódýr frögg, reyna að spreyja í gegnum smókinn. Já. En nú sérðu kötturinn. Já, hann er að lína sig upp í einhvern smókina. Þeir hópast allir að miðinni. Þannig kemur smók. Þessi lendir í bókusamni. Nei. Við á horfið að það. Þeir tókum Markroy. Gengur að gegnum volleyinn. Köttir. Hann er bara að ná fyrsta kontinu. Hann var frækinu. Nei. By the way, það er einu nærfér. Vel gert. Myndigrís nærféðja. Turbo er inn á. Það er hann frækinu. Já. Tóti. 1 eftir á móti 4. Hann á 3 átti. Hann er aldrei fara að gera þetta. Svona, þetta er fullgótt. Þetta er algjörlega eins og ég vil sjá það. Þeir byrjuðu framanlega, smókuðu, hélduðum afturlega en fjalluðu síðan aftur. Já, þetta var bara virkilega vel executað. Já, það er bara svona sem þú verður að gera þetta. Þú verður að taka línuna, þú verður með svona cirka 3 varnarlínur, mjög framanlega og í miðinu og aftast og þeir fóru frá miðinu og aftast framanlega þegar þú fer allavega í gluggan og byrjar að tenda við það á termiðinni sko. En þeir eru ekki að gera neitt það aggressíft og, hvað ég myndi segja heimskulega dagar núna, þeir eru bara að gera þennan standard CT-leik og Kalli kemur með entry frag á Kötter. Það er í svalinnar, kannski svolítið óvænt, Kötter greinilega bjóst ekki við þessu. Þess missir ekki 1 HP, þetta að ná þessu fraggi, stórt. Stórt, gott mjög. Ég var bara að sjá Kalla koma með sterkari leik eftir því senast það. Fyrir í húsi, það fór í Turbo. Útspókni. Já, ekki enda hérna. Komum við við. Komanlega í hérna bananum líka. Vanden er bakka út í þessu. Svo smíðan Alexa og Vanden á bíðinu. Valið fyrir menn hópast hérna. Þeir eru ekki ná fyrsta frækinu. Ná eru frækinu. Vanden er öðru. Steinninn sjálfur. Þetta er, sjáum hérna setupið sem þeir eru með, Vanden, þeir eru hérna sikkur megin, bara beint fyrir okkur náða. Þeir eru ekki að bæra sig. Ég myndi vilja fá að sjá það núna bakka inn á sko, þar sem þeir eru búin að ná 2 pikum og þeir vita af þessu, þeir eru búin að kasta stöffinu sinu. Já, ekki vittlust að ná bara, bakka bara bánsið. Þetta er gammalt setup sem við sáum mikið í 1.6. Þetta er ekki gert mikið í dag. Nei. Það sem við sjáum svona... En þetta er örugglega Þórir að koma með þetta inn. Já, ég er ekki frá því að þetta sé Þórir að koma með sína visku inn í þetta Alliance lið. Og VJ er kominn á Terspon. Já, 5 sekundur eftir, þeir eru löngu ákveð að spara. Já. Og nú fáum við, ég gíska við fáum núna að sjá mjög hratt og aggressíft rann frá MK. Ég held að. Það er ekki pening til að kaupa. Nei, það kemur Tech 9 niður á Kötterinn og Bóndan, gíska ég. Eða hvort þeir kaupi, já, Galílar bara. Þeir ákveða bara að forsa. Já, bara forsa alveg með þessu. En ég held að þetta komið hratt. Tech 9, þau vinna hratt. Það er alveg hálfið. Þú vilt bara vera á hlaupum og negla ykkur niður. Sjá mér að þeir hókast að termiðinni. Þeir horfir á gluggan núna, það er ekki langt að þetta gerast við svo. Svaka fæði. Hérna er maður, þeir ekki... Nei, það er ekki langt að það. Og... Þeir eru konum með kontólfið. Sér hérna er hér.
var svo hratt. Marknett og Lexi líka, já. Og smókaði þetta djúpt og aggressíft. Malefic róaði þetta niður, Cutter múar út úr bóinu. Kíkir tennisinn sín, nei, Marko. Ó, þetta svo óþægilegt núna. Þetta svo óþægileg staða. Ástæðan fyrir því að þegar vilja vanalega fara fyrir tennisinn, þar sem erfiðar að múfa tennisinn, þannig á þess að vera með mikið sett smókum fyrir bílinn og grifina. Það þannig Markoinn, það myndi grís, hann til að taka mótið, hann takar það cheeky flash, hoppar fyrir hotnið, það spreyjar vilt. Cutter ennþá verið að finna þetta fragg. Tíminn líður, 43 sekundur eftir, þeir ætla að múa hérna inn. Maður hérna mótið, Alistair finnur killið. Tekur út VJ. Cutter. Tíminn líður út úr greipum. Lexi að taka mótið, nei, Cutter nær honum strax. Þóri Turbo hann frá að taka mótið 3 hérna í tennisnum. Þeir eru að gera þetta náttúrulega 80 sekundur eftir. Það var ekki mikið tíma, Lukas Bæðavegi finnur fyrsta. Hann finnur annan. Þóri Turbo tekur þriðja. Það var bara Cutter með gali og raun. Þetta er ekkert. 8 sekundur. Og Kalli klárar þetta. 3-3. Það 3-3. Að lagaspilurinn spilta mjög vel. Já, þeir eru ekki að missa mikið af mönnum. Skólabókar setja upp á, þetta er bara að sýna þetta bara hvernig á að gera þetta Já. í Inferno. Þetta er bara algjörlega skólabókardæmi. Mér leist mjög vel á því hvernig þið fóru langt niður bananan og lóka það ég hefði kannski viljað sjá bara kannski múva í genið smókinn eða kannski reyna, ekki múva í genið smókinn heldur þegar maður farinn að koma bara í bakið á þeim Já. í staðan fyrir að rótveita allir þarna, það hefði verið kannski sterk múv en samt riski. Sjáum peningin hérna á Alliance er anskuti góður. Lukas tekur aggressífa línu, þeir eru margir hérna í rampinum, bóndinum þegar hún er lár, komin í 22 hættir. Við ætlum bara að taka bíði, bomban hins vegar er komið rampin núna. Þetta verður treinað bíði, það er hugmyndin verðist vera. Þeir eru allir 5, ekki bannan. Þeir eru með Fanden og Lexa sem eru mjög reyndir saman inn á bíði saman. Fanden er með smá gap í þessum smók sem maður mun sjá hérna hverju sem kom í gegn. Spurning hvað Fanden er, ja. Lexi er komið bakkan upp. Lexi, hann er frá að taka mótið þessi hérna. Holland, ekki öðru. Fanden er eins og að svara en hann fellur. Víðir, kom með byssu. Cutter að vísu, kom með byssu. 8 og 24 hálfi. Cutter er frá að cheeky play, hann er frá að hlaupa alla leiður á A. Er hann að fara að ná því? Víðir, hann er að hlaupa þetta nógu lengi fyrir Víðir með Cutter. Já, myndi ekki smá lesa þetta. Þetta er þröng lína sem er líklega að hitta þessu skoti, það gerir það ekki, næra hann ekki, hotni, Cutter er að fara að ná bombinu niður og það er mjög stórt. Það er mjög stórt. Þessari stöðu, bara smá banki, talið fyrir þetta og þetta er aldrei ekki búið. Þó hann sé ekki með armor, ég meina, þetta er Cutter. Nei. 4-3 fyrir Alliance og ég verð að segja, ég er svo spennt mér er, kannski er það koffingin sem ég er búin að vera dungið í mér sko, en ég er skemmt. Staðan 4-3. Mikilvægt fyrir þeirra að ná bombinu niður, sjáum peningin sem þeir fá fyrir þetta, þeir eru ná hérna alveg fullu kaupi, spurning hvort þeir taka ykkur vappa. Bankinn orðinn risastór hjá Þórir. Já, samanskapi eins og segir Alliance að byggja sér banka. Já, og spila hérna, ég er svo ánægð með að sjá og spila þetta svona þraulrétt. Já, þú vildi sjá Kalla á hann með vappa, hann er komið með stóru grænu byssu, hann þarf að taka hérna skotið í miðinni. Þeir eru að fara að það eru búin að molla út, einn veipar upp niður, það víður með fannir þetta, það eru slakki smókn með hérna monnýri með smók. Þetta er rosalegt kaos. Bondi. Kalli tekur annað eitt bygg. Allir sko, BDSM, einhverju komið inn á bombsætið. Bomba fyrir niður. Þeir eru 4. Verða að ná að ríteka þetta. Hunsi í skemmtlegri position. Þessi maður sem búið að stíða aftur og aftur fyrir liðið sitt þegar það kemur að því að rítska bombsæð. Fáránlegt. Það sem er hérna hátt, einn festur í Graveyard, Lukas Bæðavegi nær öðrum. Þá er það Hunsi, 1 og 4. Ef maður bara gera svo, Nei. Strákanir. Þeir eru með þetta 5-3 fyrir Alliance. Þeir eru búin að setja saman núna 5 rándir röðu. Bomban hins vegar fóð niður, þannig að Malefic á nóg pening til þess að kaupa aftur. Já. Spurning hvað Malefic gera, þeir reyndu núna að taka hratt play upp miðju, það gekk ekki alveg upp, það tefja nokkuð vel með mollínu þarna, hún til að ná að slökku í honum með smóknum. Þeir voru að reyna að taka vappan af Minigrís, það hefur örugglega verið hugmynd. Já, greina hérna niður miðju, já, bóndur hérna í 54. Þeir eru 3 hérna í barnarfur, þessi mætti bara í 3 að fæta þetta bóndur. Þeir eru með mönnum, hann brennur. Lexi, nær öðrum, Bondi fellur. Þetta eru góð trade fyrir Alliance.
Og maður að rótita frá BM yfir á AF. Maður að rótita. Hérna Víðir með kvettir ætlaði að reyna að fara í gegnum hennar smók. Stóri ef það. Það bara einn maður í með smók. Það taka á móti. BDSM læði svo svalðar. Nær pikkið, hann fellur. Þá eru tveir eftir. Báðir í banana eru að taka búst hérna yfir smókið. Það er komið annar smók frá Lexa. Hvað gera Malefic með þessari stuðu? Ætlaði að fara í gegnum. Þeir átt að gera það. Lexa er bara einn til að taka á móti. Hvað gerir Lexi? Ok, Víðir nær streytinu strax, þetta er alveg dúbul, það er enginn inn að býja, hann nær bombunni niður. Ef Lexi hefði sýnt aðeins meiri yfirvöðum þarna og bara beðið eftir að fyrstu að fara framhjá, það er að breyta á þá. Myndirðu taka sensinn? Já, með við hvernig hann hljóð framhjá, þá hefði það verið rétt að playið. En svona stöðu er alltaf vissulega erfitt, þú veist, ég segi þetta núna en ég meina ef ég verið hans stöðu, það er örugglega skotið. Víðir, hvað gerir hann 1 á móti 2? Vanden, by the way, fyrirgeðu túrból. Þvílíkt flipp frá Víði! Hann sest á raskatið og fokkin rikkilega hægri og tekur hausinn af Alliance-mönnunum. Þetta er, þú veist, þetta klöts. Þetta er bara fáránlegt. Bara sjá þennan Rick, sjá þennan flick of the wrist. Þetta er það sem flick of the wrist, þetta er það sem Víði gerir aftur og aftur. Myndigrís, er hann að fara að ná sér pikki, hann er að reyna það. Nei, en aftur hefur verið að púsera hann í banna. Hann er hendaður, hann er komin í 2 HP, hann fellur ekki. Okkur stórt hann að bakka eitthvað síður. Hunsi brennur. Og Lukas nær VJ. By the way, komin við miðurinn nær öðrum. By the way. Bóndi. Það er alltaf skip, bóndi nær öðrum. Þeir ætla bara að fara upp miðina. Hver er þú að taka mótið þeim? Þá eru túrbónan. Greifir nærði ekki því að hann fellur. Hvað placement var þetta? Hann var að reyna að koma sér í Greifir til betri stuði. Hann var ekki alveg að meta hversu snöggir yfir að gótt miðina. Hann var þetta 2 og 2. Bóndi og BDSM nokkuð helfi í 184 HP. Ekki einn heldur samanlagt. BDSM og Reykurinn. Vanden, þetta er, ok, er hann að fara að klötsa þetta aftur? Þessi maður er búinn að gera það að svona minnst kosti 5 sinnum í þessu leiknum kasta. Hann er að gera það 1 og 2 vegna þess að BDSM tekur niður Lexa. Kemur flassið, pofflass, allar BDSM að kíkja. Hann er ekki að molla bombunum, gerst niður. Hann hefur engan tíma. Hann þarf að gera þetta núna. Nei, þetta er átti búið. 5-5. Virkilega snirtilegt og bara vel hugsað út í Bjarkabíði sem mollar þarna bombuna. Þannig að hann hefur ekki það tækifæri til þess að snerta og fá menn til þess að kíkja. Hann þarf að engagea í þá close, gefa þeim tíma og rándið er bara einfallega búið. Geymir hennan Molly, virkilega gott play. Staðan 5-5. Malefic nú þegar konum 5 round. Já, þetta er langt frá því að vera búið. Ég meina, góður terpart. Fínt terparti nú þegar. Alliance ná hins vegar að skrapa saman í ágætis bæjar með 4-5 smóka. Þið verða að taka semstu 5. Já, það væri mjög sterkt að þið ná að koma þessi 10-5. Viltu ekkert fá fleiri randaði heldur en 5 sem setja í færi? Nei, það er ríkala sterkt. Þessi skapar smókin. Víðir eitt. Hann rústar miðjunni. Á meðan Lexi. Það er ekki treytað. Þetta er vel gert hjá Lexa, þessi grens að fara að gera eitthvað. Hann actually tekur hann með grensunni yfir. Þetta er það sem kallast Kobe sem kemur þetta frá krátinu. Vanden. Taka móti næra frakki neganæfingum. By the way, einn á móti öllum Malefic-línu næra þarna einum. Hann þarf að reloada neyri yfir buspuna. Er hann bara að drepa annan? Nei, Víðir næra frakka. Þá er það Myndrís og Túrdreik. Hver er ákvörðin? Ætlum við að reyna í þetta því þið eigið enga pening. Sjáum við hérna, enga pening. Það er svona frakki núna. Myndgrís. Minnum sig hinn sé ganginn. Sér engan á þrýðning. Það næra hann hins vegar ekki og þóra að bakka. Eða hvað? Hann tekur 2. Tíminn tikkar, hann verður að snerta. Hann er ekki með kitt, þetta er búið. Jæja, ok, Þóri, vappar ég með nýfinn. 6-5, peningurinn hjá Malefic. Ekki góður, enga síður, en Alliance hefur ekki efna á því að forsa á móti til þess að drepa hann að banka. Alliance eru núna að byrja að taka miklu meiri risk strött. Þeir eru byrjað að pusha niður langa eða banana mjög mikið. Þeir 3 menn og orðið svolítið aggressífir. Ég held að sé að kosta.
Alliance. Já, þeir eru breytast í mann. Hunsi og Bondi vinna hérna inn banana. Hver þetta sem kominn hérna fremst í miðuna? Það VJ, hann sér hérna í manninn, nærmast strakkinn hins vegar. Það eru 2 hérna í húsinu, beint hægri við hann. Jæja, Kobe enn og aftur, þessum grensur að skila. Hvert nær öðrum. Hunsi, hvert VJ, konur Markvöinn. Það einn maður hérna búinn múið húsinu, hann landaði þetta. Það spurði ekki að gera mikið, Bjarki sér það. Hann fellur. Stefnir allt í 7-5. Þá erum við komin í góðan tempur. Mjög góðan tempur. Fanden nær hann einu killi. Hann eitraður með þessari P250. Við sáum það á Excel en hann fellur. VJ Hunsi lifir á 1 HP. Þetta mikilvægt ránd núna í vendum fyrir Alliance. Þeir í raun og veru verða að taka næstu 3. Þeir verða að taka næstu 3. Já, það bara ekkert annað í boði og síðan verða þeir að koma og draga einhverja kanínu út úr hattinum sem þeir geta tekið merkvist og þá þeir komni mögulega 11 ránd og það mjög sterkt. Það mjög sterkt, það samt erfitt á 5 rándum síðan. Sjáum við enn og aftur þeir fara ná bananum, náðum 3. Smókinu neðstýri. Malvik, virðist þeir alveg sama, þeir bara hópið sér saman 5 í miðinni. Þeir bara nappa sig í gegnum hennar smók. Þeir eru hérna til þess að taka móti. Turbodreikur by the way. Það by the way að bakka. Ok, hann gerir það vel. Hittir ekki plassinu. Stressar upp, hitta þessu. Meðan kemur Bondi og Kvartir og hreinsa þá inn. Hreinsa þá út, segi ég. Og þetta ránd búið. Og þetta ránd búið. 8. Malefic taka terpart. Já, Malefic taka terpart. Þeir eru officially búin að vinna hann. Það besta sem að Alliance getur gert upp á þessu að koma tilbaka með 7 ránd þess að því tapaðar hálfleikur. Hlutinni líta ekki nógu vel út fyrir Alliance. Nei, Malefic að fara að lifa með 5 menn munur ná að kaupa sama hvað skeiði núna út leikinn. Virðast vera að hönda engu að síður, Hunsi og Kvartir. Það hérna saman, samskapi eru VJ og BT sem að vinna sinn spónið. Þeir vilja taka byssunar út. Þeir hafa alveg efna á því að hönda þetta. Lexi, hann sá sem að mun sá maður, nær VJ. Myndi grís. Já. En þeir lifa 2, ok. Geti verið að geta droppað 2 koltum. Kvartir eiga mjög góðan leik. Kvartir eiga mjög góðan leik. Sér hérna, Kvartir, Bondi, VJ og BT sem skipta svona brúðulega myndi sín. 14. ránd í þessum fyrri hálfleik. Enn og aftur, Malefic. Setja þessa pressu hérna á banana. Einhver default strat hjá þeim þar sem að Hunsi og Bondi fara saman. Þetta skiptið að Alliance ekki að taka banana. Ákveða að skipta þessu 3A. B. Standa setja. Eiga 2 smóka. Tefja. Meðan eru Malefic komnir hérna fremst í banana. Það spurning hvar actioning mun koma fyrst. Malefic. Þetta mjög mikilvægt ránd. Þetta er bakki áttan á banana, bomban á leiðinni þangað. Alliance með ekki missa þetta ránd fram úr sér. Nei. Þá getur við kallað leikinn sko. Já, þú verður að vinna þetta ránd og næsta ránd til þess að hef séns. Það er 4 fyrir utan. Það er Fanden og Lexi sem taka móti. Röstum aðeins frema, þeir eru ekki að smóka mitta. Það ætlar að bakka þetta. Það virðast vera svolítið óvissir hvað það ætla að gera. En þessi smókar halda áfram að tefja. Þeir fara B. 30 sekúndur eftir. Hvað gera Fanden og Lexi? Fanden er að fara að taka píki. Það er í sig smók og stoppa þess að ná þessi píki. Og VJ næst fyrsta killinu. Hvað er Fanden að fara að gera? Hann smókar út. Þetta geta alltaf mikið þannig. Alveg komið bómsætti. Myndi ekki snarlega 2. Sjáðu hvað eru low. Hunsa 2, VJ á 4. Bjarki BDSM. Hann er svo sem á 100, hann er að halda þessu hérna í banana. Þeir eiga einn molli til að tefja enda frekar. Hann kemur hér, koma í gegnum séð. Við tar á hann sundlaug, það er einn tímahotnið, ná honum, það er bara sundlaug. Þeir falla 2, það er hann bara, nei, það gerir það ekki. Og Malefic eru með yfirbyrðarleik sem terroristar í einn fremur. Já,
Þeir eru að ná að stjórna þessu algjörlega. Við sáum hann að Hundsa og VJ á 2 og 4 HP en á samt sem ára að vinna rándið. Góð staðsetning, ná að tefja aðeins með Mollym og fleira og Alliance hafði bara ekki það sem að þurfti til þess að taka bónstæðin tilbaka. Nei, þetta er alveg áralega vel spilað, já. Síðasta ránd fyrir hálfleiksander bara að taka sjensin og hoppa hérna yfir, ok. Þeir hópa að bana, að taka þetta hratt Mollym. Hoppaður út. Axel og Banner, hann byrjaði það fyrir að banna. Og þeir eru orðið sem þeir eru. Theodors lappar inn í Mollyn. Umbyttir næra bara inn í Lexi. Jájá, ok. Fínt dreif. By the way, komin á bómsæði, spurning hvort Malvik kom í fyrir. Það tekur bómsæði, hann klíraði hvort þið búist einu manni í viðbót. Þeir eru allavega að klíra þetta. Mollyn. Það er gert. Kvart er með fraggið. Reynslan er reynslan. Nákvæmlega. Bómsæði. Hann gerir það 10-5 Supplet sko til Bonda, þeir klára þetta 10-5 Þetta er virkilega fallegu törpartur Þetta er virkilega fallegu törpartur og ekkert annað að segja heldur en það Við sjáum kannski loksins núna smá gæðaminn á liðunum Mér var sæmilega close Núna eru Malefik einhverjulega að setja bara í annan gír og koma þessi í gang og við sjáum það að vinna hérna terhelmikið 10-5 Já, Alliance er að missa þetta fram úr sér Þetta er hræðileg stað að vera í satt að segja Fyrsta rándum er að gríðarlega mikilvægt þegar þeir vilja halda sér inn í leiknum og verða að vinna ránd bara keyra flugið mjög hratt Vinstís, hann er fremstur hann er að fara að sjá einn mann ekki vitið sem hann er spott hann er einn og B samt fyrst grunn, hann tók fyrir það er gert fyrir þetta nei, hann er tekinn í gegn þeir eru fjórir hérna að koma á bátunni erfitt rítake fyrir Cityana En maður verður samt að taka það til greina að Alliance Þeir eru the comeback kids. Hann einum, nei. Bondi og Víðir. Þeir eru að pussa sér. Ok, hann er tekinn niður. Víðir, það er ekki killi, það er ekkert að hitta. Komdu út ykkur 2 bæðu. Lobby frændi, perfect round í fyrsta. Þeir þurftu þetta. Þetta er bara fyrir móralinn líka. Ég trúi, ok. Ég ætla ekki að kolla það núna. Nei. En ef Alliance kemur tilbaka, þá fer ég. Já, það er... Ég er farinn, það er ekki séns. Þetta á ekki að vera hægt. Það á ekki að vera hægt að taka... Ef þið gera þetta í 5. skiptið, eða 4. 5. skiptið á þessu leikinn, þá, þú veist... Bara í dag. Bara í dag. Þá er mér öllum út. En þetta er eins og þú sagðir áðan, þetta er ótrúlega óþægilegt að það er að mæta þessu egoi. Þessu mappi, sko. Já. Þetta er svo close quarters allt saman. Og þessar byssur sem þeir eru með, C-Setan og 5-7. Up close, one shot, headshot. Þetta er bara viðbjöður. Sjáum hvað planið er hjá Alliance. Sjáum samt vissuvalið hjá þeim. 1 uppa, 2 akkvar. Lexi heldur sig í 5-7 og by the way með max 10. Ég set smá spurningamerki við þetta, enga síður. Ef þið náið að ná flöggum með þessu reynd på Mac 10 þá ertu svo sem að byggja í banka sem að mun skila sér set í leiknum Fanden reynir að afla sér smá upplýsingar meðan er myndið svona að finna frakkinu að þeir eru bara að svorma sætið Katter, býður í grifju veit ekki á henni, þeir eru ekki að týra þetta en það er búið að planta bombinni það er ekki flaggi Lukas Bjargar Þóri Alveg að spara armóri en það er maður að koma í bak Þeir eru allir með hnífið uppi Þegar það er 2 hann tekur 3 með uppinni Og það er banki Þeir mættust 4 með hníf og hann tekur á 3 með uppi Fanden í landslið Það var enginn að búast við þessu, ekki Fanden, ekki 3 í Malefik Nei En field play og eins og við vorum að tala um að byggja þessi banka þannig að hann fær $1800 fyrir þessu hann er með tæmlega $6,000 fyrir 2 round hann er nokkuð vel settur Já, og Malefik er bara að fara í base stöð þeir eru ekkert að reyna að gera neitt sérstak 3 á miðjunni, enginn í húsi en þeir fara inn í boiler By the way,
Köttur í boilinum. Þeir eru tveir hérna í boilinum við hliðina á honum. Og því ykkur ykkur. En Bóndi svarar. Snöggur að svara, Þóri Turbo. Er hann farin að svara þessi rétt aftur? BTSM tekur út þetta. Þeir eru bara með 2000. Þeir eru bara að vinnast tilbaka. Konum með umbu Mach 10 sem er kannski ekki stærsta mál í heimi. Þeir eru allavega 4-3. Þetta er óþægilegt. Þetta er óþægilegt. Malefic menn hérna 3 að main. Spurning hvað Malefic gera. Og Alliance sömuleiðis. Þeir eru ekki með bombuna. Lexi stefnir í að ná henni. Þeir róa þetta niður. Hafa 48 sekúndur til þess að finna út hvað þeir vilja gera. Malefic standa sterkir hérna á A-inu. Bíða bara 3 og meðan er BTSM 1 á B til þess að halda. Hunsi, Bóndi. Þeir eru að múa bana. Nei, þeir hætta við. Þeir múa langa. Bara Markoinn. Það er VJ til að taka móti. Hann er með P2000. Er hann með bakka hérna. Þegar hann bakka, gerir vel. Það er maður. Hunsi er eru Bóndi með Mach 10-unni. Hann er tekið niður. Hann er bombinu niður. Það 15 sekúndur eftir. Rýður bara á næðinum. Nei, hann er ekki. Hann er bombinu niður. 10 sekúndur. Hann er 1 og það eru 2 eftir. BTSM. Hann er ekki búin síðan. Þórir. 1 og 2. Hann verður að vinna þetta frá. Ég ætti BTSM. Inn í hodninu. Ekki flaskið fyrir stuð, Þórir. Þórir, þú verður að lifa. Svona fer það. Reynflassið. Sattar af með byssun upp í þessari stöðu. Taka frögginn. Þeir eru ekki með armor. Ríkalegt rándið að skapa. Þeir eru ándið svo Malefic bara að vinna með P2000 og Uspa. Þetta er grátlegt. Þeir vinna ekki fossið áður en því þegar þeir eru með armor. Það var kæruleysi. Kæruleysi út að þeir halda séu með þetta örugt og þeir taka ákvarðanir sem þeir ætti ekki að taka. Já, aftur á móti mjög plöts play hjá Malefic að ná þessu rándi einhvern veginn. Ná að skafa út úr raskatinn á sig með P2000 og Uspu. Þetta er bara með ólíkindum. Þessi menn, þeir hita í tvisvar í hausinn öðrulega. Þeir gera það bara ekki að borða. Ætla að Lions bara taka þetta hratt til síðan. Það er að keyra Markoinn. Þeir ætla að gera það. Hunsi hérna tók móti. DJ. Gera þýst. Ok, hann er bara að taka 2. Það er steit alveg Bóndi bara að taka 2 strax niður. Turbo það bara 1 eftir á móti 4. Þetta rándið bara basically búið. Hvað er hann stattur inn í tennisnum? Hann er upp í bílinn í tennisnum. Nei, hann er upp í húsi. Þetta, það eru nánast enga líkur að ná þessu. Hann er að reyna að hoppa inn út af svölunum. Nærði ekki. Festist í hurðinni. Hvað er hausinn á þeim? Þetta var bara spurning víðir og Bóndi að koma virkilega stór þarna. Já. Ná tveimur sikkur. Slátruðu þeim í markánum. Slátruðu þeim. Peningurinn á Alliance. Ansi dræmur. Þeir munu þurfa að spara. Það er einn degla hjá þetta. Annars 250. Malefic er ekkert sérstaklega góður ef að Alliance nær að setja saman 2 ránd eftir þetta. En þeir eru hérna 4 í húsinu. Shoutouts á dettinn. Spurning fyrir Hunsi strax að finna frakanum móa niður. Hann mun ekki finna neitt annan þar sem þeir eru 4 í húsi. Það er spoilerinn, það er Bóndi til að taka móti. Hann er 2, Víðir tekur 1 og Köttur hreinsa til. Það er ekkert sem þeir geta gert. Þetta er hræðilega erfitt að vinna á móti C10 í Inferno. Sérstaklega svona reyndu liði eins og MQ. Jæja, Kristín, þetta er ránd sem þeir verða að vinna. Þetta er bara, það er einhvern veginn flókið, þeir verða að vinna þetta ránd. Já. Viltu sjá hvað þeir viltu sjá? Ég er bara að veðja þeir bara hægt. Ég er bara að veðja þeir reyna að ná map-control og reyna síðan að vita hvað að gera. En kannski hef ég rátt fyrir mér. Það sleppa banan bara strax. Spurning hvort þið keyrir í gegnum eða hvort það smóka þig kom ekki fyrir. Þegar það máli í gegn, hann bara sleppir smókum. Sleppir smókum, það bara keyrir í gegnum þetta. Þórir Turbo, hann störflingur, Hunsi er búinn að ná 2 nú þegar. En mönnum, nei, Þórir Turbo snæri einum, hann fellur strax. Jú, hann fellur strax. Það var bara Fanden, 1 á móti 4. Enn og aftur finna Alliance í stöðu og BTSM er snöggur til að hreinsa til, sjá staðan 14-7. Ég verð að setja spurningamerki við þetta kall. Já, þeir vildi þeir eru bara farnir að panika, þú veist, treysta kannski ekki beint aiminu og vilja bara gera eitthvað skört. Yfirþyrma Malefic, það er bara eitthvað ekki að ganga. Þú sást að það er mjög hægari fyrir sig að ganga. Já, það var að ganga, þeir voru bara að vinna eftir pikkum. Já, og voru treyst á aiminu sem voru treyst á sjálfum sig. Svo við
force. Fanden, DJ snöggur að ná honum hugsa inn í bana. Greifar undir Fanden sem að fellur í 21 HP. Bæði veginn í kermiðinni. Spamman í gegn, hittir hann eitthvað smá. Hver upp á götu? Það er bóndinn. Hver upp á götu? Hann hefði eitthvað að fara upp á götu. Inn í galna. Það spurður ekki ég. Það er aldrei að vita. Fanden, hann er bara að opna þetta bónsætt. Bjarki B.T. sem bara 1 hérna bónd, það er bara 1 hérna B. Þeir eru 3 að færa sig það í þá áttina en hugsi hérna yfir. Hvættir er hins vegar búinn að finna 1 kill í miðunni. Og það er verið að stöða þetta. Þetta var lurkerinn, by the way. Meðan er Lexi. Omlíin er að fara að tærja þetta. Þeir eru að 35 sekundur. Þeir eru því að mæta 40, þeir eru ekki að þeir eru að maka að bjera. Það er að koma inn í bak. Bóndi, nær einum. Þeir eru búin að loka það af, þeir eru að fara að ná öðrum. Já. Það er það 2, nei, þeir línu upp fyrir hann, það er ekki síðasta. Fanden, 1 á 3 með 7 HP, veistu, hann er búinn að gera Það er ekki mikið sem hann getur gert. 15-7. MQ sína það að þeir eru yfirbyrðaliði. Það er svo langt. Það er rosalega erfitt að meðhöndla þetta allt hérna. Já. Jæja, sjáum mögulega síðasta ránd þessa leiks. Kannski þurftu að lækka í leiknum hans. Mögulega Víðir kominn með varpan í miðuna, þvílíkt flikk sem að maðurinn tekur. Ætlar að keyra þetta hratt í miðuna. Nei, það vera að hægja aðeins á þeirra á þannig. Bóndinn hérna hinn, Kvartur svona framlega, Bóndinn hérna hinn. Það er bónda. Nær 2, góð trade. 4-3. Bjarki B.T. sem er kontról á banana. Lexi ætlar að move út boiler, komin út boiler. Þeir eru svolítið skattir að þeir terroristar. Unsi, hann er að fara að mæta Lexa hérna. Nei, þessu killi er svo ekkert sé. Meðan er Fanden að vinna í bananum og bomban er á by the way. Ég skil ekki okkur þeir eru ekki meira saman núna og að reyna að rífraka. Já, síðast rándi mögulega í vendum. Víðir. Einhver feila smókina upp í húsið. Hlæra því. Fanden og by the way, geta þeir gert þið ómögulega? Já, valla þið ómögulega, en þetta er erfið staða. Nú þegar 2 menn hérna sjáum Hunsa í góðri stöðu. Þeir eru svakalega klösa þessi til. Hunsi, er Fanden að fara að kíkja í hotni? Er hann að fara að kíkja í hotni? Það er það, en það er ósengt. Það er fyrsta. Næstum maður er komin bara hérna tennis og hann er að mæta DJ sem að tekur hann niður. Malefic tekur Alliance. Frábær leikur, frábær spil. Malefic einfallega sína smá gæðamun og smá reynslu þarna í lokin, koma tilbaka eftir erfitt fyrsta mapp og klára þennan leik. Frábær leikur bara. Já, það var terpartunum sem að innsigla þetta, 10-5. Já. Þú veist, það er ekkert mikið meira en það að segja, þeir klára þetta bara þar. Og mér fannst það samt svolítið sjá að vonin var svolítið farin. Já. Köllin voru svolítið reckless, það var bara að vera að rusha sites. Og ég veit ekki, kannski eru þeir orðnir þreyttir. Mögulega, búin að vera langur dagur, þeir eru hreinskilni fyrir Alliance, þeir eru búin að renda í miklum hremmingum. Og bara fyrir framann audience allan tíman. Let's go, let's go! Þá er þetta bara þannig að, þú veist, menn verða þreyttir og þú veist, þetta kemur niður á leiknum. Þetta var þarna gaman að lýsa þessu, við ætlum að taka okkur smá pásu, spurning hvort við reynum að redda okkur einhverjum viðtölum, þú getur kannski fengið einhvern viðtöl með þér. Og ok, ég skal sjá hvort ég geti fengið einhvern viðtöl aftur, mögulega fór í Malefic liðinu. En tökum okkur 2 mínútna pásu. We need that bomb.
Velkomin aftur. Ég er mættur með fyrirliða Malefic, Trausti Kötter. Trausti, eftir virkilega erfitt fyrsta map, eitthvað sem hefur líklega komið ykkur virkilega á óvart að tapa þeim leik eftir að hafa verið mikið yfir í leiknum. Hvernig bouncið þið tilbaka og þú veist, hvað fór frammi þegar þið voru að tala saman? Það var bara svona að spila okkar leik, sko. Við erum góður í Mevets, okkar mapp. En við ætlum aldrei að fara að spila það samt, sko. Við ætlum bara að stúta þeim í Dust. Ég veit það ekki, við bara, ef við töfum í Dust 2 þá erum við anlótið að við sökkum í Terr, sko. En þeir voru bara, ég veit ekki hvað gerist. Það segja alveg svo er. Já, þetta var ótrúlegt comeback, ég man ekki alveg hvað staðan var á tímabili. Þið unnu 11-4, alveg rétt. Þeir koma hann tilbaka. Við tveir hérna sem vorum að lýsa, við vorum ekki vongóðir með sko sjansana hjá Alliance ef við erum alveg hreinskilir og vorum eiginlega bara búin að skrifa mappið á ykkur en þú veist, þeir bánsið tilbaka en það gerir því sömuleiðis. Þið komið tilbaka í Mirage og hérna í lokin í Inferno. Sýnir kannski smá klassamun í Inferno í lokin, loksins konur í gangi, tók eftir því líka, ég heyrði í ykkur að það voru léttari yfir liðinu því við náðu aðeins að koma bara svona moralum í gang og það skiptir miklu. Það er alltaf létt yfir okkur, sko. Það er aldrei, ég var ekki svona stressaður í Dust 2 þegar við tapar, sko. Það er bara hann. En svo í Inferno til dæmis, það vitti hana, tók eitthvað ruggla hana í... Let's go! Já, það var svona, bara stúdið svo, sko. Já, þetta var, eins og ég segi, það kannski kom að svona smá gæðamennur í ljós í Inferno sérstaklega. Mirage var nú nokkuð close. Við varum að tala 16-11 eða eitthvað svoleiðis minni mig. Já, þú veist, ef þeir eru að fara að vinna round þá er það að við erum Terr. Við erum mjög góður í City. Og þú veist, þeir byrjuðu hann í City og þeir unnu, þú veist, öll pistola mót okkur eða eitthvað. Við unnu alla hnífa. Þannig að, þú veist, ef þeir eru að vinna round þá er það að við erum Terr. Þetta er City map, sko. Það er stórt, sérstaklega í Inferno. Mirage kannski ekki alveg jafn mikið, en í Inferno er það mjög stórt að byrja sem City. Og já, því held ég að þið tapuðu öllum þreim hérna við töfum öllum nýjum og við töfum held ég að við unnum fyrsta ránd í Inferno og töfum samt fyrsta ránd í City. Bánsir þetta tilbaka, ég man ekki, var ekki Dust 2, jú, þú tók þarna Tech 9 lest longið og vinnið hérna annar rándið. Og í framhaldi af því komið þarna 11-4 yfir. En var eitthvað sem kom þér á óvart með, þú veist, Alliance, þetta er náttúrulega tiltölulega ungt lið, ég veit þú hefur spilað eitthvað aðeins spilað á online og svona. Já, og spilum líka við á fyrsta daginn, fyrsti leikurinn okkar spilum við Mirage, en þeir eru alveg segir, sko, og vita alveg hvað þeir eru að gera og þeir eru líka með góða gauðra, sko, sem að fólk veit ekki alveg hverjir eru, sko. Ég vissi ekki hver Fanden var. Ég verði að viðurkenna, ég vissi ekkert hver Fanden var og þessi maður, hann er búinn að púlla, núna ég er búinn að lýsa ykkur 4-5 leiki með honum og, 6, já. Það er búinn að vera í 2 best og 3 og bæði leikinni 3. Hann er búinn að klötsa örgla svona 8 ránd. Já, maður sá ekki nikkin, skilu, ég hélt alltaf eitthvað, en þeir voru bara nokkuð mjög góðir, sko. Og þeir voru flottir, sko. Núna farið yfir í úrslitin. Næsti undanúrslitaleikur er Skaði á móti Tropa. Hvernig heldur að sá leikur fari? Ég veit það ekki, sko. Ég veit ekki hvað möpp eru. Það er náttúrulega spilar náttúrulega töluvert inn í, en hvort liðið myndir þú telja sterkara bara á pappír, almennt séð yfir mapp-púlið bara? Go! Miklu sterkari, ekki kannski miklu, en Skaði eru með eins og kritika, hann strattar alveg drast, sko. Og spila svona svolítið leiðina sér. Eða þú veist, það er ekki svolítið hægt. Já, þeir eru gjarnir á það að vilja executa þeir, þú veist. Ég spilaði um þetta í Dust 2 oft og hann bara situr fyrir utan longlobbyið í svona 1,5 mínútu ef þeir ætla að executa shortið, sko. Það er ekki spurning um að þú spila City mót ef maður fara eina þess að þú veist að múfa á það og fokka það með þessu upp, sko. Eiginlega tempóið. Já, og þeir geta alveg gert það hinni, sko. Svo gerir þeir það sömuleiðis, ég sé það í Kast til dæmis þar sem þeir múfa 3 inn á B og þeir eru gjarnir á að púlla svona einhver set plays líka. Já, í Kast sérstaklega, ég spilaði mót daginn og þeir voru bara með, þú veist, annarkvort múfa yfir A-lobby, flassa sig inn, eða B, kannski bláu, þú veist, það er að koma svolítið inn í Katsu, sko, gera þetta. Ef þú ættir að koma bara með prediction núna fyrir leikinu, svona rétt í lokin, hérna, hvernig heldur að leikunum fari? Ég held að Tropa vinni, sko. 2-0, 2-1? Segjum 2-1. Ég vonaði vinni, sko, Ég er náttúrulega í harma hefna hérna frá síðasta lani sem var haldið á Korpúlsstöðum á janúar. Það sem þið töpuðu á móti Tropa. Áraðum þetta er ekki alveg saman line-up, sko, þetta er bara nýtt lið núna. Samt sem áður, þá erum við 3. Ég, Bjarki og Palli sem vorum í liði, sko. Þannig að við höfum harma hefna og við ætlum bara, ég vonaði vinni og
Gott að heyra. Fyrir minn, takk fyrir góðið viðtal. Hérna, gangið vel í úrslitum. Vonandi sjáum við þar á móti droppa. Ég meina, það held að þessi leikur sem allir vilja sjá, þannig að en það er aldrei að vita. Skaði hafa klárlega kosti. Já, það er aldrei að vita. Takk fyrir þetta. Let's Distritos Anison. Someone must recover the bomb.
the darkness means us there. I never knew you cared. The darkness meets us there. Meet me in the sunshine. The darkness meets us there. I never knew you cared. I never knew you cared. Meet me in the sunshine. The darkness
nothing in this world I wouldn't do.
soldier on the red line. It's up to you. Love is nothing like time, nothing like waiting for. Velkomin aftur, þá erum við mætt hérna inn í Skaða vs. Drop the Lead. Eins og staðan núna, þá erum við ekki alveg að fara að byrja alveg strax, allavega ekki eins og staðan Við erum konið hérna 4 inn á server ykkur megin. Ég er mættur hérna með Jóa Shine, hann er komin til þess að kókasta með mér. Velkomin Jói. Takk fyrir það. Hvernig leggst þessi leikur í þig? Hvernig ert þú að búast við þetta fari? Sko, ég myndi halda þetta færi 2-0 fyrir Troppa fyrirfram, en meðan við eins og leikinn áðan á móti hjá Alliance og Malefic, þá veit maður aldrei, sko. Nei. Skaðir eru samt alveg góðir, sko, Drattaðir spila mikið þannig að þeir geta alveg tekið og sko map-pickið þeirra kass, við veitum að Troppar er ekki hrifnir að því og svo var Mirrad skilið eftir líka, þannig að map-púlið favorar sko Skaða fyrir mér, en ég held að sko Troppa eigi svolítið auðveldara með Skaða, sko, bara spilastílinn, sko. Við fórum aðeins yfir vítóið hérna með Krissa Krúser rétt áðan, komumst að því að þeir byrjuðu á því að neita overpass og Skaði neitaði train. Svo völdu Troppa Dust 2, það var sem mappikið þeirra og Skaði valdi Cash, eins og sagðir. Það sem að er eitthvað sem kemur óvart, þú veist hvað þetta var, þú varst að minnast á Mirage og eitthvað svona, þú væri kannski ekki endilega sérstaklega sterkir í Mirage. Hvernig heldur þetta fyrsta mapp fari? Sko, Mirage held ég að geti verið, ég held að Skaði sé hann bara góður, sko, Skaði eru ágættir en ekki, það er ekki besta mapp að vera veit ég. Ég held að þeir gæti alveg vilja víta á móti öðru liðum, en Troppa eru samt, sko, Troppa unnu 16-14 á móti Huggy, Baby Makers Hugginu, sem endaði í, þú veist, tapaði til 16 bara Pug, unnu bara 16-14 og sko staðan var á tímabóli sko 14-13 fyrir 14-12 fyrir Já, ok. Og þannig að sko kemur þetta, fyrstu vítón komur ekkert óvart sko, Troppa víti og overpassar, ég veit að Skaði eru góðir overpass, spilaði mikið og Skaði veit það er alltaf treina því að Troppa er eina liðið sem virðist hafa tekið trein og lefta og eru mjög góðir trein. Refsuðu VK 16 1 eða eitthvað senast úrslitaleik og ég sagði það að tvö verstu möppin hjá Troppa væru Cass og Mirage og Skaði kom þeim báðum inn í mappúli sko. Þannig að ég held að vítóið þar hafi Skaði unnið sko. Okay. Í mappúlinu sko, en ég held samt að Troppa sé með bara sterkar og Troppa alltaf með bara 5 bara allir spilarinn í Troppa eru bara mjög góðir fraglega sér sko. Það er vanalega að þú sér þeir lengan með, þú veist, mikið neðar sko. Nei, þeir eru allir sterkir á blaði og þú veist, með sterkara lið alveg hygglust. Það er áhugavert að sjá hvernig þetta fer. Við erum komnir allavega 10 á server, þannig að þetta lúkar þannig eins og þetta sé alveg að fara að bresta á. Við erum að skipta yfir í Mirage til að byrja með, svo koma þessum nýjum frá árin að koma þessi í gang. Þú er áhugavert að verða að fylgjast með þessu einhver til, ertu maður að horfa á eins og Alliance leikina með Excel og eitthvað svona? Ég horfði á, ég horfði á seinasta mappið í RFS, ég satt heima og horfði á Alliance Excel Cobblestone, sá það frá, staðan var 10-10 eitthvað svoleiðis, sem að Alliance comebackaði og svo mistu hann eftir niður, og svo horfði ég á RFS Troppa seinasta mappið, og svo horfði ég á allan MQ Alliance á hann. Það bara komið mjög óvart að Troppa, en samt komið þeir ekkert óvart að Troppa tapaði Mirage. Ekki þannig að því ég veit, þeir eru ekki góðir í því.
og finnst mjög skrítið að við hleypti í gegn, en kannski hafa þær vita að skaðir ekki, halda skaði sér ekki góður í heldur, sko, eitthvað svoleiðis. Já, viltu frekar kannski hleypa því í gegn heldur en svona minnast á overpass og... Já, þetta mér finnst skrítið að ekki hleypt, sko, þeir vítós, já, ekki síðan skilin þetta að ekki spila couple þá, og af því að skaði, sko, nei, samt, sko, af því að, nei, skaði er efra skaði að velja á milli sem tvekja mark. Troppa sko neitar undan, velur undan og neitar svo Troppa þarf að velja á milli að neita couple inn og Mirage og velja greinilega couple, þannig að þeir hljóta þá bara ekki spila couple neitt meðan hvernig þeir eru að spila þetta sé eins og á móti RFS sko, RFS veit ég að þeir eru mjög góður í Mirage. Ég er svo grimm á milli RFS og skafa bara deyjum í lag 16-4 skafir eru en eins og ég droppa ekki heldur sko. Mappi kæði þá bara miklum bara persónu skil, þá held ég að skaði fyrst að mikið. Ég held að það sé ekki mikið, það er ekkert að sagja það ég það lið sem ég hef meira individual skill. Dói er náttúrulega bara svona típa sem maður strattar í þetta rest, þannig að þeir eru meira svona execute heavy og reyða sig meira á teamplay. Lækka. Ég var að lækka í þessu. Þannig bara fullu. Svo er það komið nærmi, sko. Við vorum sko ofan einhver öðrum í það og vorum basically að knúsast. Það er allt í lagi, ég er alveg til í það. Og við ætlum bara að reyna allt þessu einhvern veginn, bara svona einhvern veginn. Ég get ekki hækkað í mic, það einu sem við getum gert er að koma okkur aðeins nær honum. Hún er þetta betra, ég skal lækka aðeins inn að in-game líka. Ég tala þá bara hærra. Við tölum bara hærra. Þetta er alveg að fara best á. Það fer að skelling nýfa og þá kemur í ljós hverjir hérna að byrja sem CTOTR. Spennandi líka fram það. Þetta er fyrir að skera út það hverjir er að fara að taka móti Malefic í úrslitaleiknum. Það verður áhugavert að sjá, ef Droppa til lítið vinnur þá er þetta ríkið á fyrsta tildalæninu sem var hérna núna í janúar á Korpúlsstöðum og Droppa tók það, þannig að þeir eins og Trausti sagði í viðtalið við maðan, harma hefna frá því móti. Já, ég vil líka mikið sjá þann leik sko, af því að á því lani sko þá var bara eitthvað advantage og þeir voru náttúrulega búin að spila sko þeir byrjuðu 8 sko og strákarnir voru að segja frá þessu AX-görðin spila á þessu lani, þeir sko Malefic-görðin þá voru búin að spila þetta sko 3 best of 3 og voru að fara inn í úrslitaleikinn og þurfti að vinna 2. Já. Þannig að þú veist, ef þeir hefðu unnið fyrra, þannig að þeir voru því helst og þeim leður þetta er að tapa fyrsta mappi þá hafði þetta verið þeir sjá fyrir sér að klokka sko 2 möpp og spila annað best of 3 og það er alltaf mikil síðan þannig að ég er til að sjá bara best of 3 svona bara liður sem vinnur það vinnur og þau eru bæði að koma inn í að þú veist ekki þau eru búin að spila núna í dag 2 best of 3, ekkert mikið þú veist og fá bæði smá hlé á milli þannig að Ég veit kannski ekki jafn mikill CS á því móti, það var mjög mikill CS á því móti. Mjög mikill CS á þétt prógram. Virkilega þétt prógram. Hvað segir það, er ekki fara að byrja þetta? Daga nýfa. Kappi hérna mætti með fanginn. Það er svo smakka hér, við erum þetta hefðið. Við erum móða að segja. Ég er ekkert að sjá neitt af, ég er bara búin að horfa á miðja leikin hjá liðunum sem Droppa, ég er ekkert að skaði Mirage. Heldur sé ég þá greinilega búin að neita Mirage örugglega allt. Þeir eru örugglega búin að neita þeim mikið, þannig að þeir eru ekki að spila mikið, en ég veit ekki hvað það strategið gera sko. Ég veit náttúrulega að Droppa spila mjög svona, eða þeir spila hraðar en flest lið. Meira svona defaulta rólegar og svo svormaðir meira sko. En reyndar heyrði ég að Fixer, RFS-görinn, hann sagði þess að þeir eru spila á móti þeim hann sagði aldrei spila á móti liði í Mirage sem kemur aldrei mynd Droppa. Þannig að þeir virðast ekki leggja mikið úr mynd og Droppa sem við finnst mjög skrítið þessu. Þeir eru mikið svona pick heavy að
þá náttúrulega viltu pikka middið, sko. En það spurning. Það kannski heyri í mér og breyta í. Já, við fáum að sjá hvað verður að þessu. Þetta hallar að mér svo þeir heyri betri í þér. Við verðum bara að vera hérna alveg þegar þið. Það var ekki að skella á. Ég allan að sjálfur orðinn nokkuð óþolinmóður. Ég orðinn hreinskilinn. Prímadonnustælar. Prímadonnustælar, það var aðeins lengi að koma þessi í gang. Hvernig in-game hljóðið núna hjá ykkur á streaminu? Er það betra eða verra? Það farið í sleikur að þetta. Jæja, nú sýnum við að bæði lið vera ready. Við erum búin að extra config. Þetta er allt í áttina. Nývarandi. Já. Heldur þetta að nývarandi skipta ekki neitt fáránlega miklu máli held ég, að þessi bæði liðin virðast ekkert vera hrifin á mappinu, þannig að það getur vel verið að terrahálfleikurinn sé sterkari fyrir liðin eða þið fóðu að spila sérst og meira að spila þinn leik þar sko. Getur prófað hluti og ekki. Þetta er svona mapp sem að það er nokkuð jafnt myndi ég segja. Þetta er ekki Inferno, þetta er ekki Overpass eða eitthvað, Overpass er svona líka svona semi-millivegurinn, en Trop að taka þetta bara easy, vel líklega City. Það er ekki að sjúkir chokepointarnir sko, og sérstaklega sem middi er svo opið að þú getur sleppt í, það er mjög rétt að taka middi sem það er svo opið sko. Það er ekki að mikil chokepointar og þá... Þetta er þessi smókur komandi sem að fólk fara að henda í shorti, sem er auðveldaði terrornum að komast yfir á kassan og svona, það er auðveldarinn á þessu kontróli sko. Getur öll í smókað, bara allt frá kassunum og svo framvegis. Við erum byrjaðir, næstu því, við erum bara eftir að fara í start og starta þessu fyrsta rándi. Það er bara komið í gang. Skaði vs. Trop Elite, þetta er bestu þrý, við ætlum að byrja með ræðis. Svo fer bara eftir hver vinnu þetta mapp er spila næst. Trop Elite valdi Dust 2, en Skaði valdi Cash. Það eru konur í fyrsta rándið. Og virðist vera sem svo að take setup, já. Já, þið veit hvað plan þetta er. Það er hérna 3 pallar, ætlaði séu að fara að pússa City. Já, þeir smóka Tengi og Jungle, eða þessi stigan og Jungle. Pússa 3 City húsgörnir. Myndi alveg að halda það. Já. Þetta lukkar svolítið þannig, ég sé þetta plan á þér. Menn keira bara City, það er rigning smókum yfir aðsætið. Kemur grensir yfir City sem er nokkuð sniðut, þannig að mann halda ticket. Kartingur er ansið lág. Það ætla að planta hérna hlið með kassan, ná bombinni niður. Við gott með andall, svo bara bakka ventilega rampin eða eitthvað, ætlar að pússa ramp. Nei, Klefur með fallit burstfire. Nær öðrum. Hann er fastur hérna, Kapping er fastur í hotninu með 17 HP, þannig að Kruse er nær einum. Kruse fellur svo aftur á móti. Kapping, hann er ekki ennþá dauður. Ofvirkur, hann er í fætinn í Tetris, hann fellur, þá er bara Kapping eftir með 5 HP. Þetta ránd er búið. Ekki nema Kapping sé að fara að gera eitthvað stórkostlegt inn í þessari stöðu. Hann finnur sér Glock, tekur burstfæri. Næri svo ekki. Vel spilað á Skaði, virkilega gott execute. Tók þetta vel og plantið var virkilega gott. Það var svo opið að þeir voru eiginlega bara af því að TTL spilaði og retake. Það var plantið mjög gott. Þó þeir hefðu tapað mikið af fætum, þá voru þeir með mjög gott plant og spiluðu fallegt skot hjá Klefur sem opnaði frökkinn. Já, þetta jump burstfæri var virkilega ógíslegt og ég meina, Skaði fyrir þetta sterk, gott execute og ná fyrsta rándinu. Þeir virðast alltaf að taka svona nokkur rólega hvort þú ná smá mid-control til að byrja með. Bara með 3 gaur eða 10. Já, herðu, Peter finnur eitthvað asnalegt skot þarna úr tenginu, Kruse er í fæti líka. Hvað er Peter? Nógra að horfa á þessa deiglu. Ja, hann bakkar, Kapping er líka með skát, það má ekki gleyma þessum skát. Skátandi er svo asni, þetta er nú bara, þetta er taka út úr leiknum, eru ekki alveg sammála um það, þetta er taka út úr leiknum? Algjörlega, þetta er alltaf mikið sko. Eða þá, ef þetta er hægt þá að taka damage á hann niður í 40 fyrir skotið, þannig að þau eru sko 2,5 eða eitthvað. Nákvæmlega, ég er alveg sammála því, þetta er eiginlega hálf kjánulegt sko, hvernig þetta virkar. Líka, sko, þetta er líka kjánulegt út af því að jumping hitboxið er svo gallað, þeir eru að hoppa. Fyrir utan það náttúrulega. Það er þú veist líka. Ef að gaurir á ticket eru að hoppa upp og þú ætlar að koma á rampið, þú ert ekki að fara að drepa hann reglulega sko, þú veist það er bara heppni. Það mið á löppina til að hetta hann þegar hann er hægst uppi sko. Nákvæmlega. Sjáum líka sko, þetta er gallinn, þetta er að hættulegasta við anti-ecoin er að þú sjáu hvað Skaði hrættir. Að þeir mistu pikkið og þeir vita að þeir eru með þessar helvítis pistólur, þeir eru svo hrættir sko. Þeir eru að falla á tíma semi, það eru 33 sem Þeir eru að fara á sæti sem eru færri. Nei, þeir eru 3 hérna að. Þeir eru 3 hérna að. Peter, sjáum hver hérna, hvað er Kapping? Kapping með skátir, hann er bara að gera skaðan. Það finnur allan eitt, Klefur er búinn að treyta henni líka. Þeir eru alltaf planta á samstað og þeir gerðu það áðan í hérna fyrsta rándinni. Þeir eru enda bara 4, þeir eru 3 núna. Kapping með fallit skot. Auðsefn að finna annan, er hann að finna næsta? Nei, Skara, hann er bara með tekníu, hann nær öðru ógeðslegu skoti. Það er Kapping, headar hann.
Kappi kemur sterkt inn, hann með 3 frögg með skátunum og ég meina, þetta er styrkurinn við hérna blessaða skát. Tala nú ekki í svona höndum, sko. Virkilega vel gert og 2 rugglu skot. Takkaði líka seinstagurinn niður ekki neitt og svona samt hettaði hann. Virkilega vel gert. Þeir komum tilbaka og þetta er rétt sem hún segir þegar þú ert að díla við svona anti-ego. Ef þú missir þetta fyrsta pick, þetta fer strax inn í hausuna. Já, ok, nú þurfum við að passa okkur ennþá meira, stikka ennþá meira og ef þú basically að veðja á bombside og ef þú veðja vitlaust, þá eru meiri líkur en minni á þess að það tapar rándurinn. Já, þetta líka svo eins og þessi pistolmark, það er skrítið á sig hræddur við spar. Þú veist, í 1.6 og þú varst aldrei hræddur við þetta og bara keyrðir inn, en eins sérstaklega svo 5.7 inn og þetta, þú veist, gaurinn getur hlaupið bara full speed og bara hamsa þig. Þú ætlar ekki séns, sko, Þú ætlar að croucha með AK-un og taka mótunum, sko, hann er bara streifandi sem það er ekki séns, sko, það er það sem er svo erfitt, sko. Skaði Forza móti, þetta er hérna svolítið svona metta akkurat núna, ég meina, þú veist, það sem að lið vil ekki gefa neitt fyrstu 5 rándin. Algjörlega, sko. Og þú veist, bara Forza móti til þess að reyna að stabilisa þetta early, hérna, bara til að breyta rándið strax, sko, ég er reyndar, sko, ég var hallast að þessu fyrst þegar þetta var í gangi, fannst þetta gott að þið lifura, en ég er meira farin að hallast að svona, eftir að SMG-nir eru góðir. Það er kveikt. Nei, það er ekki kveikt. Ég fyrir það enginn ef ég heilt út í Jói, en að Jói nefndi Sala var ekki kveikt á mæknum hans. Eftir að SMG-nir eru góðar, þá er ég ekki að hrifin af Forcinu bæði í öðru rondi, sko, þó troppalöta að virka. Það er erfiðara, sko. Menn er að falla hérna sem flugur, Kapping er komin inn í 10 HP, þeir eru 3 og 4. Góður er að finna sér Galil, komin inn í CPL. Pítir hins vegar, finnur frag. Spurning, já, Critical og Góður. Pítir er hérna að fara að taka móti Stimma Góður. Enginn að fara að ná neina fraggi, Pítir nær einum, fallit skot. Hann er að gera þetta vel, hann er bara að sína sig mjög lítið, hann er bara svona að stríða honum. Kálega gett þarna líka, fallið tilbaka bara. Dói nær einu, 2 í hátfjöld, þetta er aldrei búið. 2-1, ég meina nú fyrir við í spar. Já, og núna er sko... Þetta Forza móti virkaði ekki. Nú er sko, akkur þú skara. Já, hann lítur ekki keypt armor eða eitthvað. Hann er bara ekki keypt neitt, hann á 4, ég veit ekki alveg hvað hann er svo mikið pening. Hann er ekki keypt. Þeir plöntu sko í fyrst, ég veit ekki alveg, hann lítur að vera bara pistola, aðskiptir ekki. Hann allavega þeir, nú er sko 2 fá fyrir þetta hann 2-4, þannig að þeir eiga, næsta ránd eiga mestalagi AK og 1 smókkaup. Þeir tapa því að fara aftur í annars spar, þannig að þá þeir geta mist mikið kontról á leiknum núna, en þeir verða að vinna næsta ránd, sko. Já, alltaf skeið í miðunni, það er Krúser, tekur á móti, en Kapping nær líka einu. Viðbjóðsli skot hérna að fá Baglús og Góðir, hver er Baglús? Begla, næs, ok, góður. Hérna, Góðir mætur og sagði, þeir náðu þarna á 2, þetta er gott, ég meina við erum að tala um bara P250 no armor, og þeir eru strax búin að ná 2 killum hérna, Krúser, í sniper, nær Góðir, Begla er í anskoti slæmum mánum núna, situr hérna eitthvað við miðunni, no armor og móti 5 botnum, hann stinkar þarna Pítur, er að stríða þeim svolítið. Hann er að gera það best úr slæmri stöðu, en hann er að fara að falla þessi maður, hann er ljóst, já. Staðan 3-1. Nú er spurning hvað Skaði gera í fyrsta kaupinu sínu. Þeir eru eigasest í sig, þeir eru AK, 1 smoke, nokkur flush, 1 kuna molliða. Og þeir eru mjög execute heavy lið og ég veit að Critical kann alla smóka í leiknum. Hann kann bókstaflega alla smóka í leiknum. Þeir gætu komið, já, Góðir glasskanonar. Góðir þetta glasskanonar, það er hann að ná þess að pikki hérna í miðjunni. Og Kapping er líka með vappa, þannig að það gætu verið... Þetta verður bara dúel, er það ekki? Hvað er Kapping? Það er smókar þetta sorti út. Einir hann að skoti ekki smókin, hittir ekki. Það er ekki alveg með angulið alveg reynu, hann er að búast til pussa í gegnum smókinu og short, hann er að miða við það. Stimmi Góðir hérna bara hinum með við smókin að miða. Hann er eins og verið að miða yfir í tengi. Þetta er það fyrsta pick sem hann er að opna þetta ránd. Smókurinn feitar, hann byrjar að hoppa, hann lendir hann á liðsfélag. Þetta gæti að verið tæft. Ef hann hefur með línuna, Kapping gefur snæpurinn í smá stund, hann er smókaðar af, þannig að hann verður að falla tilbaka. Krúser er hérna á aðinu. Krúser og Pítur. Annars eru Skaði að taka þessu nokkur rólega. Góðir sitt fyrir ennþá upp í miðunni. Ennþá allir í mið, þeir eru spurning hvort þeir sé að bakki execute núna. Allir bakki spóni og fari að execute. Nei, þeir fyrirst þeir aftur að B-húsi. Gæti verið með á, það eru örugglega með B-execute. Sem er vanalega mjög gott að því að það virðist eins og allir kunni A-smóka en enginn kunni B-smóka. Þannig að... Það er mikið til í því. Það er þannig sko oft. Sjáum hérna að Auds býður hérna hinum með hotni, hann er að fara að taka fræberklassið. Hann sér engan, þeir eru ekki komnir ennþá, hann gæti að fara að spotta einn vappa hann yfir. Hérna koma þeir, hann á molli inni. Þetta er stór molli, hann er bara að drepa, hann er bara að hefja þetta mjög mikið, þeir hoppa út á gluggan. Auds nær einum, en Kapping er nær einum á móti. Begla nær einum, svo kemur ofvirkur nær 2. Svo eru bara Góðir hérna, 1
með Vappan, hann var bara chill í miðunni, hann ætla bara að koma í bak eða var að taka rotate-ið. Hann lítur að ætla að planta fyrir hann rúgla. Já, planta fyrir shortið. Hann allavega að halda þessum Vappa, ekki nema að Cruiser sé að fara að vaða í hann, nei, það ekki það. Mjög góð vörn troppa þarna. Þetta er einn af göttunum við það þegar menn eru svona execute heavy og ætla að execute seint. Ef að setjarnir eiga nóg inni, smóka, molly á og svo framvegis plus, þá verður þetta erfitt að taka sæt. Þetta er til að leiða svo mikið og svo ertu að ná bombunni niður kannski með 10 sekúndur eftir. Virðist þeirra sem að troppa líka eða sem séu vakandi fyrir þess að þeir voru með sko báðir. Sjorkurum var ekki pússaði sort, hann var B með. Capping tekur gótir og bara jarðar hann hérna í miðunni. Clever reynir að svara en nærði ekki. Og Capping sko, ég hef nú orðað á tvisar í myndats aðeins, hann challengear sniperið endalaust. Saman sem Colt, hann er alltaf að kíkja sko. Og hann er náttúrulega það góður að hann getur það sko. Hann er ekki smegur. Hann er að koma hérna aftur, hann er að kíkja fyrir hornið. Steppi Cleverinn, hann hefur eflaust séð aðeins glitt í hann. Hérna, Steppi Cleverinn hittir ekki skotinu og meðan er Cruiser og Peter að fæta. Capping headar Peter. Það er Begla einn eftir með Deglu. Hann er með 13 á, þetta er bara... Hvernig er peningurinn hjá... Já, ok, þeir voru... Já, þeir heldur Vappan út. Góð er náttúrulega liðið út rándið síðan svo deyr, þannig að hann var ekki næsta ránd, annars fáði núna hvað, 3 og... Þeir eru með, sko, þeir eiga peningur kaup, Góðir þarf að forsa sig upp en þeir ekki kaupa með þessu, ég trúi ekki öðru. Já, nei, þetta er kaupið alltaf, ég reyndar kritikar nokkuð lágur en sjáum hvað hann kaupir. Bara kaupið að Göll og Góðir. Kritikarna er alveg fín kaup. Þannig að þetta er alveg svolítið kaup. Við erum bara með nóga utility, við erum með fullt af smókum, molly og fleira. Og þessi er líklega á leiðinni... Ok, þetta er A-take einhvers konar. Ég aldrei sé þennan smók, er þetta CT-smók? Virðist vera hvernig, ef hann hoppar eftir CT-smók, jú, hann verður að hoppa. Hann ætlar að vera miðið aftur að setja, en það hlýtur að vera CT-smók. Sjáum hérna, Peter í anskotið skemmtilega stöðu. Rétt, hann lífur upp flassið á öðurstundu. Hann flassaði á alla, hann kíkir, panikapínu, nær ekki frækinu. Begla eins og hann nær frækinu móti, ok, þeir ætla bara að keyra upp. Hver er stattur hérna? Cruiser. Það er bak með smók. Það er þessi smók, við ætlar að planta hérna inn í smóknum. Kemur flask, Cruiser lítur vel frá því. Þeir eru konum með sæti, við ekki á hann með það í hotninu. Tekur sér tíma, brakkar hann ekki af. Begla svarar. Hins vegar er Capping búinn að finna annar fræk þannig þeir eru núna 2 og 3. Kritikal Skara þegar hún er í anskoti slemmri stöðu hérna. Hvað er Dói? Dói, þeir ætla að planta fyrir short líklega fyrir Dóa. Bomban deyr. Dói, þeir vita ekki á honum, kemur hérna. Baki á jungle. Ok, tekur sér tíma. Tekur einn, þetta er 2 og 1 og 30 sekundur, hann er tíma til að vinna með. Það að finna one-on-one fight. Staurflasa, já, hann þarf að drepa 1 fyrst og leita sér svo að one-on-one. Þeir eru ekki að píkja hérna þá. Critical finnur gott flikk hann, þá er 1 og 1 á móti Auds. Hann hefur 80 sekundur, hann er að ná bombunni. Auds er á seti, það verður erfitt að planta þessu ekkur núna. Hann verður að planta hérna fyrir framakassan, en spurningu til Auds sé að fara push í hann. Auds, hérna fyrir hotni, hann sér í skuggan á hann líklega og vinnur dúelið. Virkilega vel gert hjá Auds. Þetta er vel gert hjá Auds. Þeir eru Sjáum núna líka bankan sem að Troppa er að byrja að byggja sér upp. Úr þessari stöðu, þú ert alltaf að vinna, þú ert búin að grafa þessu mikla hólu, þú veist, hvernig ætlar að koma tilbaka úr þessu? Þeir sko, Skaði verða að taka 2 til 3 ránd í röð til að fá þá til að vera allan að lága pening. Og helst ekki missa marga við það til þess að... Já, þeir verða að taka þessi 2 til 3 ránd og málið sko, Skaði vinnur núna 1 ránd og tapa svo, þá eru þeir gjörsamlega sko. Þá fara þeir í 2 spör og þetta er komið út í þostu. Alltaf pikja Clever. Clever pússar þarna inn í smókinn í sortinu og nær Capping. Ekki mikið action, það er eitt búinn að pússa undergranát hérna, sýnist mér. Nei, ok, hann er bara sortinu hann á ykkur. Þeir eru nokkur rólegir en sem komið eru bara að halda hérna mid-control efst í miðinni, stemning út er. Skaði vera ekki taka nógu mikið map-control með pikkinu samt. Ég er sammála, þeir eru ekki að fikra sér nógu mikið áfram inn í miðina. Þeir eru bara að reyna að fara miðin, láta vita af sér og svo fara þeir í A eða B. Ég myndi til dæmis núna ég hefði viljað koma einum gaur í sniper eða tengi. CPL eða tengi, eitthvað. Með þessu map-contróli en... Nákvæmlega. Til þess að hafa líka optionum eins að þú veist, leið og ef hann kemst inn í sniper eða tengi eða whatever til þess að þá heyrir hann svo mikið, hann fær svo mikið info og getur alltaf komið í bak. Já. Þeir meigur líka alveg við því að einn gaur sé að gera eitthvað þannig að þeir eru 5 og 4. Og ég er ekki hrifinn af þessu stimma, þú veist, góðir ykkur lörklutöki með Vappan, sko, þú veist. Nei, alls ekki, sko. Maður sé lítið það er líka infoplayið hjá en að Troppa hann er búinn að klíra B-hús, sko. Já, þannig þeir vita þetta. Hann er sem sagt tekinn. Hann fellur hann hérna, stimmi góðir hérna, þá er það ofvirkur og Auds. Ofvirkur er tekinn að critical, þannig þetta er 3 og 1, það er Auds 1 og 3.
Hann er Þessu rándi með... geta þeir alltaf tapa, þeir eru að henda Það þarf mikið að fara úrskeiðis að tapa þessu rándi. Hann hefur ekki mikið tíma, hann átti eitt molli hann sem hann notaði fyrir City. Það er eitt undir dimma, er hann að fara að sjá hann, er hann að fara að ná frækjunu? Nei. Stebbi klefur nær þessu, 6-2. Ágætis rándi skaðin, samt sko, það var meira bara það hittu skotunum heldur en það væri planið sem virkaði þannig séð. Mjög Þeir sammála hittu góðum skotum en þeir eru að taka meira map-kontról með pikkunum. En ef þeir hittu náttúrulega skotum endalaust þá gengur þetta vel, en ég held að gerist ekki, Troppa er ekki þannig gaurur að þeir feili svona mikið að killum sko. Nei. Sjá nú samt sem áður, penningin á Troppa, hann er bara farin. Já, þeir eru náttúrulega investa mikið í molljum og fyrir það og Kapping er hérna með smókana. Skemmtilegur smók hérna frá Kapping. Munið þeir sjá þetta fyrir, hann er störblindur, Gótir er búinn að opna rándið, vann hérna dúel á A-inu, aðeins einn maður eftir, það er Kruse, hann er startið undir. Sjáum hérna 4 terra sem eru að flikka staðanum, 1 Palas og 3 í rampinum. Er hann að fara að ná þessu pikki á móti Stebba Klever, þeir eru komnir upp í Tetris. Þeir ná að treyta í mjög hratt eða kemur pikk, já þetta Hann er í anskoti slæmri stöðu akkurat núna, næri ekki eins og í frakkinu. Kapping nær að fá hann einum, nær hann öðrum. Við erum hérna í 4-3, Kapping með falleskot, ofvirkunar treyta líka öðrum, ofvirkunar tekur annan. Þá er það Gótir, hann hoppa bara í hann hérna Kapping og auðvits klára rándi. Þetta er náttúrulega bara spurning skil, þetta er bara spurning að hitta skotum. Kapping var sko 40 líf og kíkir samt í annað pikki og hann er frábæri pikki, virkilega vel gert og peningurinn hjá Skaða hann er allt í lagi að þeir lifðu 4 af áðan, en peningurinn hjá Troppa er líka, já. Svona semi. Já, hann er semi sko. Já, pásan. Hæ? Hljóðvesen, pása, hann bara segja hvað hljóðvesen. Pása leikinn. Já. Bara hann var að segja af hverju það er. Ég var ekki alveg að fatta. Hver heyrir ekki þeim? Já, við erum potrólegir. Ég var ekki alveg að fatta, ég held að hún að segja að ég var með eitthvað sem ekki lært að þeir heyrði mér. Kannski ekki samt tala peningi núna, eða hvernig það fyrst það ekki allir með inn, Nei, vel á minnst. Þetta búið að fara vel að stað fyrir Troppa. Já, Troppa skilda vel og ég held líka að þeir þurfi mikið að sítja á. Við slum ekki gleyma því að þeir töpuðu pistól. Já, töpuðu pistólunu, já, það er alveg rétt. Unnið næsta ránd, þannig að út frá því þá má segja að 7-2, ég meina þeir getur verið anskotið sáttið með það hingað til. Algjörlega, getur verið mjög sáttið með það og þeir ætti alveg að vita að Skaði eru ekki frábæra peningaftröfni 1 og tapað 1. Spurning hvernig er tæklað, hvernig er gerað. Það er Krissi Krúser sem er í ykkur vandræðum með hljóðið sitt í tölunni, segist ekki heyra neitt. Leikmenn eru náttúrulega að spila bara með svona inn í heyrnartól og heyrnarhlífa fyrir því. Þannig að hljóðið er ekki jafn gott maður væri vanur heima hjá sér að látt í frá sko. Það er alls ekki líka þægilegt sko, nema á þess að vanur eru alltaf með innýr, þá er þetta óþægilegt. Við lendum í því að prófa þetta, þannig að þetta er ekki að þægilegt og eins líka hljóðið virðist ekki vera hátt í innýrunum. Og ekki jafn svona klír. Nei, það er að þetta blokka bara, þetta er svona bassa meira og þannig sko. Þannig að þetta er ekki alveg præm, en þetta er samt skemmtileg aðstæða að geta verið með áhorfendasal og þegar 10 menn á sviði. Já, á svona móti, það gerir þetta, það er eitthvað meira fútt í þessu. Já, algjörlega. Svona viljum við hafa þetta. Sérstaklega þegar undanúrslitaleikir og úrslitaleikir er að koma sko. Já. Ég er mjög hrifinn af þessu fyrir það sko. Við erum ennþá að reyna að finna út úr þessu. Krissi Krúser að hann kom með heyrnartólin á sig aftur og það virðist styttast í að við byrjum aftur. Ef við tölum aðeins bara framhaldið, ég meina það er allir konni með heyrnartóla á sig aftur. Já. Nema Bergur. Sem er náttúrulega ekki með heyrnartóla. Við erum væntanlega að fara að horfa á Ígó í þessu raundi. Já, það er sko, en það er líka eitt við þetta, það væri ekkert heimskast í heimi af Skaða að kaupa ef þeir geta lesið hversu mikið pening Troppa á. Þú sér peningin á Troppa, ef Skaði myndi ná að skvísa winnið, þá ætla að senda þér Troppa í spar sko. En það er mikið risk play. Hvað er staðan? 7-2. Það er kannski ekki þörf á því núna. En það væri ekkert heimskasta play heimi, myndi ég segja allavega. Nei. En Skaði eru svona Þeir ætla að taka svona eitthvað svona semi-bæ á þetta og við erum búin að unpása þannig að við erum að fara að byrja hérna 10. rándið. Gætu nefnilega alveg fleiri keypt stöfs. Mér menn flaska svolítið á því svo þeir spörum að kaupa ekki, eitt flask getur gert. Sérstaklega eins og í Mýrat sem við höfum séð svo oft virka taðan á bombinu niður á A, bara með því að byggja smókveg og ég meina taðan á bombinu niður, það gerir þetta allt vörð. Kemur strax. Það eru 2 svona svo smó, 800 kall. Þannig að það telur mikið. Þeir virðast vera að flikkast inn að B-inu. Krúser er strax búinn að opna þetta með að plussa tengið. Á meðan eru 3 Skaðamenn, 4, safnaði saman í
undergroundið, Ofvirkur sér það og hann hérna upp á kassanum á short. Það þriðja líka, Veiklan að treyta þessu, búinn á 2 killum, Krúsi klárar rándið. Fín clean-up hjá Troppa að leifa 3 þannig að þeir stakka smá pening en núna þetta ránd skiptir miklu máli líka þessu. Ef að Skagi getur unnið þetta ránd þá eru Troppa, þeir eru ekki í kaup allavega sko. Já, þeir droppa vappa með þessu sko. Þeir eru búin að kaupa núna 2 rándir í röð, tapa 2 minútur í röð þannig að peningurinn verður ekki mikill sem þeir fá. Kappingi mættur hérna í röðinu með vappa, reynir skotið í gegn, hittir ekki. Enn og aftur eru skadamenn að leggja mikla áherslu að ná miðunni, kontesta jafnvel vappan, eða þú veist, þeir vita að Kappingi er með vappa og þeir eru að fara að kontesta jafn sem aður. Koma sér hérna í delban og fleira. Góti reyndar ólíkt öðru rándum, er að vinna sig aðeins að tenginu. Það er að gera það eins og ég er að hremna þess að koma sér í smá map-kontrólum þegar tengið er svo mikilvægt í þessu mappi ef þú getur komið terravangað er svo rosalega gott sko. Já, Klefur er búinn að opna þetta ránd með því að drepa Ofvirk, drapa hann á shortinu. Spurningu hvað Krúsir er búinn að spila svolítið tengið. Sýnist Kappingur er búinn að bakka henni yfir á ticket. Krúsir reynir eitthvað að láta vita sér, fær ekkert info, sá engan. Það er samt eitt sem við það að Kapping er búinn að challengea Snæperi svona mikið er að segja það að Skadi verða að hugsa Snæperi allt rándið og núna fara með Buri burtar en þeir þurfa samt að hafa hugsað það sko. Já. Pælingina baki það líka er mjög góða. Það stefnir allt í B-splittina hjá okkur, þeir eru komnir í shortið, Klefur og Critical, það er einn maður á bíl og einn maður hérna beint í vinstri, vita þær á honum. Þeir eru að fara að kíkja á það. Krúsir nær allan einum, það er einn maður á bíl, hann er dauður. Kapping, hann er langt í burtu, þannig að það er bara flýtir hérna til þess að ná fröggum, hann nær allan einum, nær 2, fallið skot, þá er Kapping, 1 og 2, geigar fyrsta skotinu, hann er komin út. Er hann að fara að ná þessu fleiki, hann nær einn og þetta er 1 og 1. Fyllikt skot hjá Kapping! Hann lifir með 6 HP, þetta er 2 og 4 ríting. Með Peter og Kapping, 2 og 4 og þeir taka 2 kills sikk og vinna þetta ráð. Þetta er líka, og að ríteka B-sætin er ekkert grín, þetta er 2 chokepointir sem þetta hlaupa í gegnum. Algjörlega. Peter gerir virkilega vel. Kom sér inn á sæti, hann var óhræddur, kom sér fram. Peter býr líka svo mikið kaos hjá Skada með þessum pikkum. Þeir verða svo stressaði þegar þetta gerist. Algjörlega. Og hann sér líka báða bak við sætin, þannig að hann getur kolla. Kapping getur pussað út af því hann sér báða bak við sætin. Algjörlega. Stórt ránd þarna fyrir Dropped Elite, við sjáum Skadi enn og aftur með slæmt bæ, þau eru með eitthvað hérna tekna, núna eru þeir að gera það sem við varum að tala um á, þar sem þeir ætla að reyna að setja um eitthvað svona smókauk, mögulega að ná bombinni niður og... Þeir heyri þeim pussa mitt. Já, ok, Skadi. Ef þeir eru komin topp mitt, það er einn maður komin hérna. Troppa veit. Þeir eru eins og ekki að hlaupa, en þeir eru búin að fá mikið info með play. Þeir eru með Ofvirk, Kapping, Ofvirk sem spila short, þeir bara komin inn á það. Þeir eru að setja um þetta smókauk, þannig að Skadi nær einu fraggi, ná öðru, þeir eru búin að treyta vel. Þeir eru búin að treyta mjög vel. Krúsir dettur líka, skarar upp killinu, hoppar inn í stiga. Bomban er ekki komin niður, en þetta er Kapping og Ödd, það er gat í smóknum. Kapping geigar skotinu, geigar öðru. Rífur upp öspuna, hleypur bara áfram. Hann er bara óhræddur þessi maður, hann hleypur bara með henni öspu. Hann er að geiga þessu skotum og hann fellur. Vel spila ránd hjá Skada, virkilega vel spila ránd og það gera rétt með það, sérst að nota tekkunir í það að þeir bara gjörsamlega svorma. Skara hoppar í stigan, þeir fara í gegnum smók, þeir bögga á svolítið mikið með þessu, fara í gegnum smókana að því að á fyrsta endrínu, þá mega þeir svindla svolítið með þetta og gera þetta virkilega vel. Setur þú spurningamerki við að draga upp uspuna þarna sem Kapping spóni? Já, mér finnst þetta svolítið mikið, en ef hann er í pikkinu þá er hann að búa til góða possu, en þetta er svolítið mikið á risk og hann líka vissi alveg af görnum hægri, sko. Já. Hann er ekkert að fara að gera mikið, hann getur kannski hoppað upp á eitthvað, en ég held að þessu stöðu heldur í vappan uppi, en það skiptir ekki máli. Peningurinn hjá Troppa er ekki góður. Já, þetta er einmitt mál, Troppa er búinn að missa mikið af gaurum. Já, þeir eru að kaupa mikið, þeir eru strax búinn að finna pikk, Ofvirkur nær þetta einum, þannig að þeir treyta. Þeir eru með mid-control og Stimmi kollar þeim að góa A sem er rétt play, en það er einn maður hérna. Heyra hann í þeim, það er einn að koma hérna, kíkja hann á það, já, Critical, tekur hann. Ofvirkur enn með vappa. Geigar skotinu, skot sem hann á að hitta. Góðu vappan Ofvirkur, líklega, já, ég veit ekki hvað ég á rangan, topp 3. Topp 3 úruglega, sko. Það er rétt, ég er alveg saman. Í heiminum á Íslandi. Á Íslandi. Hann er ekki langt á eftir Kenny, hann er einhvers þar í hann er í sama flokk einhvers þar. Það verður ánægður að heyra þetta nú hann á strímið tilbaka. Þeir verðast bara alltaf að halda. Hvernig er pening, drop, sko, já, mjög gott call hjá hann að halda vappanum og það. Vappin er svo mikið, sko, impact, þannig að þeir geta, þó þeir kaup ekki með í næsta og geta notað hann og jafnvel, sko, tekið eitthvað svona play og sérstaklega í Mirrats að því að Vappin getur farið í mid, hann getur farið í A, hann getur spilað CD-spawn og angur á CD-spawn. Hann getur svona pussa pala, sko, hann getur gert hvað sem er. Það er mjög gott fyrir að láta Vappan angur á CD-spawn og að hafa eitthvað 3 og falda hennu A, þannig að þeir komi í það, taka riski þannig.
þú veist, ef þið fara að bíða bara að gefa það að halda vappanum aftur til dæmis. Ná hérna fjórða rándinu Skaði. Spurning hvort Troppa kaupi með hennar pening. Þetta er ekki frábært kaup. Þeir gera það. Við erum alveg hreinskilir. En ok, þeir ætla að kýla á þetta. Ef að Skaði nær 9-6, ég meina hvernig myndir þú ranka 9-6 hálfleikja Skaði? Er þeir ekki bara drullu sátti með það? Ég var, já, 9-6 sem bara, það er bara, þið er svo vilt sem terri því að þú veist, svo skiptir þetta málum með pistoli, en ef þið taka pistoli sem City þá er það bara þeirra leikur, sko, þeirra mapp. Nákvæmlega, ég er mögulega komin í stöðuna 9-9 sem City. Já, algjörlega. Þá veist, þá eru öll spilin í þeirri hendi. Sjáum hérna einn mann búinn að múa framalega í Palace, það er Steppi Klever og meðan eru 3 leikmenn í rampinum. Aftur smókvekkurinn. Enn og aftur smókvekkurinn. Hérna eru Peter og Kruse til að taka á móti. Peter komin í sömu stöðu og Kruse var hérna rétt á hann, fyrir sér baki firebox, hoppar upp og reyna að spotta eitthvað í Tetris. Sér ekki neitt. Kapping er hérna líka, þeir eru allir á svona svipum stað, þeir eru að execute á sætið, smókandi fara að feita, þeir eru að góa þetta ef þeir ætla að fara. Kruse hittir ekki skotinu, skara með öðrum, nú er bara kapping á sætinu til þess að halda. Kalla ticketinu alveg bara frantically, kapping nærðan einum, Auðs og kapping, 2 og 3. Kapping ætlar að pússa, ætlar að ná killi, gerir það, ok, þeir eru að treyta vel, 1-on-1. Auðs og Skara. Skara er búinn að drepa 2 í rándinu, nær hann að drepa 3 og klötsa þetta fyrir liðið sitt. Bomban, hún fer niður. Spurning, sá hann skugga? Nei. Glittir í hann og Auðs! Með fallet flikk. Virkilega vel gert Auðs, en peningurinn hjá Troppa í seinasta rándinu er, hann er sko... Hann er ekki góður, við sjáum að Klever, nei, hérna, Skaði ágóðanpening. Þeir geta allavega að ná, hérna... Nær vappanum. Já, þeir geta tekið 2 eða vilja eða whatever, sko. Akkur náðu Troppa voru með vappa, sko. Hann hefur ekki náðu að pikka hann upp. Nei. Þú sér þeir eru með, sko, kapping skátt, famas. Þetta er ekki frábært bæði, þetta sýnir bara það hvað það þurfa að kaupa oft sem City, hvað það hefur áhrif á bankaðin. Jafnvel þetta við sáum, sko, á tímabili voru Droppamenn konir í 10-11 K, sko, það var ekki lengi að fara. En Góter, Magni og Vappan, þetta er alltaf sama lína sem að tekur hann yfir í tengið og svo spúkaði svartið og meðan er kapping að challengea hérna enn og aftur í snæpandi með skátinn, finnur ekki mikið og enn og aftur sjáum við bara Skaða, náðu þessu midkontróli, kemur inn að flassi yfir, kapping ætti að hafa sér Klever, hann er að bakka bakkinsbókin, Góter nær að pikka hann út, þetta er mikilvægt, eitt pikk, ætlar að ná midkontróli af þessu, ætlar að bakka í atveikið aftur. Eru fannin að vera aðeins aggressífur þegar hann á pikkinu að fikra sér nær sérstum sér, reyndar að gera það ekki hann taka... Gerðu það áðan? Gerðu það áðan, notuðum appundur og nú gerir hann ekki, bakki, virðast alltaf bakki einhvers konar take. Já, gera þetta þessu. Aftur skrítið, þetta setja ekki neitt, þið sérðu mittið þið á þessu ratarinn, það er engin gaur í... Þú myndir alltaf skilja koma einum, af því eins og þú, 5 og 4, þú mátt svindla einum gaur, sko. Já. Gera það saman, 2-3, ef þú kemur um í CPL þá er það huge. Hver er þetta top mid? Það er ekki vappinn? Þetta er 8, þetta er Dói, hann er einn að koma hérna upp underground, hann er á blikkinu, já ok, hann hittir hann, hún fá þetta info. Þeir eru hérna, það er einn hérna Klaus, maður sjá hvað er Peter að gera. Peter er að fara að taka á móti þeim, er Peter að fara að ná fleiri en einu flaggi hérna. Nær að einu, nær ekki öðrum, þetta var tæft, Kruse er hérna til að taka á móti, hann nær hérna rífraggi. Nær ekki öðrum, þetta er orðið 3-2, Auðs ofurkur eftir, ofurkur á klöksbox. Nær einum, vel gert, veit ekki af manninum, þá er það Auðs, getur hann klötsa þetta aftur fyrir liðið sitt. Er plantið fyrir framann? Plantið sýnist mér, já hann hefur plantað eitthvað í kringum klötsbox. Spurning hvort það sé fyrir framann eða aftan upp á það. Aftan sýnist mér. Ekki spila bombuna alveg safe. Nei, Kritikar er ekki bestu stöðu í heimi til að taka á móti þessu. Auðs hérna 1 og 2, veit ekkert hvað þeir eru. Ok, þetta er vel spilað sem Skaða, þetta er enginn að kíkja. Enginn að kíkja, þeir eru bara að býta hann að tekja bombuna, þá kannski fara að múa. Hann gerir þetta vel, teka bombuna Krisa, forsa hann til að kíkja en Góter nær flagginu. Og staðan 10-5. Þetta er ágætis hálfleikur fyrir Skaða, sérstaklega með sko, reynda að tóka pistol, en svo voru þeir komnir undir 8-2 eða 9-2. Og er að koma fínt tilbaka og ef þeir vinna pistol, þá er staðan orðin 10-8, eða 10-6 og svo þurfum við að taka restina af spörunum. Ég myndi segja að þetta pistolround væri ansi mikilvægt núna. Ég meina að leikurinn í raun og veru veldur á þessu pistolroundi núna hjá Skaða. Þeir verða að taka þetta round. Það er svo oft þannig að seinna pistolroundi er gjörsamlega bara mikilvægasta roundi í leiknum. Nema að annarkvort það eða þá að þú náir að vinna sparið tilbaka seinna. Jú, sem að skeiður. Við sjáum það reglulega. Ef þeir vinna þetta round þá eru búin að vinna bæði pistolroundin. Troppa eru með 2 smóka, 2 flush. Þeir eru nálagt B. Já, þeir eru sitandi hérna í miðjunni, bara vona slagir, er að halda einhvers svona pussi. En Skaði er ekki að gefa þeim neitt info enn sem komið eru hins vegar bara með 1 mann á B. Til þess að taka móti upp spil. Já, þeir eru að taka þetta einstaklega rólega. Já,
Allir sé ekki fara, ég býst við með að við sem sagt eitthvað svona short. Hver eru með smókana, getur þú fundið? Það er, þú veist, Kapping hérna með Þetta eru smókanir úr B-húsi og svo faraði sortið. Já, þeir eru búin að ná honum strax hérna. Klever er einn til að taka móti 5 mönnum. Hann verður að drepa einhvern, nær hann einhverjum, nei! Það falla 2, nú er það bara Dói Critical og Bigla 2 á 4. Þetta er ándið líklega, Dói feila flassinu með þess að þannig að þeir eru ekki fara að ná að komast út léttilega. Dói nær ekki þessu fyrsta fraggi og Krúsin er að treyta þessu og Krúsin tekur annan, þannig að þetta short take var bara, virkaði bara easy. Sko, já, mér langar að vita hvort þeir hafi smókað snæpir því að þegar ég leit á radar þá voru þeir bara neðst mitt og svo bara voru þeir konir allir upp shortið og engin fight. Spurning hvort það hlýtur að vera, sko, þeir hafi smókað B-húsgörðinni geta alltaf smókað short og snæpir frá B-hús, þannig að þeir hljótilega hafa gert það með hvað þeir komist sloppu vel og það er svo mikið, þeir útkomið 3 gaura upp shortið algjörlega, svo að Klever var gjörsamlega skrúð. Já, maður bara í algjöru hann þarf að hitta einhverjum 4 ótrúlegum skotum, þannig að virkilega vel gert. Spurning hvernig hvort að Skaði ná að vinna íkóið sitt eins og Troppa gerðu. Góter er núna með skáttinn. Spurning hvað hann gerir við, hann er að fara að finna eitthvað pikkinn í miðunni. Það er enginn í miðunni, eins og myndist á áðan. Yngvi Fixer talaði það að þeir lögðu enga áherslu á miðuna. Troppa færi bara ekki mið, það er eitthvað í terrorlögum, það er eitthvað sem þeir gerir ekki. Þeir ætla bara að leggja áherslu á rampin hérna. Þetta er City Smoke sem hann er að stilla upp fyrir hérna. Sáum að Skaði er í raun og veru með svona 3,5 á þessu sætinu með 2 snæper og Gótir er hann að fara að ná okkur pikki, hann er að fara að vera smókaðar af bara eina skamsmyndi í halda. Kemur smókina fyrir undir, Skaði næri Beigla næri Skara næri öðrum, Gótir náðu að taka 1, Beigla er búin að taka 3, næri á 4, nei! En Skara finnur næsta kill, þannig að við sjáum það sama skeiða á þann og Skaði liðið með 4. Bæði liðin fara A og bæði liðin eru bara gjörsamlega og þetta er það sem ég held að léttum mér að gera. Einmitt að það fara ekki í middi, það er talað um það. Farðu í middi og fáðu infóið hvað er í gangi. Ef þú sér engan mitt, þá veistu það er að stakka annan sætinn, þá getur þú að fara upp rampinn í svona svo erfitt. Þú ætti að klíra svo mikið. Þú ert með 2 chokepoint þarna í staðinn fyrir 3. Í staðinn fyrir að geta farið, eins og ef þeir gerir ekki neitt í mitt, þá getur þú komið gaur upp í snæper eða hóru, þú getur komið gaur í tengi og svo getur þú farið á sætinn frá 3 stöðum. Þarna fara þær allir á eitt stað og þeir þurfa allir að líta á fullt af hornum. Skaði gerir þetta, þannig að Skaði býr til leikhúsa aftur núna. Þú sér að Troppa kaupa ekki í þessu rándi. Þannig að Troppa gæti þá annarkvort sem að þeir spara líka eftir þessu og átt fyrir vappa eða þá að þeir einfallega kaupa full eftir þetta ránd. Spurning hvað ég gera, kannski veltu svolítið að því hvort hann á bombunni niður eða ekki. Guggi, Skarabíðan er hérna til að taka móti þessu. Klever er einn á svæðinu, þeir eru 5 bara hérna handfati. Núna fara góðaðir. Guggi nær eru fallegu skoti, Klever er hérna frakka líka. Guggi með 2, 3, spreyjar hann það niður 2 í 1 og Klever, hann spreyjar niður 3. Skaran er 4 í þessu rándi, virkilega fallið spreykontról. Sýnið þarna, hann er náttúrulega, ég veit hann er með svona 0,4 í sensi eða eitthvað, þannig að, þú veist, crossirið fer ekki neitt. Virkilega fallið sprey og virkilega fallið spreykontról. Þeir kaupa ekki, þeir enga veginn um penning, þeir náðu ekki bombunni niður. Þetta er samt ágætis play á Troppa því að Troppa þurfa að grænda út núna 5 ránd og vita að Skaði þurfa að taka mörg í röð. Þannig að Troppa vill vera með, væntanlega vilja taka eitt vappa og vilja vera með nóga stöffi í dótið sitt. Já, og virkur strax hann er lof og taka hann með skáð. Ég veit það að Troppa í leikjunum sinnum hafa verið vandræðum í terr. Þannig að þetta gæti verið bara, það gæti vel verið, það Skaði bara lokið þessu. Já. Gótir strax að finna einn kick og taka annan, hann er hettaður. Spurning hvað skeiði núna. Krús er hérna komin inn í tengi með P250, hann getur fundið þetta kill á hann inn í jungle, nei. Stimmi kæst í burtu. Hvað er kritka hann? Ok, hann dreipur eitt, Stimmi er búinn að finna annan. Það var ofvirkningsleikur, þeir falla allir bara eins og flugur á 2 sekúndum og þetta er búið, staðan er 11-8, við skulum ekki gleyma því að hérna... Sjáðu peningi, Skaði er búinn að liða með alla 5, bæði rándin sem þeir spara, búinn að stakka upp killum og þeir eru með sko, þeir eru með 2 með 8k, 2 með nánast 9k og 2 með 6k og Gótir er samt búinn að vappa þessu upp, þannig að þeir Skaði allavega 2 kaup inni og staðan er 11-8, þannig að þetta er orðið... Engin vappi á Troppa? Nei. Stimmi Gótir er alltaf að fara í aggressív pikkin í palla, hann mun ekki finna neitt, þeir eru allir hérna í B-húsi, bomban og þar sjáum Auds, ok, hann kemur hérna B-megin líka, þannig að þeir eru allir 5 komni hérna þetta svæði. Spurning hversu Stimmi ætlar að pússa þetta, nei. Þeir eru bara að setja svipa plan og pistolandi held ég. 2 í B-húsi smóka fyrir þá. Sjáum hvort við getum fundið hérna smók sem að kemur, ætla sér farinn. Já, þeir koma hann, þeir sjáðu á ratan, eða þess að þeir koma hann yfir hjá. Hann koma þeir.
Þeir ætla bara að keyra shortið, sjáum hérna, þeir eru 2 á B, Stebbi Klever hérna til að taka móti, hann með Famas, ekki besta byssa, hann nær dinginu en Cruiser svarar strax með því að hendan, nú verður Skar Deon að gera eitthvað svakalegt, hann verður að drepa 2 í það minnsta. Hann er í vondri stöðu, nær að fyrsta, nei, hann nær honum ekki einu sinni. Bombstættið er fallið, það er teamkill, auðs teamkillar. Dói Critical með galilega af öllum byssum, ég veit ekki alveg hvað þessar byssur eru að fara að koma. Stimmi Góter, þeir eru low. Ætlar að halda þessu, ætlar að kontesta. Sama Cruiser er low. Fast 200 glugga, segir hann. Þeir eru mjög hikandi akkurat núna, þeir eru ekki alveg viss hvort þeir vilja góða þetta ekki. Bombarnir líka koma niður, þeir eru að fara að ákveða sig hvað þeir ætla að gera. Það er ekki bara tíman í þetta. Nei, ok, þeir ætla að góða, eða hvað? Stimmi, þetta er mjög skrítið play að þeir koma hérna út af, dreipar allir meitt, beglar er einum. Og ég veit nú að vikna, þú veist, þeir voru alltaf seinir þegar þeir ætla að fara. Já, það er alveg, þeir hikka þurftu að fara með 2 flössum. Það voru 4 gaurir sem þurftu að drepa. Begla hendi 2 flössum og þeir fara sko 5 sekúndur sinni þegar flössin gerir ekki neitt. Þannig eða þeim algjörlega ekki neitt. Þannig ég hefði alveg verið hrifinn að því að halda af því að sér að núna er peningurinn þannig, Gótur hefur ekki pening, þeir eru að droppa hann. Þeir hefðu getað haldið 3 og þeir hefðu þá bara 2 til 3 alveg fullkaup og þeir eru CT. Staðan mánulega 12-8 er ekkert svo slæm staða. Nei, 12-8 er alls ekkert slæm staða sem CT sko. En núna er þetta ránd svo mikilvægt, ef að Skaði tapast rándi þá er sko, það er einhvern spar eða force og staðan núna 13-8, þetta er virkilega mikilvægt ránd. Algjörlega, enn og aftur sjáum við Troppa að leggja enga áherslu á miðuna. Kapping er bara mættur inn í underground, bomban er í B-húsi, það er einn í A-rampinum og einn í Palace. Og enn og aftur er þeir ekki að gera neitt, þetta enga síður gerir vappan hérna hjá Stimma, Góter er ekkert svakalega useful, en við erum bara að sjá eitt sér í öxlinu á honum, næri ekki killinu. Vita núna að það er vapp í jungle, Kapping situr sem fastast bara í undergroundinu. Spurning hvað er ætla að enda, bomban er mætt í undergroundi með, þetta lítur allt út fyrir að vera A-split. Molla hérna undir Cruiser og Kapping, Kapping er að koma sér fyrir í tenginu. Hann getur komið sér í góða stöð hérna. Já, þeir eru smókuðu fallega punkti, þannig þetta er einmitt sko, þetta er sem Skaði, þeir eru konum með tengi-kontról. Ef það kemur 1 pick frá Troppa núna, þá eru þeir eins og, sérðu þeir eru með 1 hús, 2 ramp og 2 tengi. Ef það kemur 1 pick, þá getur þeir Sorana sætin svo virkilega hart. Já, sjáum hérna Kapping góð núna, hann bara hleypur inn, kominn Dominos, sér gaurinn ekki Dominos, það er Begla, nær einum, nær öðrum, nei, hann gerir það ekki. Cruiser er búinn á öðrum, Gótin er allan að svara með vappakilli. Þetta er 2 og 3, þetta er doable ef að þeir ná öðru killi bráðum. Skara er búinn á öðru killi, hvar er Skara? Hann er tengir, hann er mollaður út. 79 HP, bomban er ekki farið niður, 20 sekundur eftir. Hvað? HP Mr. Drugs, kallar hann. Cruiser, hann fellur, Skara næður auðum, þá er það Stimmi Góter. Hann er killu líka! Og þetta er svo mikilvægt rándið mitt. Fallega gert hjá Skaði, panik ekki neitt. Panik ekki neitt og peningurinn hjá Troppa er alls ekki góður ef við horfum á, það er einn maður í liðinu sem á pening. Hann droppa líklega bara pistols. Sjáum hérna 2 diglur og 3 tekníu. 1 smoke. 1 smoke, 2 flush. Flikkast allir hérna B-húsinu. Dutch tala underground, Kappingum. Já. Góta pikkar hann. Skrítið af Kapping hann að challenge, hann veit að Stimmi með vappa. Þú ætlar kannski að one-diga hann, þú veist. Það er svona big dick play, þú ætlar bara að fara og hérna bara one-diga hann, ok. Þeir geta allir þessar grænsum, Cruiser er komin í 32, Ofvirkurinn er í 14, þeir ætla að keyra miðuna. Hvað er Stimmi Góter? Hann ætla að taka mótið, nei, þeir hætta við. Ofvirkur og Auds Anselo, þetta ránd er í sjálfu sér bara búið nefnir það stórkvöld skeiði. Þeir geta aðra grænsu, Klever allan að kappa þarna á shortinu. Dói Critical hérna. Begla. Sjálf skeiði, þeir eru báði lóð, þetta rándi er bara formsatriði þegar kemur út í þetta. Þeir vilja bara ekki gefa henni kill, þeir eru ennþá að reyna að byggja hann að banka. Mikilvægt framhaldið að gera. Auds fellur, þá eru bara Ofvirkur eftir, hann er með Deagle. Það er svo smálega stórt ef hann er 1 eða 2 killum. Mjög stórt upp á bankan að gera. Jæja, lætur vita að sér. Skara er upp í CPL en lætur ekki vita að sér og hann kíkir í tengið og Stimmi klárar þetta. Staðan 12-10, ég meina 12-10 og sko við erum algjörlega með leik. Troppa eiga, ef þeir kaupa núna sjá hvort þeir kaupi. Já, þeir kaupa, ok, sko, þetta ránd er gríðarlega mikilvægt. Ef að Skaði taka þetta ránd, sem það er Troppi sparstaðan um 12-11, væntanlega 12-12 og þeir eru CT með fullt af money control. Já. Það er spurning hvernig þetta ránd og þeir fara enn og aftur mikið B-megin. Þeir gera þetta bara í öllum, þeir eru alltaf að halda ykkur svona pussi.
sem hann kemur aldrei. Þú veist, ef að skaði búin að gera ykkur heimavinnu, þá vita við þurfum ekki að pussa í það, þau eru bara að halda aftan það. Ætla nú einhver síður að flassa einhver inn inn. Það aftur bara sömu smókar, sama stratt. Já, hann kom smókarnir yfir í tengi öðru jungle. Sko hvort skaði overrotate virki. Já, séru sítspólgurinn, hann strax, þeir vita alveg hvað plandir. Spurning hvort það færi tengi núna, nei eða hvað ætlaði shortið. Þeir fara bara í nákvæmlega. Svona kíkja, hann bara skara, kíkir húsið og nær ekki neinu fraggi. Kleifar hérna með famasinn. Þetta plan bara einfallega virka bara allt of vel. Stimmi góðir hittir ekki skotinu, og svona smókaður út. Jæja, hittir skotinu þarna, 3 og 3. Hann að fara að hitta öðru skoti? Ekki píkan sér ofirkur. Kritikal bara ná killi, ok, þetta 3 og 2, þetta algjörlega dúf núna. Stimmi góð, Cruiser og Capping. Capping aðeins með gali, nær hins vegar einu killi. Hann þarf hoppin í sniper, nær ekki killinu, þá bara Cruiser, 1 og 2. Bomba tikkar. Fallit skot hjá Kritikal. Reyndar ok, troppa planta þannig að þeir geta forsað örugglega aftur. Þeir eru búin að tapa núna. Spurning hvort þið fari ekki upp 4K. Ja, tæplega það. Sko, ég myndi ekki... Er það þess virði í þessari stuða? Nei, af því að skaði á svo mikinn pening. Þeir eru ekki bara að senda það í spar. Þeir er rétt til troppa, sko. Þeir geta ekki sendt skaða í spar. Þannig að þeir geta bara sjálfir tekið 1 round, kjóma sér 12-12 og svo byrja að grænda aftur með peninga. Nákvæmlega. En skaði að spila þennan CT-áleik mjög vel og þessi troppa virð, þetta er alveg eins og troppa virðast bara engan veginn vita hvernig á að spila terrahálleikin í þessu mappi. Nei. Þú sér lið ekki, þú veist, það er ekki algengt að lið bara einfallega bara forfetti miðinni bara gjörsamlega. Já, sko það er nákvæmt forfettarinn og ef þeir eru farin þá er það bara til að fara shortið í ekkert annað. Þeir eru ekki, einmitt sko, þetta er líka svo pick-heavy lið. Þeir getur alveg farið í midpickin bara, þeir eru með sko 5 göra sem geta varpað. Þeir eru að executa hérna yfir á A-ið, Beiklan er fyrsta killinu, þeir eru komið mjög close, Klefin er að svara. Cruiser nær að fragga einn, þeir eru líklega að fara að ná bombinu niður akkurat núna. Ofvirkur er bara að ná öðrum. Hann hoppar þetta ekki til smóking, Kritikal nær honum. Þeir eru báðir low á hérna setinu. Ofvirkur er sem búin að finna sér varpa, hann fara að gera eitthvað við þetta. Það er maður að pússa inn í tengi við hliðina á honum. Þeir vita hann á jungle, bombar þessu komið niður. Þetta er unni round upp á þessu. Er hann að fara að reyna í þetta, þeir heyri í honum. Hann heitir ekki skotinu, staðan 12-12. 12-12, þeir náttum plantið, þannig að peningurinn er ágættur núna. Þeir geta tekið alveg flink kaup, gætu tekið varpa. Já. En spurning mín þeir eru búin að taka 1 plan allan leikinn. Þeir eru búin að taka 1 plan, það er þetta heavy short plan þar sem við sjáum smóka koma hérna úr húsinu sem að lenda hérna í sniper og tengi. Svo keyra það bara einfallega hérna inn og koma 2 hérna hús. Þeir er alveg búið að virka þeim eins og þeir sko, málega þeir eins og áðan, þeir bara kláruðu sætin, þá bara retake hjá skafa virkilega gott. Þannig að þetta er alveg að virka, en enn og aftur, við sjáum, það er 2 B-hús. Strax búið að taka 1 Cruiser, nær hins vegar að finna Skarðjón sem að pússa í undergroundið. Þannig að Troppandi lítið strax kom með manni fleiri, þess að eru strax manni fleiri og þar alveg eru með kontról á þessu randi. Myndirðu, lið gera oft í þessari stöðu að reyna að finna info. Nú sjáum við hérna 2 menn hérna á A. Já, ég hrifin að þessum CT að einhver infoplay. Eiga Kritikal og Dói, eiga þeir ekki bara, hérna segja Kritikal og Byggla, eiga þeir ekki bara að pússa, þú veist, rampin, reyna að aflæða sér eitthvað. Fá eitthvað info, popplasa bara til að því að með þess að það er ekki að gera mikið, bara popplasa og sjá hvort hann sjá eitthvað að það getur info svo mikið. Nákvæmlega. Nú sjáum við, þeir eru allavega að samast yfir að það er líka annars setja að róta hérna. Stimmi góður er að koma hérna með vatn á, hann er smókaður út núna. Þú þurfum að finna Bygglu. Hann er alveg hvítur, Dói Kritikal kíkir hérna aggressívt, ok, Bygglan er allavega að svara 1 killi, hann er komin í 12 offi. Hann verður að gera betur en þetta, hann fellur. Það var alltaf Stimma góður að ná einhverju fröggum hérna, hann er ekki að gera það. Þeir eru að hika skaði aftur. Þeir eru að hika svolítið, staðan er 12-12. Ok, hann er einu snöggu fraggi hann Klefir, þannig að þetta er alveg dúbul akkurat núna. En Stimma frá hann að svara. Já, Stimmi hittir góð skoti, þetta eru 2-2. Það er panik á troppa núna. Hann veður út úr húsi, Stimmi hittir ekki skotinu, þetta var mikilvægt skot. Það eru 18 sekundur eftir, ekki að það blána plantinu niður, þeir verða að ná þessu frækja Stimma, það er bara þannig. Núna haldið þið bara, það er bara 1 eftir, núna bara bakka Stimmi, þetta er alveg hárrétt í þessari stöðu. Ofvirkur 1-2 með 10 sekundur. Hann veit ekki betur en að sé seti, hann neyðist til að setja bombinu niður, út af því að Stimmi er þetta búin að bakka, þá næra bombinu niður. Nei, aðja, Steppi klárar rándið og þeir gera þetta hrikalega vel. Þetta er í annað eða 3. skipti sem þeir ná að koma tilbaka eftir fyrir eitthvað erfitt að byrja á ránduna sem að troppa hann á pikkum og ná alltaf að rítaka sætið. Þetta er samt sko, málið með sérstaklega A-sætinu, við erum ekki múin samíkjum og sama B-sætinu, en A-sætinu í Mirrad er þannig að ef þú missar hann CT þá áttu að rítaka hann, af því að það er... Hann er mjög opið. Þeir henda smókunum sínum, smókunir eru í 15 sekundur
Smókarnir eru farnir, liggur við áður en þeir planta, þannig að þú getur retakað, ef þú lifir þá getur þú retakað sætin bara nokkuð auðvitað og það er það sem Skaði gera. Þeir lifa rétti gaurar, hitta skotunum sínum og Gótir er komið með entry. Gótir er að hitta, við sjáum hérna 24-15 er að toppfragga fyrir liðið sitt og enn og aftur eru, jæja, ok, þetta er örugglega í fyrsta skipti í leiknum sem einhver er komin hérna einn upp á kassana í miðjunni. Hann er reyndar ekki einn, Ómurkur er með hann með varpa. Þannig þeir eru að reyna að ná einhverju mid-kontról núna sem er öðruvísi með það sem þeir eru búin að gera. Þeir spildi aðeins hægar. Bomban er eins og fyrir utan B-hús, virðist vera að róta þetta aftur áttir að A. En þeir eru að leita einhvers konar leið akkurat núna til þess að jafna þetta rátt. Sem er alveg rétt og svo, það er spurning hvað þeir gera núna. Þeir eru þrír með bomba fyrir B, þeir eru farið í einhvers konar B-take. Sjá, ég ætla að finna Steppa Klefur hérna. Mér sýnist þeir vera að gíra sig upp í svona short-take eins og þeir eru mjög hrifnir af að keyra shortið. Steppa er að fara að taka á móti, þeir eru þrír hérna. Þeir að reyna að bakka fyrir hotnið, næra killur nei, Auds nær einum. Þeir ná öðrum, Auds nær tveim, þeir eiga að ná einhvers konar killum á þessu sæti, myndi ég segja. Stimmi Gótir. Enn einu skotinu. Hann verður að gera eitthvað stórt, þetta er 3 og 3 reyndar, þannig að þetta er ekki svo slæmt fyrir skaðamenn. Þeir eru hérna báðir inn í kitchen, allir þrír. Nú verða þeir að vera ákveðnir, ekki eins og áðan, ekki hika. Henda út þessum flössum og keyra út. Stimmi Gótir fyrir enninu skotinu. Hann er flassaður, Dói fyrir út. Píti er 1 og 3. Hann verður að gera eitthvað svakalt í þessari stöðu. Hann sé fyrsta hvernig, hittir ekki skotinu. Ó, hann feila. Stimmi Gótir er búinn að pikka upp kolt og Stimmi Gótir er að stígu. Stimmi Gótir er að jarða það. Hann með 4 kill í sjónandi og hann er að koma sem retaker með vappa í B-take. Þeir taka alltaf troppa þegar þeir fyrir að B. Það er ekkert skrítið að fara alltaf B að þeir jarða alltaf Skara, Deon og Clever en sko retakin hjá Critical Gótir og Bygglu eru búin að vera frábær. Algjörlega, og ef við horfum bara á skorp, ég meina, Stimmi Gótir er frá 30 bomba, sko. Já, hann stefnar upp í 30 bombi hjá Stimmi Gótir og... Þú segir að troppa henda reyndar í tactical pause, ég er reyndar hrifinn að því. Ég er ekki búin að sjá neitt að því, veistu, ég var að spá í þessu bara áðan með alla þessa leiki sem eru í gangi, bæði Alliance Exile og Alliance Malefic, að það hendi enginn aldrei í einhvers konar tactical pause. Fólk virðist ekki vita af þessu, komum aftur með view-módeli leiðilega. Nú duttum við út. Nú veit ég ekkert af hverju, það er bara allt í mjög slakna á þessu. View-módeli fór líka þér. Já, það er hérna Q-takkin hérna, eitthvað með eitthvað fórnuleg band hérna. Það sem hérna, sko, málið er það með þessi tactical pose. Ég held að fyrsta lagi viti ekki margir af þessu og líka það, þetta er rétt troppa að gera þetta núna því að líka Skaði komið momentumið og troppa getur líka reynda að drepa það svolítið. Skaði eru mjög peppaðir, þannig að bara með að stoppa líka leikinn þá líka drepa það svolítið momentumið og getur talað hvað þið vilja gera. En þú veist, allt momentum er hjá Skaða. Síðan líka spurningi með þetta. Ég í leik í gær þá gerðum við þetta sjálfir að við tókum ekki tactical pause, þetta er bara í eco-i, beðum við og töluðum um það. En þeir tökum pause-ið, en núna veit líka Skaði veit að þeir eru orðin svolítið stressaðir. Þannig að þeir gætu líka fengið svolítið confidence á því bara ok, þeir eru orðin hræddir. Já, ég er að spá eitthvað þau eru að vera batterislusir hérna í salnum. Ég er alltaf að deyja hjá mig, ég veit ekki alveg, við erum allan að rauðir. Spurning hvort við þraukum þá til að leikurinn klárast. Eða hvort við nýtum þessu pásu, en það er ekki dauður ennþá, sjáum hvað síður. Troppa verða við eftir hann, það er bara þannig, hann vil ekki sitja á matchpoint og sko reynda troppa er náttúrulega komin í þannig að alltaf þeir eru plantað þá fóðu fullt af peninga þeir eru konið með svo mikið losing bónus. Skaði eru konið með fullt rándum í röð. Ætli þessi ekki bara konið í max money bónus akkurat núna? Þú sér það ekki, serverinn er í casual. Það er góði punkti. Það pirraði mig mjög mikið inn úr leiknum, ég ætlaði að tjekka hversu margir voru á lífi til að skoða peningin. Þá er þetta ekki. En jæja, eitthvað til þess að hugsa fyrir næsta ár. Já. Þetta er bara nýkomið í leikina þegar maður á að kunna þetta öðruvísi en hérna spurning sko, þú sér líka Krúsi segir ready, við erum að fara að keyra í þetta ránd. Viltu sjá sko, þú veist, troppa til líka Ég vil sjá troppa bara keyra í middið og bara bólstýpa með einhvers konar bara aimbattle því að þeir eru hittnir og bara einmitt, bara taka einhvers konar play að þú veist, smóka snæperið á einhvern veginn og svo bara keyra í tengið eitthvað, gera eitthvað þannig. En svo Skaði Þeir eru búin að ná því einu sinni. Við Skaði fær svo mikið info núna að því að það er einmitt ekkert midhold og Skaði fer í mid-píkið. Þeir fá mikið info þarna. Já, sjáum hvað setur. Þetta er í fyrsta skipti sem að, ég er að deyja hérna, fyrsta skipti sem að Dói Critical pussar yfir í miðuna. Hann er búinn að fá mikið info. Þeir eru stattir hérna, 2 upp í Palace. Cruiser heilir í honum hérna að pussa shorti, nær ekki killinu, Clever, nær þessu killi. Maðurinn í fallin sem er búinn að vera að fragga hérna á fullu, Stimmi Gótir. Og þeir eru, það er komið í terflang. Critical að koma í bak. Þeir vita það ekki, þeir eru ekki að vita því og... Hvað gerir Critical? Hann er þolinmóður. Er hann að fara að ná einu meðan að fá 2? Hann er teamflassaður. Jæja, hann nærður á einum. Steppi Clever næður Hann dinkar ofvirk allan, ofvirku fellu. Það er bara kapping 1 og 3. Þetta er 15. rándið, þið vinna þetta ránd. Það lítur við akkurat á vitlausum stað.
Skaður konur á matchpoint og í CT með fullta pening. Fullta pening og peningurinn á Droppa er ekki góð. Þeir náðu ekki plantunum. Ég heyrði Ofvirk spurja Kapping hvað hann væri að gera, af hverju hann plantaði ekki strax. Þannig ég vil ekki vita af hverju. Ég tók ekki eftir í hvað stöðu hann var í, en hann öskar, ég heyrði það líka. Hann bara, Kapping, hvað þetta gera? Af hverju er þetta búin að planta? Og hann gat hann nefnilega af því að þeir voru með síðismannsmókinu ennþá. Cruiser kom með vappan. Fyrsta skipt sem við sjáum með vappa í terr. Ég veit Við það. Jæja. Aðeins reyna að róa sig niður hérna að Droppa til lít. Álæðinu, segja hverju öðrum að róa sig niður, einbætt þessar randinu sem er í gangi. Til dæmis líka, við höfum aldrei séð Droppa búst upp í snappið til dæmis líka. Nei, ég hef ekki séð Guð komast upp í CPL bara alla leikinn. Þetta er búið að vera svona, þetta er allan ekki meta-spilaður Mirage-leikur. En eins og ég segi, bæði liðin eru ekkert greinilega hrifin af þessum appi. Núna er Auðs komin hérna undir Sniperinn í þetta position sem við vorum að tala bara rétt í þessum að það búst upp í Sniper. Spurningum að við fara að backa upp til þess að gera það. Cruiser, kannski mögulega sá maður sem er fara að opna þetta ránd fyrir Droppa til lít. Þeir búst í Sniper, við kollum þetta. Já. Það er ekki að ástæður sem við kalla þetta Caster's Curse, eða þú veist hvernig sem það virkar. Þeir molli þetta allavega. Hann er að brenna, hann kíkir þarna, Stimmy Goater er í Sniperinn og hittir ekki. Mér langar að horfa á Cruiser, hann er að fara að ná þessu blessaða pikki. 35 sekúndur, þeir verða að fara að ákveða sig hvað þeir eru að fara að gera. Feiluðu smóknum í Sniper. Droppa eru í alls konar rugli. Já, og það er búið að smóka það út úr tenginu. Það eru 30 sekúndur eftir, þeir verða að fara að ákveða sig hvað það að gera. Góða shorti sem er búið að virka. Það er einn að taka mótið þeim, hann fellur. Skardeon, hann er einn á bíl. Þetta bombsett er að fara að falla, hann verður að gera mikið. Dói kritikar að ná fraggi. Þeir eru 4 svorminn á sæti, Þeir vita ekki af Skara, þeir er enginn að horfa átt að því. Og hann er með hnífinn uppi. Hann er með hnífinn uppi, hvað er Skara að fara að gera? Hann sér henni, Auðs með frábær fragg. 10 sekund plantið, 9. Þeir eru 3, ok, þeir hægja á þessu. Dói kritikar ætlar að koma í bak, beiglarinn í kitchen. Spurning hvað að gera, Cruiser með vappan, hann er að horfa inn í kitchen. Dói kritikal. Hann verður að gera þetta aðeins hraðar, tíminn tikkar. Þeir hafa ekki tíma í þetta. Ætlar að klára þetta hér og nú eða fyrir þetta í annar ránd. Dói, reyna að kíkja fyrir hotni, beigla, þú verður að koma þér út. Hann fellur, ok, Dói næri allan einu fraggi, næri öðru, nei. Stimmy Goater, hann er klötsað þetta okkur ótrúlega hátt. Mann með vappa. Nei, tíminn, það er ekki nógu tími hvort þér. Cruiser hittir 12-13. Virkilega mikilvægum skotum í sjálfi. Nei, ég heyrði ekki sondi, sko. Þetta var búið svo lengi. Alltaf en sko. Er ekki sondi hérna uppi? Jú, ok, það er bara beigla. Peningurinn er góður að Droppa, allavega, nei, fyrir ekki að skada, þannig að þeir ná alveg í gott kaup. En sko, peningurinn og skada er samt góður. Bara þetta ránd, ef að Droppa vinnur þetta ránd, þá eru skadi force í 15-14 rándinu. Algjörlega. Þetta í þessu Cruiser rándi sem ég gæti sendið yfir í overtime. Ég er búinn að kasta 2 overtime nú þegar í dag, við gætum verið að fara í það þriðja. Droppar vappanum yfir á Ofvirk þó hann hafi hitt virkilega flottum skotum í rándinu. Já, sjáum hvað setur. Þetta er í fyrsta skipti sem taka aðtek allir líka. Já, gott ef ekki. Fyrir utan Eco-ránd. Það er undir default og CT, þeir verður með, en þeir smókar samt alltaf allt af. Stimmy Goater hérna, það er ekki sensilega að hitta skotinu. Dói kritikal, fara að gera stortuna, drepur einn og beiglar næra öðrum, Dói næra öðrum, nei, rýður buspuna, að droppa niður, þeir eru bara að treyta 2-2. Þeir eru að planta strax núna. Þeir eru að planta strax, eins og þú talaður um á, það eru smókar að fara að feita. Skardeon, hann næri engum, en Stimmy Goater ennur aftur að finna þetta pick. Þeir eru ekki ennþá búin að koma bombunni niður. Smókar að fara að feita, þeir þurfa að gera eitthvað núna. Stimmy Goater er búinn að finna AK og hann veit nákvæmlega hvað er í gangi. Peter er samt að leiða sér þetta, hérna við hotni, hann er ekki alveg viss. Peter með svakalegt play. Steppi Clever, Skardeon á móti Auðs og Peter. Þetta play hjá Peter gæti verið að fara að senda leikin í overtime. 2-1. Drepur hann 2-1. Field play frá Peter. Þetta smoke play á Peter er að fara að senda hann leiki í overtime nema skaði. Þeir eiga 2 full kaup. Spurning hvort er Vappi Goater. Beigla getur það, hann gerir það ekki, ok. Ofvirkur kom með Vappa og fylgast með betur með þessu kaupi hérna hjá CT-unum. Þeir eru með 2 famasa, 1 koll, 4 famasa og 1 koll. Þetta gæti verið verra. Nei, af því að þeir virðast að tekið fram yfir í staðan fyrir að taka koll á marga, að taka smóka sem er alveg ágætis play. Já, þú vilt alltaf hafa þetta utility til að delaya. Ég er alveg hrifinn af þessu tropleik. Þeir ætla örugglega að fara í þetta, sko málið er að bíða þeirra, það er búið að virka fullt fyrir utan það að þeir bara get ekki retake, eða þú veist, haldi retake. Steppi Clever er búin að rosalega erfiðan leik, hann er að fá, ég myndi ekki nenna þessu heldur að fá það með 4 að gera shortið, en hann þyrfti samt líka að bara spila það aftar held ég. Þú sérð að... Sjáum hvað setur. Já, þetta við rettum þessu eftir leikinn. Það er hvort þið er þögn í salnum, þannig að það er ekkert að ske.
Stimmi Góter, þeir eru bara með einn gaur eiginlega á B. Þeir eru búin að gera þetta mjög oft. Það sem að Skardion er bara einn að halda. Ég meina, hvað ætlar hann að gera með eitt fama sinni í þessari stöðu? Hann þarf að gera eitthvað hjút. Hann þarf að lifa. Hann þarf að ná einum að lifa. Ok, hann nær einum. Er hann að fara að ná öðrum? Nei, hann er alltaf að lifa. Klever særir. Hérna er Klever, hann fellur. Stimmi Góter aftan á mættunum. Hann er á bombunni. Nei, hann er ekki eins í bombunni. Það er annar gaur. Skardion er inn í smóknum. Hann er ennþá lifandi. Hann nær bombunni. Nær hann öðrum? Nei. Þá er það Dói Critical 1 og 3. Hann er bara flankað sort í ykkur í einasta B-teki. Þið hljóta að vita þetta. Sjá hvað að gera, hann þarf að hitta mjög erfiðum skotum hérna. Þú getur ekki haldið, vinnur. Ok. Æ, ok, hann er bara svo sætta sig við að þetta er búið. Nei, hann ætlar að fara í kitchen. Hann hefur ekki tíma í það. Þeir voru samt bara að planta. Þeir eru allir að horfa á short. Nei, jú, allir að horfa á short. Það getur labba út í kitchen. Og við erum á leið í overtime nema eitthvað, já, það þarf eitthvað bilun að gerast. Já, Troppa spilur það vel, þetta er overtime. Þetta er overtime, þetta er búið. Troppa spilur það virkilega vel, enginn sýnir sig. Við ætlum að taka smá tíma og skiptum hérna batteri í, mækurum okkar hérna niður í hérna HR. Sjá hvað setur. Við ætlum að segja strákunum á Byrðingal strax en við byrjum þetta bara innan skams, bara innan 2 mínúna. Hvað eru fucking batterið? Hvernig skipti ég batterið þessu? Sorry! Ekki byrja þetta alveg strax, stráður. Hvað er batterið? Ég veit það ekki. Ok, við erum samt bara með 2. Mín voru sko... Hvað gerist ef við setjum eitt hálfstökt og ný? Það virkar örugglega, gerum þetta bara... Ok. Smá djús í þetta núna. Ég var að slekka það sem er leikir og það setjum við alltaf grænt að þessu. Ég fekk grænt ljós. Jæja, við erum mættir aftur inn út í sal. Herri, nú getum við verið að byrja þetta overtime. Jæja. Aftur. Stimmur brjálaður. Var þetta ekki stimman? Nei, það var Ernir. Var þetta Ernir? Ernir Ríó kjart. Ernir Begla, hann er þekktur fyrir annað eins. Jæja, það var allir konur inn og þetta overtime að fara að byrja. Jæja, og sko, Skaði fær að byrja CT núna, en Troppa unnu seinustu 2 rándin í röð sem þær virðast vera kannski konum einhvers svona rít á hvernig Skaði er að spila það. Þetta hafa verið sjúklega gott til. Gleymdi punktinum. Tjatti verið brjálað smá. Tjatti verið brjálað smá. Sjáum hvað þau gera hérna í Troppa til lít. Þau settir upp A-main núna, en þú sett aftur, enginn í mitt og Góter. Góter er ekki að fara að finna neitt frakk hérna. Skoðum setupið hjá Troppa til lít. Þeir eru hérna með einn í rampinum. Já, hann er að fara að smóka stiga þessi. Kapping er að fara að smóka jungle, ok. Þannig þessi smóka fara. Og þannig er flaggir í underground gett fyrir mikið. Já. Nú er Critical og það er Begla. Double fake segir já, þeir eru að fara að execute B-ið, Stimmir hérna á B-inu. Jú, það er einn. Hittir ekki þessu skoti, hann sér hann pussa bara í hann, no fear. Stimmi, Góter, verður að hitta þessu skotum. Þeir eru konum með bónsinn, þeir eru double fake, þeir eru bombar að fara ná að. Begla er hins að búin að halda hérna mjög vel, nær einum. Þeir treytaði strax, ok, þetta er 3 on 3. Nú er ég að... Auðvitað sér einninn á B. Bomban bakkar Hersborn, þeir eru búin að... Og Góter var að kolla bombun að dauða. Ok. Þeir eru að fara að ná þessu, það var 25 sekúndur til þess að hlaupa, þannig að þeir eru að ná þessu alveg. En Auðvitað veit að það er engin B. Nei, hann er bara með algjörð kontról á B-inu. En, ok, Klever, já ok. Hann hefur heyrt, allir Góter hefur heyrt þeim í gegn. Klever er að heyra þér núna, hann er að hlaupa ekki um hús. Er Stimmir frá ná að stoppa þetta? Þetta flass var perfect! Frábært flass og ná plantinu. Þessi græns að fara að drepa hann, Kobe! Hún lendir. Kritikarnar eru, þetta er 1 og 3, hvað er Peter að fara að gera? Peter, 1 og 2. Smókin. Það komist inn í smókin.
Þetta var sniðplay, hann reyndi hérna í raun og veru það eina sem hann hafði í stöðinni. En það var ekki nóg. Enn og aftur Skaði að lesa þetta nokkuð vel. Já. Þú veist, þeir halda rósinni, þú veist, lesa rándið vel og... Sérstaklega hann, þetta var fínt rándið Troppa en náðu að skoða til mikið kaos en Begla gerði mjög vel að býða á aðeinu. Algjörlega. Sá bombuna líka. Fekk mikið info, náði fraggi, þú veist, í það minnst að ná að treyta, þannig að þú veist, þetta var... Mikilvægt líka að vera að Troppa á hana plantinu af því að í þessu overtime með 10k þá ertu bara spar ef þú tapar 2 rándum fyrst bara á þess að planta þá ertu náttúrulega bara spar. Þannig að þeir ná allan að kaupa líkil í seinasta rándinu eftir þetta ránd. Peter nú aftur að fara að stilla ykkur smók. Þetta bara þetta execute, við erum búin að tala það áður hvað B-sætið er búin að vera hildulega weak. Ég vil samt svo mikið sjá Troppa henda í fake á þessu plansu. Og henda sér í tengi eða eitthvað svoleiðis. Sérðu, leiðum sér smókana, þeir vita alveg hvað Steppi er að fara að vera tekið í bakið um að snúi sér, það er þannig einum. Þeir eru að fara að executa B-ið, auðvitað sig hérna. Skarati á að taka móti, hann að fara að ná einu fraggi, hann er búin að ná þessu oftar eins og nær þannig einum. Kikið shortið, bomba fellur. Skaradeon. Nær öðrum, vel gert til Skara. Dói kritikar nær öðrum, þetta er kapping. 1 og 3, 1 og 4, hann fellur. Virkilega vel gert til Skaradeon. Það er svo mikilvægt fyrir hann að lifa af því að þá þurfa að Troppa svo mikið að hugsa hvar er gaurinn sem var að drepa okkur og hinir geta komið eins og það. Hann er bara að tefja endalaust fyrir backupi til þess að koma. Virkilega vel gert. Og nær 2 fröggum í liðinni, þetta er huge. Virkilega vel gert. Ekki að tala nóg það, allavega. Ok, stafnir. Sjáum hvað setur. Nú er spurning hvort ef að Skaði ná 3. rándinu þá eru Troppa konum með bakið ansi mikið upp í vegg. Já. Spurning hvað Troppa ætlar að hendi í þessu rándi. Þeir eru að hópa sig hérna saman upp að A1. Þetta virðist bara að vera standard A-take. Hvað er við með hérna á A1 til að taka móti þessu? Það er Begla, Critical, ég er ekki frá því að stimmi gótið sem ég vappa hérna einhvers staðar, nei hann er í tenginu. Þeir eru 4 hérna samt sem áður. Það er ekki Skara, það er Klefi hérna. Þeir eru 3 á þessu sæti, þeir eru að halda þessu bara mjög vel þeir finna hitta skotunum sínum. Begla, tímskotin hefði spóstum, Steppi Klefi nær allavega einu, meðan Klefi nei. Þeir eru ekki ná að treyta þessu alveg nógu vel. Critical fastur á ticket, Skara er að fara að koma inn í jungle. Og Gótir er mjög low, stimmi Gótir hitt í fallega skoti, Skara sömuleiðis, bomb er ekki enda farið niður. Kappi hvað þetta er búið að ske oftar en einu sinni. Hverju planta þeir ekki bara? Bomb er í stiga, við slumum að vera alveg hreinu, bomb er í stiga sko, þannig að gaurinn sem var með bombu hann bara vissi ekki einfallega af því. Auðsætla að fara eitthvað pikk sko. Þetta er bara misplay, ekkert flóknar en það, nú verður Kappi að gera eitthvað svakalega, þetta er 35 sinni eftir. 1 og 2, ekki mikið líf, hann á 28 í HP. Skaði þurfa bara ekki. Skaði með alveg leiða hann planta sko. Já, það liggur ekkert á. Það vita líka hvað hann er og hann er ekkert að fara að gera með plantið, þeir fá ekki pening til seinasta rándið. Algjörlega, spila bara í það, þarf ekki svona píka núna. Leða hann bara frá plantið, það er slæg, farið bara 2 í hann þegar hann er búin að planta. Jæja, ok. Critical, kíkir bara fyrir hotni og headar hann. Flawless hálfleikur. Flawless hálfleikur. Critical hendir í kossakallin sem allir hata. Ég skil ekki alveg hvað þetta þýðir frá Huts. Your LG is nothing on the land, ok, flott. En já, Critical hendir í hennan trademark kissukall. Sem er náttúrulega ekkert annað en bara BM, þú spyrir mig. Algjörlega. En þú veist, svona er þetta bara CS, skiljur, þú veist, þetta er bara partur af leiknum. Herðu, Kapping hendur í vappa hérna. Hann má það alveg því þeir eru ekkert að fara að spara, þeir verða bara að vinna 3 rándin eða þetta fyrir náleik. Það er ekkert flóknar en það, hann er eins og ekki að fá neitt kontestur, eru hérna 3 búin að hópa sig að B-húsinu. Þetta er bara hratt tengi, þetta er hratt að split. Sýnspil. Ægja á sér. Steppa Klefur inn í húsinu, 3 í undergroundinu. Sjáum hérna, nú ætlaði bara að keyra þetta. Þetta keyra þetta tengi, náði fragginu. Eitt fastur hérna bara í hotninu við stiga. Begla með fallið kill. Kapping gerir allar mjög vel, finnur kill. Critical. Nú þurfum við að finna þessa menn á að hérna. Peter enn og aftur inn í smók að fela sig. Enn og aftur inn í smók, það er rétt sér. Cruiser, hann má ekki falla, hann gerir það. Peter nær allavega einum. Hann verður að gera meira, hann nær öðrum. Begla á Skara, 2 og 3. Kapping nær Beglu. Skaradeon með frábært skot, hann hefur tíma, 50 sekundur og hann er með bombuna. Hann hefur allan tíman í heiminum, hann er með smoke í hendinni. Spotta hann allavega, hann getur í sjálf bara hlaupið B akkurat núna. Taktu bara Skaradeon. Það var ekki pönn, hann heitir Skaradeon. 9 HP. Hann lifið með 9 HP, það er maður mættur hérna í jungle, hann er bara, Kitchen er bara komin út og hann frakkar hann. Þetta play hjá Peter, hann gerði það sko, ef þú horfður úrslitaleikin hjá VK og hérna á seinasta lani, hann gerði þetta svo oft.
það er svo skrítið, sko, lið hljóta að fara að kveikja á því að þeir sjá einhvern heimskulegan smók að bara býða eftir honum. Hann vinnur þetta rán þá. Þetta minnir mann á Snacks í Bæjali, eða Snacks í Virtus Pro, sem bara spilar í kringum smóka og að finna einhver svona klöts 2 kill. Þú þarft svo mikið confidence í að gera þetta, þú ert svo mikið bara, einmitt, þú ert að tímasetja þig svo vel ef þeir eru ekki að horfa smókið, þá ertu bara dauður. Vinnur þetta rán. En nú ættum við, ok, við erum mættir hérna í, næst síðasta ránd ótæmsins, við erum með bara fullt kaup á skaða, nokkuð heavy hérna að megin. Við rándin eru Peter og, sé ekki, Peter ofvirkur hérna megin. Og við komum með allt info þegar engin ákveð þetta. Enn og aftur erum við konum með smókveg og Peter hitt að pakka við smókin, við höfum séð þetta enn og aftur. Þeir vita af öllum að, sko, þeir eru búin að klíra. Peter, er hann að fara að gera eitthvað svakalegt, Krús er alltaf einum, hann kemur enn og aftur í smókin, hann tímasetur þetta fullkomlega. Enn og aftur. Alltaf inn í smóknum. En málið það eru tímasetningarna sem eru perfect. Það eru tímasetningar, sko, það er eindir rétt, þú getur ekki verið að horfa á smók, sko, tímasetningarna eru, það er spurning hvort hann sé að telja í hauganum með eitthvað, en hann er alltaf á réttum tíma, sko. Jæja, síðasta ránd þessar fyrsta overtimes, skaðinn er að henda í skítsæmilegt kaup. Já, þeir ná fólk að vera lítið á stöffi. Lítið á stöffi, en AKR, full armor og allt það, þannig að eitt koltskot í hausinu er ekki að fara að drepa þig. Það eru fjóri hérna B-megin. Það er bara að keyra B-ið eða hvað. Þú veist að taka á mótið þeim. Eru auðs og ofvirkur. Bottom mid með bombuna, sko. Bottom mid með bombuna. Dói kritikal að lurka Palas, er hann að fara að finna eitthvað. Hoppar hérna upp á sillinan Peter. Það verið svakið að Dói nærið skilli. Nei, hann gerir það ekki. Kapping finnur það hins vegar frá jungle með vappanum. Nú ætlaði að keyra. Ætlaði að shortið eða hvað ætlaði að gera. Það er komin getur smókin. Kapping, hvað ertu? Finnur engan. Skara hérna fremst í húsi. Klefur búinn að lurka fremst í shortið. Hann er að fara að ná þessu killi, það verið huge. Gerir það ekki, nær Kapping mjög low, bara liðið með 8 HP. Öll sér að jumpspotta hérna, ætti að fara að sjá einn. Gerir það. Mollar þetta bara strax. Vill er í skrítni stöðu, Stimmi gótir. Hann er að fara að taka þetta ránd á sig, en nú þegar kom með 5 frök, hann er nú þegar búinn að 30 poppa easily, hann er búinn að ná öðrum. Gerir þetta 3 og 3. Ætlar hann að horfa á shortið. Það sá hann í augnablik, en fattar það ekki. Stimmi, nei, hittir ekki gilinu, þeir treyta. Peter er í gríðarlega góðu stöðu. Bomban er að fara rampinn. Hvað er Peter að fara að gera? Peter dreif bombuna, þannig þeir geta ekki klírað þetta. Þegar 14 sekundir, það var enga tíma, þeir eru að finna núna, þeir eru að finna frag akkurat núna. Peter gerir það. Peter finnur fragið. Þetta overtime var Peter show. Bara við Peter show. Það er skorað þér. Hann er 7 frag og það eru 2 í hverju sigurrándi í City og þau eru öll fáránlega mikilvægt. Alveg hrikalega mikilvægt. Hann er bara alltaf í réttu stöðu á réttum tíma. Og nú fá Troppa að byrja City. Þetta var 3-0. En nú aftur, það er svona léttar yfir Troppa til liðmöðunum hérna. Hann er í B-húsi með vappan og við sjáum hérna á mappinu að þeir eru að fara anskoti framálega B-ið. Hann heyrir í þeim, kalla B. Þeir eru hins vegar ekkert að róta þetta neitt alltaf mikið. Við sjáum hérna Peter, hann hingrar við og Krús líka. Þannig að þetta kallaði ekkert svo mikið að segja. Steppi Klefur er búinn að lurka inn úr röndupassinu. Flassaður, en á einhver killi. Dói bara að halda einn aftast. Ofvirkur finnur einn frá shortinu. Kapping tekur hann á one way smoke enn og aftur. Ofvirkur ekki að finna neinn pick. Þeir eru aftur skaðir að gera svo lítið í þessu mid-control roundu. Það er ekki að finna neitt, enn og aftur fyrir Kapping gegnum hennar one way smoke. Finna hann í miðunni, þeir eru 2 hérna, það er eins og þessu svolítið týndir, við veit ekki alveg nákvæmlega hvað þeir að gera við þetta. Þeir vilja bara fá pickin en svo koma þau ekki þá er þetta stáðuna þeir svo mikið. Það hitta þessu skoti, hann er allavega dreipur 1, ofvirkunar treyta strax. Klefur nær einu við viðbót, þeir eru 3-2, þetta er algjörlega doable á þessari stöðu. 2 á B-inu. Ofvirkurinn á bakka, þú má gefa shortið. Þeir eru 2 í miðunni. Skardeon er hann að fara að opna þetta A-sætina. Það er bara 1 maður á A. Peter er það ekki? Nei, Peter er döður. Þetta er Peter, víst. Hann finnur fraggið, enn og aftur. Skara verður að gera eitthvað svaka. Hann er 8 sekundur, hann hefur enga tíma. Þetta er rándið búið.
Hann verður eiginlega bara að deyja akkurat núna. Ég veit ekki líka bara hvort er betra fyrir hann. Hann spilar þetta fallega, hann spilar fyrir tíma, hann er ekkert að selja sig. Hann veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Hann ekki koma nálægt aðeinu meira ef ég verið skaði. Peter er gjörsamlega búinn að loka því. Algjörlega. Það má ekki gleyma því að Ofvirkur fann 3 kill í þessu raundi með vappanum. Kvartaði við þreytu en fann enga síður 3 kill. Jæja. Skaði bara margir í átt að aðinu. Þeir setja bara beint upp í aðteik. Beint upp í aðteik, það lítur allt út fyrir það. Spurning hversu snöggt er alltaf að gera þetta. Á aðinu er það... Þeir eru ekki hræddir við hann, jafnvel það sem búin að vera að ganga frá þeim á þessu blessaða bónseti. Sér hérna flask koma út af hús. Smóka leitrampinn þannig að gætis. Ok, núna kemur execute, þeir eru alltaf execute ekki, það er hárið ekki sér. Krúsir og Peter hérna að taka á móti. Við verðum eiginlega að hafa myndalinn á Peter. Hvað gerir Peter? Hann flassaður, óöfnileg tímasetning, Krúsir kikið líka. Hvað er Ofvirkur? Ofvirkur ekki mættur, Krúsir fellur. Nú verður Ofvirkurinn ákveður pikk. Þetta var anskotið tæft. Góter í lörkinu nær fallur skoti. Þetta round á að vera hjá skaðan. Ekki nema Kapping hafa eitthvað að segja. Kapping er að fara að ná öðru killi. Og 6 skot eftir í koltinu. Hann er að fara að ná öðru fraggi með þessum 6 skotum. Tekur eitt inn að popflas. Nei, Ofvirkur nær einum. Þetta er 2 og 1, Skaradeon. Þeir pikki hann. Ofvirkur nær killinu. Ísaklöts. 2v4. Eftir alla þessa vinnu sem að Skaði leggur í að ná þessu blessa bombsetin, Peter verður óöppinn og fær hann að flass í andliti þegar hann ætlar að kíkja. Þá náður þeir að taka þetta 2 og 4. Það er rosalegt retake og sko Skaði, ég set svolítið spurningum ekki samt við Skaða af, ég veit ekki, Gurnir Ramp það, af því að bombarinn tekur svo rosalega hrætt þarna. Gurnir Ramp getur líka bara falið sig af því að hann heyrir í Dreyfjörnsson. Double AVP á Trompa núna. Já. Sjáum hvað setur, Kappingin í miðunni, Ofvirkur fyrir áttina B. Enn og aftur ætla Skaði að henda í nokkuð aggressíft aðteik. Sjá hvað setur. Hérna koma smókarnir. Þessi fyrir short, nei fyrir spóni segi ég. Þeir ætla ekki í gegn. Critical er nú þegar búin að finna kill. Skaraði flassaður. Hvað ætla Critical að finna annað? Særar mjög mikið á clutchbox. Hann er ekki dauður, þetta er Krúsir, hann nær að lifa. Er hann að fara að ná killi? Nei, hann fellur. Aftur er það Kapping og Auds. Og ekki að Skaði missi aftur niður núna. Þetta er bara sama á áðan, þetta eru 2 og 4. En Troppandi lítur að finna kill snögglega eins og þau gerðu síðast. Kapping þarf að gera eitthvað. Engin Skaði þarf að kíkja. Nei, þeir eru að spila þetta rétt allavega akkurat þessu, þeir eru bara að fela sig. Kapping, nær ekki skotinu, Auds þá bara 1 og 4, nær einu með þetta fell. Þarna spiluðu Skaði rétt. Já, þeir eru allavega bara á einu rándi sem er einu rándi meira en þið náðu síðast. Já, og nú er spurningin sko, Skaði... Eru það að fara að sjá það sama frá Troppa? Ég meina, þú veist, eru þeir ekki að fara að leggja neina áherslu á miðina? Ég meina... Veit það bara ekki, mér finnst bara eins og ég, fyrsta ránd, því að Troppa vann 2 ránd, þeir ættu að taka bara eitthvað algjört midd, bara 4 midd og keyra í tengið eða eitthvað svona til að koma þeim á óvart af því að, sko... Þeir eru aldrei búin að gera það. Nú eru Skaði komin í comfort zone þannig, þeir veit okkur, þeir eru aldrei midd, við vitum að þeir fara út í sætana, þannig að þá kannski verða minna áherslu á midd og eins líka ef Góter ætlar að vera einn með vappan, þá er ekkert mál að svorma hann líka. Algjörlega. Hann þarf að hitta þessu skoti með að hann halda þig einn. Ég sýnist að vera að henda í sama að þau gerðu áðan þar sem þeir feikuðu B-ið og enda svo A. Spurning hvort þeir hendi núna í loksins í feikið með, já. Þeir ætla að taka, þeir að taka roundir sem tóku alltaf, þar sem er smóka, snæpur og tengi og fóru svo shortið. Nákvæmlega, Nú er spurning hvort þeir rótið hjá Skaða kemur þegar þessi smókar lenda. Já, þeir eru alltaf búin að Góter er búin að... Alltaf búin að executa shortið, sér hann fer beint inn í kitchen. Þessan sít, nei. Nei, hann fer kitchen. Spurning hver að halda þessu hérna A fyrir... Troppa þurfa líka að fara, feikið. Critical er byrjað að bakka líka, Begla heyrir í þeim. Begla nær hann mörgum, hann nær einum, dýkir annan, Critical nær einum með grensu. Þetta eru góð trade fyrir Skaða. Kapping hins vegar gerir stórt kill, Glever er að treyta í strax. Ofvirkur er að blanda fyrir framann, Þetta er eitthvað fáránlega gott. Hvað er Ofvirkur að fara að gera? Hann lörkar í gegn nær flagginu. Vel gert. Plantið er galopið. Plantið er gott, Peter hérna. Nær ekki flagginu, nær að hann infónuð þessu báður að spóni. Ok, þetta er Skaði, nei, Troppa álega ekki geta tapað þessu rándi. Þeir eru að spila það verða engin smók á Skaða. Nei, hann stikka, hann var að stikka þetta, hann hætti við. Það er nóg. Hvað gerir Ofvirkur? Hann er að fara að ná þessu flaggi, hann hapa fyrir hann, er tími. Nei. Það var 1 sekúnd af þessu blessaða rándi. Þetta plantið var virkilega riski
en það vann rándið. Þeir voru með smokið í jungle sem að leiðum að gera, en náttúrulega hefði ekki hægt að vera jumpspotta, Uppátt stig á síðan. Algjörlega. En virkilega gott plant hann og það vann þetta ránd. Það vann þetta ránd hygglust. Og líka að fá killið hjá á gaurinn sem að deffa á meðan hinn að fæta hann. Já, það var svakalegt. En Skaði hefði getað stikkað deffið frá upphaf. Já, það hefði virkað. Það er auðvitað vitur eftir á, en sko... Núna sýnst mér þetta bara henda í aftur B-tekið. Ég var þetta alls ekkert óhrifinn af því að það er líka búið að virka fyrir þá. Það er ekkert vitlaust play það. Það er búið að virka nefnilega fyrir þá og þeir eru búin að feika hann einu. Þannig að Skaði eru kannski ekki, rótið kannski ekki haft. Enn og aftur er Kleber á postu sem hann getur ekki tekið margir fleiri guður. Af því hann er bara með 20 skot postu líka. Algjörlega, hann er búin að vera aftur þessari postu, hann nær oftar en ekki bara einu með sér. Þeir eru bara að taka þetta B-execute, Skarðjón er búin að pússa þetta inn í B-ið, ætlaði að pússa í gegnum henni smók, hann er í voðalega skrítinni stöðu. Hann verður að ná allan á einu, hann er að dýta þessi, hann drepur sendi gaurinn, ofvirkur einn eftir, hann verður að gera eitthvað svakalegt, 1-4. Næði ekki fyrsta killinu, þetta verður ansi erfitt eftir þetta. Hann er með bombuna svo sem. Heyrir ég hinn með hotnið, rífur flass, sér hann skuggan á hana þegar hann er að kíkja. Nei, spila þetta bara hérna sikur með hotnið, spila þetta bara báði bara mjög passíft. 35 sekundur. Veit hann ekki. Hann rífur upp lífið, næri ekki fragginu. Er Kristján virkilega að fara að drepa? Nei, ok, ofvirkun er hann það er 30 sekundur. Það eru tveir hérna A. Nei, fyrir ekki bara einn hérna A, bara döngluna, það var nóg sem frækja, hann gerir það ekki, Begla dreipur hann strax. Staðan 3-2. Ætlum við í annað overtime. Ekkert svakalug. Það er þriðja overtime, já. Staðan núna er 21-20. Ekki satt? Jú, 21-20. 21-20. Skaði þarf að taka þetta ránd til þess að setja þetta yfir í þriðja overtime. Við verðum hérna þannig 2 í nótt greinilega. Þeir hópast hérna allir 5 að B-inu, fara underpass og B-hús. Þeir eru búin að vera mjög hrifnir á þessu blessaða B-i. Sjá að smókinn er komin early núna þannig að þeir geta delaya takeinu. Já, enn og aftur sjáum við, Stebbi Klever er einn. Þeir eru að gambla, sér þið, hann heyrir þið núna. Hann verður að lifa, hann verður að ná einu fætti í lífi. Hvað ætlar hann að gera? Nei, einu fætti, núna felur þig, backupið komið strax. Skara með ennett. Skara búinn að finna annan, Skara finnur 2. Stebbi Klever finnur 3, en Skara fara að loka þessu röndinu og fara í annað overtime. 3. Pítur þarf að gera eitthvað svakalegt og Skara tekur 3. killi. Þetta er 3. overtimeið og enn og aftur er þetta bara einhver clutch. Stimmi Gótir er komin í gírinn, Skaradein er komin í gírinn, þú veist. Momentum er bara að svinga hægri vinstri, fram og tilbaka. Og núna á Skaði skít í startið. Það verður samt engu skiptamáli, við liðin ætla bara ekki að klára leikinn. Við erum með 16k startkunni, nei, ok, það er búið að laga þetta hérna 10k. Ég veit ekki hvað ég má segja, upp úr þessu, ég meina, þetta verður til að bara vera að endurtaka sig bara aftur og aftur. Við erum að sjá sömu tekin og við erum að sjá... Það er eitt play sem á eftir að vinna leik, en Troppa eru svona alltaf að gera ég ætla að spyrja út af hverju fara þeir aldrei í mig með þetta gott aim-heavy lið. Nákvæmlega. Bara eins og sé, þeir myndu geta unnið. Þeir eru að pússa hérna upp miðuna. Þetta er í fyrsta skipti sem að Klever hefur gert þetta langt tíma. Kritika gerir þetta áðan, mástu þannig komið í test. Þannig að sko, þetta er mitt mál. Það er ekkert, þeir Skaði veit af engu presence í mitt og... Er hann að fara B-húsi eða ætlar hann að fara í bakramp? Þegar hann fyrir í bak-B-húsi, þá drepur hann bombuna og alla... Nei, sko, þeir eru 3 hérna, sko, 10 metri í burtu frá honum. 2 fara, hann byrjar að hlaupa. Heyrar í honum, nei. Hann er pínu óspennt, þeir eru 3 í öndum, ég veit ekki hvernig ég var að lýsa þessu, þetta er bara, þetta er ruglað, hann fyrir B-hús. Hann veit samt að hann sé það samt, hann ekki... Þeir eru fyrir að executa tengi, hér er bara Begla og Critical sponi, Beglan er þannig einu killi, droppa bombunni, hann verður að fara hjálp þessi maður, þó er Critical ekki killi. Ok, hann verður bara að lifa upp úr þessu, þetta er 4-4. Klever er á risaflanki. Ótrúlegt að Klever sé ekki búin að ná einu fraggi í þessu ráði, hann er ennþá að reyna að finna fokkin raskat að þeim. Hann nær loksins einum. Þeir eru 2 hérna við vita hans í bak, 2 firebox, ofvirkun er allan einu fraggi. Hvar er Skara? Þeir eru 2. Pítur er næstu í fallin, Pítur fellur loksins. Það eru ofvirkun. Ofvirkun þarf að gera eitthvað svakalegt, droppa vapnum fyrir AK og þarf að drepa 3 menn í þessu rándi. Hann rössar í þá, bak á kassan, hann veit hann er bak smókinn. Þetta er að stikka, Critical vinnur rándið. Ótrúlegt er satt. Þá draf Klever bara 1 mann í þessu rándi. Nei, hann draf einn.
sko... Nei, hann draf 2, ok, hann draf 2 síðan spil. Tímasetningin á flankina, sko. Hann byrjaði að hlaupa, sko, ég ætla að fara að heyra í, þeir var að fara að heyra í honum, sko. Með inn í heyrðanbúlega og líklega heyrðir ekki í honum. Ótrúlegt, tímasetningarnar, sko, stjarnfræðilegar, ég veit ekki alveg hvert ég á að fara með þetta, en enn og aftur, þetta er svo brotin plata, þeir fara hérna aftur að bíinu, enn og aftur, setja upp í einhvers konar smóka, það er Peter, hann er vanlega að henda þessu smókum. Bomba liggur í svona terraspóni, spurning hvort þessi að hendur svona feik og aftur í kati. Sér það, bomba liggur bara á terraspóni. Við erum að ná einum inn í delta-mótið. Það er auðs. Þannig að þeir eru allavega að ná smá map control. Það ætla hérna að keyra tengið, þeir eru bara komnir upp, ofvirkar komnir upp í jungle. Þeir eru bara komnir, hann er bara mollaður út af eigin vini, hann þarf að keyra þetta í gegn. Ó, Steppi Klefi með svakalegt skot. Auðs dettur. Critical, dreipur 1, Skaradion, hvar ertu? Stimmi Góter með vappa, hann er að hoppa upp á tikketinu á þessu frakki. Nei, hittir ekki. Það er að molla bombuna, vel gert hjá Steppa. Fyrir ekki hérna Stimma. Þeir blanda fyrir framann og... Já, kvartinn líður. Hvað er vappin og kapping? Vappin og kapping er í Tetris. Hann getur farið inn í rampin og sér samt bombuna, sko. Já, þetta er 3-on-3 retake. Skaradion, Clever og Góter. Góter með vappa, ekki kannski besta áhundin að vera að taka tilbaka akkurat núna. Þeir ná 2 killum, Peter og Kapping. Góter einn eftir með vappan, hann ætti bara að halda þessu þessari stöðu. Please Kapping sér ofirku feldu þig. Hann er ekki hitt af þessu skotum, hann nær einum, hann er aldrei farin á þessu rándi, þetta er búið. 1-1. 1-1 og... Nær vappa hann að auðs. Stimmi... Já, Clever á nógan pinning. Ekki frábær peningur sem að sé til, menn alveg nógur. Sjáum hvað þessi er að gera. Enn og aftur, fara hérna 3 áttina B-húsinu. Snæper smók núna frá Peter á terraspóni. Þetta hann snæper smók? Er þetta ekki snæper smók possan sem hann Þeir eru að finna... Jú, þeir eru hérna 2 á spóni. Spurning hvort að Stimmin ekki fara að sjá neitt. Þeir eru að henda þeim. Peter, jú, þetta er snæpersmókur. Spurning hvað ætla að gera upp þessu. Þeir eru að tengja og argla, sko. Já, A-split lítur út fyrir að vera. Steppi Klever er búinn að sjá einn á dingan. Góter, þeir eru að koma sér fyrir í jungle til að taka mótið. Man bara hitta þessu skoti, gerir það, droppa bombunni. Það er eitthvað komið ekki inn Palas, hann er smókaður út, hann fara miða Palas. Steppi Klever er búinn að finna annan, þó er critical á ticket og Beiglaði líka hérna undir. Þeir eru í góðum stöðum og bomba liggur. Peter er alltaf búinn að finna einn. Klever og Beigla svara, það er bara einn eftir, það er Kapping með vappan. Þeir eru low, Kapping á 9 HP. Það er eitthvað stórkostlegt skeið þannig að Kapping á að vinna þetta rán. Spottar hann, hittir ekki skotinu. Hann fellur 2-1, enn og aftur. Þetta eru intense round, Jói. Já, þetta er sko algjörlega back and forth, svo þessi með 4 lífi þá munaði ekki miklu að pikka að þetta hefði verið öðruvísi. Nákvæmlega. Skaði fær 2 rándin sem CT og þurfa að vinna 2 rándin til að ná að klára leikinn og ég veit ekki hvort ég sjá það að gerast. Það er að gera framburðum minn hérna nógur peningur. Nógur peningur. Og þeir heyra ekki í okkur, eins og það er spurt hérna. Þeir heyra ekkert í gegnum heyrnartólinn, sko. Hættu að öskra þeir heyra mig. Látum okkur sjá. Við erum aldrei að gefa upp neina stöður. Við taka það fram, þegar það komið eitthvað clutch situation, þá segir við aldrei að... Allt á æstu til þess að geta kolla stöðu, sko. Ég von ekki, kannski við gert það einhverjum hitta, en sjáum til. Nú eru Skaði komið að þeim til þess að exekuta B-húsið. Þeir eru 4 hérna í B-húsinu. Allir 5 exekuta B-húsið, ég veit ekki þetta. Þeir eru búin að kalla B, hann er náttúrulega að taka á móti. Hann er búin að kalla það 4 sinnum. Heitir ekki skotinu, Góter nær henni niður. Þeir eru konum með bóksetti, það er eins og maður hérna hinum með smókinn, Steppi Klever, nær að poppinu niður, já. Nú þurfa það bara að tefja. Auðs, bak við smókinn. Hvað er í gangi? Þeir eru 4 á bíli eitthvað, Steppi critical, nei, hérna Dói critical nær killi. Krús er búin að svara þannig einum, Peter nær að frækki, nei. Skaði er að match point og þeir hafa 2 match point til þess að forða okkur frá 4. overtime-inu. Og ofvirkur á 3-9. Ofvirkur er bara Famas eða Colt. Nei, hann er bara Famas. Hann er bara Famas. Colt Enginarmál. Já, Colt Enginarmál. Hann er Famas. Þeir ná einum vappa á Kapping. Já, Kapping gæti ekki hann. Það gæti þeirra, ok, þeir eru bara... Þeir eru eitthvað svip, þeir eru bara í algjörða andstæðu. Já, þeir ætla bara að henda sér í áttina A. Og það er bara hratt, það er execute bara... Þetta er bara hratt execute. Hver er náttúrulega að taka á móti? Það er Peter. Peter.
Peter fyrir að gera eitthvað svakalt í þessari stöðu. Krús búinn að ná 2, nær Peter einum, nei, hann er að dinga einn af hann, nei, hann er ekki svona að dinga. Skaran er að þreita flagginu strax. Peter fyrir fallegt skot. 4 og 2. Ofvirkur, ennþá lifandi í Það ætti að jungle. vera tropparánd. Skara, hann næri ekki einu sinni í flagginu, hann er einn eftir hérna. Ó, svakalegt skot! 2 í líf samt, já. 2 í líf, þetta ránd er bara búið. Og það er 1 ránd sem skilur að 4. overtime-ið. Ég veit ekki hvort ég sé fara að nenna því. Jú, upp á þessu, ætlum maður ekki að segja þessu. Úrslitaleikur þessu eftir. Já, úrslitaleikurinn eftir. Það var spilin á morgun eða hvernig? Hvað er klukkan? Það er spilin. Ég veit ekki, ég ætlum að segja detti 8 eða eitthvað. Allavega, ég ætlum vonaði best að Guggi klötsa þetta bara. Þeir eru 3 hérna, allir á sætunni, þú veist. Þetta liggur við ómöguleg. Peningurinn fít og skaða, þeir eru í góðum málum. Ætla Guggi að gera eitthvað, hann er með 20 sekundur eftir, hann verður að fara að ákveða sig, svo sem skiptir einhver máli hvort hann deyr eða ekki. Mál er að hann gæti verið að reyna bara í pikkina þess að hann veit kannski að peningurinn troppa var ekki frábær. Alveg rétt. Og þegar peningurinn troppa er bara troppa. Ef hann hefði drepið 1 eða 2 þá hefði þetta verið skelvilegt kaup. Þeir ná allan úr þessu droppa 2 byssum, þannig að þetta verður gott kaup. Enn 1 matchpointið og það er staðan 24-23. Ég skal ekki segja, er Troppa virkilega að fara að láta okkur hérna fara í 3. overtime? Við liðum bara að vindast einhvern veginn. Ég sé bara ekki annað liði ná fleiri en 2 rándum í terr. Það þarf held ég að vera þannig eitt liði klína sítið og við tekum svo þetta eina terranda þegar liðin bara gjörsamlega. Málið er að öll rándir sem liðin hafa vunnið sem terr hafa verið því líka brasið. Það hafa verið að vinna gjörsamlega fyrir þeim. Já, þeir verðast alltaf að taka eitthvað snöttspittina. Þeir eru með algjört tengjakontról, þetta geti verið rándið, þeir eru með svo mikið kontról. Clever, hann er komin út, sér engan undir. Það er einn maður ennþá á sætinu, það er Peter. Hvað er Peter? Hann er ennþá að spila inn í kringu sætið. Hann verður að gera þetta vel, ok, nær einhver killi. Jú, nær einum, droppa bombinni, flikkar yfir, nær einhver. 4-3. Ná að molla bombukassa. Sá hann ticket. Vitsi hérna, Kapping að fara að ná að vinna þetta ráttur í liðið sitt. Já, dreipur einn, bomba liggur. Eiga er ekki smókt að taka. Kapping dreipur annan, nú voru Skardiðan og Góður að gera það. Ofvirkir bara að ná öðru, við erum að fara í annan overtime! Kristur! Þess að ég segi, annan liðið þarf að clean sweepa CT og þá geta, þetta er svo mikið vesen sko. 24, við erum næstu í búin við 2 map sko. Getum við ekki bara farið að horfa á Hearthstone eitthvað? Eftir overtime-ið erum við búnir með, nei, þá erum við búin með 27. Við þurfum að ná 60 rándum sko, þú veist, staðan núna eitthvað, 24-24. Við erum konin í 48 ránd. Við þurfum 2 rándi viðbútt, þá erum við að ná 2 mapum. Þá erum við búin, jésús Kristur. Þetta overtime og 1 viðbútt. Jæja, ok. Fyrsta rándið í 4. overtime-inu. Það er samt eitt við þetta, líka gaman að segja fyrir þetta, sko, samfélagið virðist vera mjög jafnt. Já. Það eru overtime í bara eiginlega öllum möppir, allir leikir þetta í 3 möpp. Samátt að sé Malefic á móti Alliance eða Malefic á móti hverjum sem er, þú veist, Troppa tapar mappa á móti RFS, þannig að þetta er mjög jafnt og bara, það gerir þetta mjög skemmtilegt. Það er mikið til því, það er búin að vera mjög close leikir allt í dag sem ég er búin að kasta, það er búin að vera fáránlegt. Eins og staðan núna er Kapping búin að pikja á Beiglu, þeir eru eins og að koma með kontról á CPL. Kapping er hérna hinum við hotnið. Með honum með Skardiðanum fyrir neðan, Clever getur í raun og verið ekki látið sér detta á þess að heyri í sér. Þeir eru konum með kontról á þessu svæði. Sjáum hérna munin á hvernig Troppa spila B versus hvernig Skaði tekur B. Þú veist, staðan sem að Clever alltaf í framalega short er ekki nægilega góð. Hérna getur alltaf að biðja til backup sem kemur frá kitchen. Sérstaklega því að bæðir að spila sama leikinu þau eru execute heavy seint, það er ekki fellur. Þetta getur við tekið sem það 4-4 og það eru 2-6 og Sjáum strax, ofvirkur strax byrja að róta þetta. Þeir eru að fara að execute B, bomban er í höndum á Critical, þeir eru búin að læðast hennu. Clever næra einu flaggi, Peter er undir. Dói með eitthvað vildspray, er það að drepa hann, hann næra loksins. Guðs í lófa náðu þessu killi, það eru ofvirkur á Öds 2-4, steppur Clever nokkuð lóður, búin að ná að molla. Bomban er farið niður, þetta er huge að bomban hafi verið komist niður hérna, þeir eru báðir að koma frá City. Öds ámóli, Öds getur molla fireboxes. Næra því. Hann derfar, já. Derfar móli. Hann er að komast út einhvern veginn. Þeir eru 3 á 1. Critical þarf ekki að kíkja, þetta er... Öds þarf að gera eitthvað svakalegt í þessari stöðu. Við vorum að ná killi núna, einhver setna, ok. Við vorum að finna annan, nei. Steppi Clever finnur fraggi frá Tengi og
Við erum konið með þetta fyrsta herrránd. Geta, þú veist, tekið annað. Þeir verða að taka annað til að, eins og segja, annars bara, eða það er náttúrulega klína sítið eða það. Þetta er bara... Náður að hendi vappa á virk. Hvað ætlar ofvirk að gera við Málið líka, sko, ef að Skaði taka þetta ránd, þá eru troppa bara spann. Algjörlega, þeir eru bara 5-7 svona svo leir. Góðir ætlar í B-húsin og pikki. Virðist ekki ætla að mæta ofvirk sem ætlar í miðjuna. Enn og aftur eru þeir að leggja mikla áherslu á B-ið. Bæði þessi lið leggja gríðarlega mikla áherslu á B og það er nokkuð óhefðbundið. Já, en það er samt skemmtilegt að sjá að einhverju kunna B-tekin líka. En ekki bara A-tekin, já. Allir A-tekin, sko. Mamma mín kann A-tekin. Já. Koma smókarnir, ok. Já, nú kemur þetta hérna B, Auds. Einn illa að taka smók í raun og veru. Ofvirköfn að koma sér hérna, sko, framan á shorti, sér ekki neitt. Hins vegar, koma sér fram, sita bara hérna þessi húsi. Það er ofvirkur. Það er fyrsta killinu, Auds, er hann að fara að svara þessu líka? Já, ofvirkurinn er líka, ofvirkurinn tekur 2 í einu skoti, hann loksins fellur. Góðir er búinn að svara líka, þannig að þetta eru 3-2, en Stimmi Góðir er virkilega að fara að ná öðru fraggi. Góðir, þetta er rétt svo geigaði. Kritikal fellur. Og við erum konir í 1-1. Að öllu líkindum er Troppa að fara að vinna annar ránd og við erum að fara í 5. og þetta er búinn. Ernir er farin að tala sænsku, hann er búinn að spila svo mikið CS. Hann er ansettin af Forrest. Hann halda svo lengi í mús að hann bara farin að tala sænsku. Já. Ágætis kaup sem að Skaðin er að hendi í. Basically bara full kaup sem þeir eru með. Við erum þannig að henda í kontrollið þessu rándi. Með eitt sem að lurkar í Galas, það er Kritikal. Þú er Kritikal og gerir eitthvað þessari stöðu. Jæja. Ég veit ekki hvort ég þóli meira, sko, grínlust þetta fyrir annan nótum, þú veist... Nei, ég er bara leiður á Mirrat, sko, sjá svo mikið á þessu mappi. Ég er sammála, ég er að fara að serverpása þetta, þú veist, og bara, þú veist, ég veit ekki, svona... Gerði eins og gerði í gamla dag á C-pjall, þegar fórst í ómörg óveitum og skiptið bara mapp. Tóku bara eftir 5 óveitum, bara já, nú skiptum við mapp. Við nennum þessu ekki lengur, þetta er bara gott. Allavega við ætlum að henda í A-tek, fyrstura. Ná, Skaði að vinna þetta blessaða annar roundsund herr. Koma sér í þá stöðu til þess að geta unnið þetta blessa óveitum. Hann hittir ekki molláttunum til þess að mollega Peter út úr... Já, ok, hann er samt einhvern veginn að taka damage. Clever byrjar að opna þetta. Hvað er Peter að fara að gera? Það línu upp fyrir hann, hann næði samt ekki killi. Það þarf að reloada, en þeir ná ekki að komast í hann. Hann næði að dinga einn, Beglarinn að svara þessu. Sjáum hvað skeður. Dói Kritikal, hann er 100 HP. Smók fyrir City. Dói Kritikal með frábærkill. Auds nær að svara. 2-2. Auds og Kapping. Bomban er farið niður. Clever er mjög low. Kapping og Auds, hreiti Tetris. Begla, sjáum hvað Begla gerir á þessari stöðu. Hendur hérna einu flassi, hann verður að ná þessu killi, hann gerir það. Það sýnir sig, Kapping nær killinu, er að fara að klötsa þetta fyrir liðið sitt. Nei! Clever nær seinna rándinu og þetta gæti verið þessi Skaði þarf. Þetta gæti verið það sem að sendur okkur loksins yfir í, já, þeir eru þá Dust 2. Ef að Droppa vinnur 2 ránd sem Terry Mirradsson, þá veit ég ekki hvert ég fer. Til dúnsins og baka, væntanlega. Jæja. Núna viljum við einfallega, sko, ok, ég ætla að taka það fram, ég held ekki með neinum í þessu mappi, sko. Nei, ég er alveg svona, ég er svona að fara að fá. En þú veist, ég vill eiginlega fara að sjá næsta mapp og þá vil ég bara sjá Skaða að taka þetta fyrsta ránd. Já. Ég held að þetta er bara komið gott. Ég held líka að Skaði, sko, það kemur mikið á óvart að þeir tapa núna 2 þessi. Troppa eru ekki það með, nema reyndar að Troppa vinni fyrra rándið, þá... Nema þið byrjaði að vinna þetta. Svo kannski vinna Troppa 3 ránd. Ég held við sem nú að jinxa þetta nú þegar, sko, þú veist, við erum að fara hérna á þetta, ég bara ætla að kóla það núna. Við ætlum að hendi í A-tek síns minn og sé ekki alveg fyrir að halda þessu bóðsæti. Það er Kritikal og Begla. Það rignir smókum. Já, kemur molli undir. Já, næra kom sér á firebox. Staurblindur, hann er ekki bestu stöð í heimi. Hann er staurblindur þessi maður. Nær ekki killi, nær dói einhverju að svara. Hann er spammað hérna í gegn. Spurning hvort að Troppa muni þeirra að planta bombunni? Spurning hvort þeir muni það, já. Þeir eru að planta fyrir framann aftur. Ok, þeir eru með gott plant, gott position og þeir eru að pussa CT. Nei, ekki svo stæðinni núna. Strákar haldi þessu hirstrá. Óla á virk. Góðir er strax búinn að finna, hann segir bara what the fuck, finnum þið fann að skota mig. Stimmi Góðir er búinn að spila svakalega í þessu leik. Náður þessu blessaða rýtinga, þetta fyrir að setja í smók, er þetta Peter? Það kemur ekki óvart ef þetta væri Peter, nei hann er ekki. Hann er í Palace, Auds er búinn að finna 2, Skaði finnur annan. Troppa finnur þetta fyrsta ránd, ok, þetta, sko, ég er að fara að öskra.
En þetta spurningin sko, ef eins og Skaði þurfa að vinna þetta. Já, ef Trump vinna þetta, þá Moneyfokar það. Algjörlega. Sko, við sjáum nú þegar að Stimmi komið með famas. Þetta bara annar rándi í ótíma, hann vappaði fyrsta rándi, keypti sér Molly Smoke og svona dæmi. Ég vil hafa 16k í þessum Max 3, þannig að séu alltaf, að ég vil óvart að séu. Mér finnst fáránlegt þegar fólk þarf að spara sko. Já, ég alveg sammála. Þeir ætla að henda í Þú er kritikað nú þegar eru lóð. Þeir keyru framfinn með guns úti. Ok, þeir eru starfsmennin á 2 killum, nú þarf Skaði að svara. Plata heimstrófug. Stebbi Klever, kritikalism og þeir búin á 1 killi. Það er öðru, nei. Stebbi Klever verður að gera eitthvað sömulegis Skarðjón. Þetta eru 2 og 3. Þeir verður ná frækki sem fyrst. Auðsýtti frábæri skoti á. Klever er troppað frá að taka 3. rándið og algjörlega að setja, sko, Moneyfokka Skaða í 3. rándinu. Skarðjón verður að gera eitthvað svakalega. Bomban heldur áfram að tikka. Hann hefur ekki tíma í þetta. Nei, hann hefur ekki tíma í þetta. Þú verður bara að halda byssunni, þú veist, það er það besta sem þú getur fyrir þetta. Og síðan, ok, hann nærast hann á 2. Út úr þessu næra hann að droppa byssu og það gæti að slífur í nót til þess að vinna ránd. Sjáum peningin. En þetta var það sem ég var að tala með droppa. Serðu það ekki? Bara hleyr droppin og þeir eru nú á hittnir til að treyta rétt og þú bara klára þetta. Já. Þetta var rándið sem við erum búin að bíða eftir núna í hvað? 58 rándið eða hvað sem það eru, ég er búin að missa töluna. Það er ekki að það búin að skeið, við fengum það loksins. Sjáum þetta kaup sem að... Og 7.26 núna. Sjáum þetta kaup sem að þeir náðu að hendi saman. Þeir náðu að henda í 2 kolta, deglur og 257. Ég myndi detta á Kleverinn, hann tekur örugglega risk með deglinu sko og reynir í eitthvað. Sjáum hvað hann gerir, hann finnst þetta í miðjunni, það er ekki búin að vera að droppa maður í miðjunni bara alltaf leikinn. Kapping með fyrsta pick. Kapping finnur mann hérna í Palace, gegnum vegg. Óvirkur eru að kóla það að bakka B. Sjáðum, Klever með infoið að... Það er bara einn maður á B. Klever heyri tersmónflanki þegar hann tókminn sko. Já, hann heyrði það að bakka. Skara hoppspottar. Hérna Klever, hann er að bakka shorti vegna þess að hann heyrði í þeim. Skara jumpspotta, en hann þarf bakka upp núna. Hann er ekki að fara að drepa 4. Eða hvað? Nú er Skara... Ok, Klever hittir one-diginu. Þetta er alltaf byrjunu sem þið þurfa. Skara, er hann að fara ekki... Hann er til sama stað og náðu 2 eða 3 áðan. Næri engum í þetta skipti, allavega ekki ennþá. Huggi, shoulder píka, næri honum ekki. Er þetta bara að vera búið? Plant. Enn og aftur það er Begla og... Begla þarf bara að finna AK. Með byssur og það er spurning, en sko... Það er allt smókað, þetta er 2 og 3, þetta verður gríðarlega erfitt retake. Góðeirinn er ekki í fyrsta pikkinu. Begla, nei, næri engum. Hann verður bara að vaða út hérna. Þetta flass og frábær. Mappi er að klárast, droppandi lík, tekur Mirage. 29-27, ekki rétt. Ég held að sé 29-27. Já, jú, það passar náttúrulega. Ég veistu ekki, ég veit ekki eins og lengur. En við erum allan á leiðin í þá kass sem er pikkið þá. 28-26 líklega. Það skiptir ekki öllu máli, við erum á leiðin í kass. Ég ætla að taka það fram, strákar. Það var sem pásu stutta, þetta langur leikur, tökum 5 mínútur og komum svo aftur, ok? Við ætlum eitthvað að taka smá pásu. Ég verð að teygja mér, sko. Ég verð að standa upp, sko. En það er passaði að taka ykkur að fára það langt, skjálið. Klukkan náttúrulega, sko. Soldier on the red line, it's up to you. Love is nothing like time, nothing like waiting for.
So much joy.
hérna frá CT-unum. Spurningin hvað þeir gera með því. Þeir dreifir sér eða þrjá mittið. Skaði er mjög hrifinn af B-inu og verður á mótið bæði hvort sem þeir spara sín og mótorspör fara B en í defaultunum þá reyða þessi meira. Hann aflaði anskoti mikið af info hann að hann kritikal, hann kom hann út í miðun og sá 3 gauðra. Þeir eru komni með B, staðir núna, Kapping er búinn að finna frag, nær ekki öðrum, Gótin er að svara þessu fragi, þannig að 4-4 þessu staðinu núna, þessi grensa gerir ágætis skada. Ofvirkur hins búinn að finna einn, þannig að staðinu núna 4 CT-ar á móti 3 terrum. Það er vel hægt, Klefur rétt svo lifir, þú þurfa menna að hitta skotunum sínum. Gótin nær einum, þetta er 2-2, Beigla einn á móti Peter. Hvað gerir Peter? Hann vinnur rándið! Sjáum hvað setur. Hann nær. Nei, það held ég ekki. Eða hvað? Nei! Það munaði kannski svona 0,75 sekúndur þarna. Það munaði mjög lill, en sko... Einhver öskar kemur frá hérna skaðalinu, heyrði. Beiglan er að trastaka. Spurning sko... Staðan 2-0, Skaði örlítið heppnir að komast upp með þetta. En þeir gerðu svona rétt í þessu, þeir voru ekki... Þetta var alveg í hætta því þeir kíktu svo lítið að byrja með að þeir vissi að aldrei kitt. Þannig að það var, deffið var ekkert mikið í hættu til lengdar. En þeir náttúrulega tapaði að missa allar byssurnar og allir eru, þannig að þeir ríkaupa allir. Þeir vita hérna Vofvirk, þeir smókuðu hann út, þeir eru bara að íta upp miðjuna, þeir eru komið hérna sjálfið, Steppi Gótir, nærið er ekki killuna, Steppi Klefur skilur það. A-sætið er tómt, þannig að þessi bomba fer bara frýtt niður og meðan finnur Kapping allavega einn. Nær byssu, þó ekki nema Mark 10, ekki hrifinn af henni, droppar á Cruiser. Gótir sér eitt hérna á spóni, hann náði þessu bara ekki, nær 2 þeir línu upp fyrir hann bara í beinni línu, hann nærði báðum. Það var Ofvirkur, gott hjá Skaði, bara búinn að missa einn. Þó er mikilvægt það sem þeir mistu alla í síðustu rándi. Ná líklega að halda 2 AK-um, skaraði bara með Tech 9 þannig að hann er að kaupa þessi AK í næsta rándi, þannig að í næsta rándi verður bara fínt. Ofvirkur er líklega ekki að fara að finna mikið, hann er ekki að fara að ná neinu ninja play, hann er ekki með kitti en eitt svoleiðis. Sko málið þetta að því að þá er fyrsta rándið núna, það er 4K alla, cirka 4-9 upp í 4-4, þannig að það er engin vappi nema Ofvirkur glasskannoni og það er lítið af stöffi, en það er svona sæmilegt samt ef við horfum á það. Cruiser og Kapping gera sem réttilega til þannig, er að þetta er margi flaska, þú þarft ekki að kaupa stóran armor á móti þegar þú City, sko. Nei, við reyndum með einn galil, við minnast það að hann mun drepa á einu hotni, eða einu skoti, en enga síður ég alveg sammála. Þú tekur eitt, ef þú kaupir lítinn armor og getur ekki auka smóking, sko. Algjörlega. Sem er svo mikilvægur í þessum leik, þannig að... Þetta er það sem Skaði gera allt. Skara þegar fyrir hurð, blokkar þetta mikið. Þeir halda mid-controlinu aftarlega, bústa leiti oft, bústa alltaf upp á þetta þegar enginn getur púsa mid. Þeir eru bara að bíða og sjá hvað síðan þetta ætla að gera. Já, við sjáum að eins og hinum með á sætinu, Peter komið hérna upp í þessa stöðu upp á Shroud. Á meðan Auds með honum hérna á sætinu. Finnst að Troppa eigi að fara aðeins af, mér finnst að Auds þetta órætt aðeins á miðjunni af því að sko þessi Shroud-staða er svo góð. Ef Auds fer á shortið síður við sko. Skara með svakalegt skot á Auds og opnar þetta round. Enn og aftur við sjáum samt, sko Skaði er ekkert að flýta sér í hlutunum. Virðast endur ætla að róta í áttina G þar sem þeir búast við því að einn þurfa að fara yfir A þar sem þeir eru búin að ná pikkinu þar. Líka nú, af hverju overrötu þetta ekki B? Af því að Peter er með svo rugglað poss. Já, það er mikið rétt, algjörlega. Kapping er hérna á B-inu, þeir eru 3 í B-lobby og Cruiser er í góður stöðu á eventinu. Cruiser kíkja með flassinu. Hann kemur út, hann gerir ekkert við flassið og nær fragginu ekki. Hvað ætlar Kapping að gera? Kapping nær að mista einum, en hann har bara 4 skot eftir í kottinum. 18 sekund, bomba líkur headshot og Kapping! Kapping með svakalegt skot, þetta er bara 4 skot eftir, hann er fellur. Bomban liggur en það eru 10 sekundur eftir. Ofvirkur nær ekki fragginu! Skara á Beiglan á að loka rándinu á einhvern ótrúlega hátt. Bomban lá með 10 sekundur eftir. Hann hefði náðu þessu fraggi og lifa þá held ég að hefði ekki getað náðu þessu. Það var enginn það nálægt bombunni. Líklega ekki, en Skaði nær þessu rándi virkilega stórt. Við sjáum setjarnir með lítinn pening. Ekki það er svona auðvitað gáðlegt, en bara þetta þegar þú komið hann upp á Shroud, bæði það, Auds er pikkaður á því að vera liftara. Hann þarf ekki að vera liftara af því að það getur enginn komið út
Það er, þú veist, að pikka... Það getur engin lurk að bara útlifta Nei, það gerir ekki hægt. Og ef hann ætlar að kíkja málið, ef þú ætlar að kíkja upp á Shroud, það er mjög hæfið að eitthvað gerir þetta bara ekki. Þeir eru að bústa hérna yfir, búin að ná 2 fröggum en til að halda áfram. Þeir eru spara og getið haldið áfram. Af því að þeir eru bústanum hann upp, þá getur þeir einfaldlega, þá getur þeir haft bara, þú veist, 1 vent, 2 B, 1 highway. Af því að ef þeir koma A, þá getur Peter bara talið, pikkað og þá getur þeir bara retake. A-sætin er miklu öðvöldri retake en B. B-sætin er lokaður inni. Algjörlega. Og meðan eru, jæja, ég ætlaði að fara að segja finna einn frögg en Auðs fann allavega 1. Það þurftu 1 eftir. Eina sem hann vil gera í þessari stöðu er mögulega að ná að drepa 1 og ná að halda byssu. Það eru 3 hérna hinum með vatnið, spottar á alla. Hann er ekki bara að geta gert mikið úr þessu stöðu. Þeir sita hérna 2 og bara bíða eftir honum. Hann er að teabagga gólfið. Jæja, Kristikanar er lokað svolítið 5-0. Þetta er ansi góð byrjun á þessum terrhelmingin hjá Skaða. Skaði eru nefnilega með mjög fínan síðan, þannig að það er þess að ég hef séð. Þannig að þetta geti verið bara að líta mjög vel út strax fyrir þá. Þetta er þeirra markpík og við viljum bara auðvitað búist við þessu. Þeir henda í double up, þannig að við erum að tala um meira þess að Peter fyrir vappan. Ég held nú vanlega að væri capping secondary en... Peter vappar í þessu mappi, á hérna A-sætinu hef ég séð. Þeir vilja fyrir bara hafa capping á B-inu með ofvirk. Er þetta double EVP setup að fara að skila sér? Ef það gerir ekki þá eru þeir bara moneyfogt. Já, eins og þú myndist á hérna áður, þá er þetta bara samplay. Þið bústu hérna upp í miðinni, halda miðinni bara aftarlega, Stimmi gótur með línu hérna inn í A-main, þeir eru ekkert að flýta sig. Hvað er Guggi? Hann er inn í bláu, eins og svona minna, þetta er bara díl. Og þú getur ekki þannig að hann spilar þetta eins og Bjarki BDSM, hann böggar hlutina þannig að það er aldrei hægt. Agurinn, það er alltaf að pæla í hugum. Hann spilaði á mótunum, alltaf að hugsa Auðsafsli hittir hann í gegn með vappanum, Stimmi gótur, finnur pikkið á hann. Peter fellur. Þeir virðast ekki vera sannig. Leður þú eitthvað pikk, þá fara þær að gera eitthvað. Sem er mjög gott því þeir vita að troppa muni þá órund. Já, þeir þurfa að gera allan eitthvað í stöðunni. Nú er Steppi Klefi komin upp á boost. Ég er samt ánægður með troppaði þetta að þeir eru með skilja bara 1-1 og taka svolítið risk. Ef þeir kom ekki að þá getur líka bara halda. Já. Veiklar að fæta hérna í minni. Þegar Slí krúsir hérna, er hann að fara að finna fragg. Sá engan. Hann rífur upp hnífið til þess að shoulderpíka og Klefi tekur hann niður. Stimmi gótur er mættur hérna yfir. Mollar inn á bombsætið. Hver er þetta inn á bombsæt? Það er Auðs. Auðs er að fara að ná einum, en hann fara að ná fleirum. Það er ekki öðrum. Það var ofvirkur og kapping hérna eftir. Ofvirkur byrjaði að ná einum, þannig að þetta er 2 og 3. Ef þeir ná öðru fraggi mjög snögglega, þá er þetta algjörlega dú. Hann er að miða beint á hann í gegnum veggin, ekki þegar að skjóta hann í gegn. Núna kíkir Stimmi gótur. Þarf enginn að kíkja og Clever er að segja það með að kíkja og það er hárrið. Það þarf enginn að kíkja. Ofvirkur þetta finnur einn. Hvað er Ofvirkur að fara að gera? Er Ofvirkur virkilega að fara að opna þetta ránd? Það er eitthvað beint til hægri. Það er að nóskopa. Nei, hann heitir ekki. Kapping. Bomba tikkar, er ekki tími. Hann verður bara að halda þessu. Kritikarnar drepa og ég meina, sko þú myndist á það hérna í miðri rándi að þeir kaupa 2 vappa og peningurinn er, sko, þeir geta forsað en það er skelfilegt kaup. Þeir þurfa bara að taka eitt spar og þeir ætti að nota þetta spar og reset þessa. Bara setja á spóni, chilla og tala um hvað er að gerast. Þegar málið er að Skaði er ekki að finna upp hjólið með neinu. Þeir eru að defaulta, svo kemur bara pick og þá taka þeir og executa á eitt sætin af því þeir vita annarkvort, þeir reyna bara að fara og executa sætin eftir pickið af því það er svo líklegt að þeir séu búin að, þeir þurfa að picka sæt. Er komin tíma pásu núna? Já, sko annað geta það, þú geta líka bara gert eins og ég bara í þessu spari að þú chilla og tala um það. En það er kannski aðeins erfiðari CT en samt er alveg hægt að gera það. Þá líka eins og þá munum við það að þegar þú tekur taktikal pósið, þá getur Skaði fara ykkur þeir eru fannir að vera smekir eitthvað. En ef þú gerir það ekki þannig, þá getur þú tala um það. Þá vita þær ekki, þá geta þær ekki tala um það sko. Það hefur svona kosta galla en einmitt þeir eru út í sparinu líka að gera þeir. En nú aftur, þeir eru hérna bara 2 í miðinni, sitja hérna sikkurum með hurðina. Við sjáum, sko, Skaði bara í default setum sem þeir ná að bústa hérna Steppi Klefur upp. Molla hann ætluðu að reyna að molla hotni hérna niður til hægri fyrir miðan, en náði ekki. Í sjálfu sér ekkert makkuð þó tekið, það er enginn sér tilbúin að pusha einhverja stöðu til þess að afleika sér þó, jú, bara leið og ég segi það, þá næður þess að koma sér inn í miðlópi. Steppi Klefur finnur krúsið hinum megin líka, það er mjög stórt. Auðsvapn á múa alabí, þannig að hann nær líklega ekki að gera mikið úr þessu, hann bakkar á öðustum, jæja ok, hann nær allan að AK upp úr þessu. Bomban er komin upp highway. Bomban er komin upp highway, og það er einhver takkaður. Þeir eiga stjórn á sætinu. Þríða frá. Já, kapping búin á öðrum. Þetta er alveg gerlega, hann með AK hérna, það vissi ekki á hennum, þeir ætti að vita þessa stöðu. Góter flashpick. Stimmi Góter.
Mikilvægt að Stimmi gótur og Beiglan á að halda þessu rándi. Þeir ætti að vita ekki með kitt, en þeir þurfi ekki að kíkja. Nei, bara að kaupa tíma. Beiglan með fallir kill. Stimmi gótur hittir ekki skotuna, það er kapping 1 og 1 á móti Beiglu. Tefja. Bomba tikkar, hann hefur ekki tíma. Heitir ekki skotuna, þetta skiptir ekki máli, ég nokkuð sem hann ekki tíma. Nei, ekki. Staðan 7-0. Staðan er 7-0. Hann er samt flott spar þarna á troppa. Skæðast, taka einhvern pening aftur skada, þó sé nú skaðið rúglega lótið á pening eftir þessi sigur. Kapping nær ekki vatnanum sem liggur eftir hann á quad til þess að spara. Hann hefði líklega getað hlutið og náð að komast á bílun og lifa. Gæti skipt máli. Sjáum tekur vappa. Hann nær vappa en hann nær bara einu smók með því. Sjáum Kapping nóg pening og núna eru þau komin í max money bónus. Stimmi gótir með vappa, þannig að snöggt pikkinn í miðri. Þetta er í fyrsta skipti sem við sjáum þetta. Á móti Ofvirk, hann bara hleypur bara beint upp. Ofvirkur heitir ekki skotinu og Stimmi nær flikkinu. Fallegt skoti á, þú veist, gótir og Ofvirkur bara einfallega brjóst ekki við þessu. Sem er náttúrulega, já, það er hálfrétt að það gera þetta einu sinni þegar út af því að það getur ekki að búa við þessu. Þeir eru búin að sló og gera ekki, það er enginn búin að koma á bústið fyrstu 50 sekundar á rándinu og þeir eru bara búin að segja, troppar það bara okkur, þeir eru hættir að fara gera það og þá nær hann pikkinu. Þeir eru aðeins að breyta þessu upp núna, nú fyrir Steppi Klever fyrir í bláu. Guggi var með honum í smá stund en róteitir í aftur á miðju, bomban er líka á leiðinni á B. Stimmi gótur sem er bombuna. Þeir eru ennþá með 2 hérna á B-inu. Kapping og... Nei. Kappingin er að bakka. Það þýðir að Krúsir er bara 1 hérna til að taka á móti 4. Að meðan að Stimmi, ég held að þessi Steppi Klever sem er að lurka í hurðinni. Þetta er mjög góð smók. Hann ætti að hætta ná við exit-in. Hefur aðeins, hann segir B eitthvað nær að henda einu smók. Nú vil ég sjá Kapping, hann liggur hérna með vappan. Hann er smókaður út, ef þeir hlaupa hérna fyrir þá mun hann ná... Já, bomba liggur á slæmum stað. 25 sekund, auðsefur hann á einu. Krúsir er þá lifandi inn á bombsettinu. Þeir hafa 20 sekundur, þeir eru að finna þessi frögg núna. Krúsir nær öðru, þetta er rándi búinn. Kapping gerir vel. Líklega ekki henni smók. Ekki hefur 6 sekundur, hann hefur ekki tíma í þetta. Hann næri ekki einu sinni frakkinu, þannig að staðan 7-1, þeir eru komin á blað. Mikilvægt líka það með að lifa 3 af því að nú getur 2 droppað og Kapping hélt á hann, þannig að þeir byggja upp smá pening og þeir verða það að gera það. En TS problem. Spurning hvort að Skæði þarf að hendi, já þeir hendi í pásu. Mikilvægt ránd í vendum, sjáum það er svo sem peningur og Kapping til þess að hendi einni byssu mögulega þeir tapa næsta rándi, eða þessu rándi, en það er ekki mikið um annað. Það er svo leiðilegt kaup sko. Auðs og Ofvirkur þurfa líklega bara að spara 2 svar. Já. Þannig að þessi leikur getur jafnvel bara á þessu eina rándi sem er að fara inn. Ef þið vinna þetta ránd, þá verður þau komin í 8, mögulega 9, ef ekki 10. Þetta er það sem ég talaði um fyrir leikina. Af terrið, það er svo, þú getur svo mikið gert þetta út af money-systeminu. Ef þú ert með góðan terrarleik... Akon er ódýrari, þú veist, við vitum það, Molly er ódýrari... Getur grændað meira rándum þegar þú ert með hann og þegar þú nærðar átt að sýti hann ekki byggja upp peningin. Það er svo mikið money með það sko. En... Já, Auðs er farin að skamma. Auðs er farin að skamma og reyna að rífa sína liðsmenn í gangi hérna. Heppa það aðeins upp. Ok. Þetta er einstaklega áhugavert ránd, sjáum hérna hvort að... Stimmi gótur allar að henda sér í fyrstið. Hann er early, það sér sá mögulega löppin hann ekki hann er 4-3. Ekki hann er 4-3. Sjáum hvað setur. Hver var það sem kom sér hann inn? Það er Kapping með vappan. Sem er með vappa líka. Þetta lukkar eins og default setup. Sjáum hérna. Bláu. Gótið á B og annars eru bara restina af liðsmönnunum hérna safnaði saman í miðjunni. En nú aftur er Beigla komin upp og hann að pressa það gám. Og lítið að skýði sér ándi, eins og staðinni núna er þau búin að rótita 3 í áttina að Peter takkar skara í gegnum hurðunagreinina, niður í 50. Já. Þetta er, sko, skaðir eru að gera þetta nú svo mikið núna, eins og segir, þeir eru bara svona fikra fyrir sér, þeir eru svittur slækir, þeir eru svona þess að bara henda í stöffið út, já, þeir eru vel núna, sér, allir smókarnir eru búin nema 1 á Kapping. Já, eiga 2 Molly reyndar. Ég er hérna að safnast fyrir á A-inu. Það er aðtekt, þannig að það er rödd, kemur aðtekið. Ég veit ekki alveg hverju Stimmi er í miðjunni með vappan. Dói sér ekkert liftara, er komin undir sráð. Auðs er að það var að ná bombunni niður, hann er á Hvítavæg. Peter nær öðrum, Peter nær 3, þetta 3 headshot frá Peter. Sko,
Hann er búinn að virkilega, sko Peter er búinn að eiga svo mörg stór ránd í þessu tveim möppum sem við erum búin að sjá. Þetta er svona fyrsta svo sem í Cash, en hann var rosalegur í mér. Hann er bara svo góður að halda einn á side og einmitt kringum smóka, dodge flush, movementið og aimið er svo gott þegar hann er einn að gera eitthvað svona. Það er svo rosalega, það er svo góð, þetta er svo mikill kostur að geta haft spila, það er ekkert mál að skilja hann eftir yfir. Sem að heldur bara sæt. Þeir skilja hann mjög mikið eftir til ankora og það er alveg hárrétt hjá þeim. Þetta voru bara 3 headshots sem að Peter bara kom bara með upp úr þurru og það bara vann rándið. Peningurinn að skaða er nokkuð góður. Peningurinn að skaða er nógur í 1 í viðbót. Já, 1 kaupi og myndi ég halda. Begla heldur áfram að tala. Kapping. Kemur sér aftur sömu stöðum var rétt á hann, ætlar að koma sér inn í checkers. Þeir eru spar. Þeir eru spar. Myndi betur. Ég, sko, Stimmi keypti Vappa. Nei, hann held honum. Stimmi held Vappa. Begla hefur jafna peningin. Nei, þetta er bara miscommunication. Begla pepið sér niður í $50 sko. Já. Og Clever er á blokk. Akkur á Clever enga pening, hann er með 90, ok. Skiptir ekki máli, þeir eru allan að koma hérna. Þeir verður að reyða sig á Stimma í þessu rátni. Ekki búin að ná hinga til. Það er búin að vera heitt að þessu skotunum, búin að sína okkur það. Þeir eru M2. Troppaðir eru ekki búin að rótata mikið. Það spurning þeir eru ekki framalega miðið, þannig að þeir munu ekki heyra þetta rotate. Núna ætla þeir að bústa, spurning hvort að Stimmi fara upp og reyna á þessu piki. Þeir bústa Beglu og Stimma sem eru með þessi 2 vopn. Vappi bústi sig ofurkur, hár rétt hjá honum. Þetta er A-split sem er að fara í gang. Svo er hann að finna hérna Peter, hann er staurblindur. Nær hins vegar einu flaggi, nær hann öðru. Liftar hann að þessa stríðunum. Hann nær hins vegar einu skoti með P2000. Auðs fann annan og það voru skar eftir með Vappan. Peter hafi lífað þetta ránd. Staurblindaður og þeir eru að koma sikkur með vel. Hann er að lifa einhvern veginn og Troppetillítir er allan að byggja upp smá banka, byggja upp smá momentum. Ef að Begla hefði ekki keypt á hann þetta verið full kaup núna fyrir utan gótir kannski af einhverju. Spurning hvað gerir núna með þessu. Þetta er svolítið tricky situation núna með 3 ásíðar pendir að spara aftur, ok. En svo sem hafa alveg efna að þeir eru með 7 í ternan, þetta er alveg rétt kól þannig sé sko, bara. Sjá. Og aftur doppel upp og nú er kapping á Vappanum. Já, nú eru þeir margir bíð, þeir ætla líklega bara að keyra með þessu passi. Hvað er kapping? Stöfnir inn á, nærðan að henda einn grensu, hittir ekki skotinu. Já, komast þeir inn á, Obvirkur er það að finna einn, Krús er búinn að finna annan, hver er Krús, hann er döður. Það er einn komin sítismók. Kapping, það er byggan gert. Hvað er síðastið, það er Stimmi Gótir, hann er búinn að lörka. Vita svo á honum, hann hittar ekki skotinu. Nei. Hittir ekki neitt. Sjáum að 400 það skada, nei, Troppa. Troppa eru konið með, þú veist, double upsetum. Þeir eiga 12.000 á Kapping, 12.000 á Peter, 8 og 8 á Obvirk, þú veist, þeir eru í raun og veru bara sett út leikinn. Þetta er sett út hálfleikinn, sko. Þetta er það sem getur, þegar ráðir sem eru búin að vinna, er líka að vera bara 4 til 5 á lífi. Algjörlega. Einhvern veginn er þetta snúist þannig við að skaði hefur bara gjörsamlega lent á vekk. En þá nú loksins kaup og skaða, eftir þetta miscommunication sem líklega átti sér stað þarna í þar síðasta rándi. Þeir hoppa bara beint aftur í default. Begla upp á gánum. Hvað gerir það í bláu hurðinni? Já. Ég get auðvitað sjátt hvað þessi bara með þessu lokuð augun, ég þarf ekki svona ég er að pælja að gera það bara, ég er að pælja að horfa í skáðan í svona smástund. Það er ekki að skilja 30 sekúndur öngu. Ekki þannig, sko. Mér finnst þetta líka vantið eitthvað það. Finnst þér gera það svona? Þú sér að líka Troppa í byrjunrandanum, Troppa hendi ekki smókunum sínum af því þeir vita að það gerir ekki hægt. Hann skaði ættu að taka, núna change, breyta hraðanum og taka hratt ránd. Sammála. Það kemur svo mikið. Sér það núna, það meinir ekki smóka. Ekkert smóka og Peter aðeins á aðeinu, Peter alltaf aðeins á byrjunu, þú veist, að taka bara hratt aðránd. Þeir enda gerða það á móti okkur einu sinni, hendu allt í mig hratt ránd. Það er spurning hvort þeir fara að gera það núna. Það er eitt komin inn í búst og Obvirkur veit á honum. Chris Krúser er í verðinu með skildinu, já, Obvirkur er búinn að ná einu fraggi. Fara að ég, Steppi Clever er kannski low hérna undir búst, nær að flassa sig út, Krús er búinn að finna eitt fragg, Kapping er líklega með hann að bíðinu, já með Vappa. Gott að fólk hann frá Obvirk. Enn og aftur lifa 5, nákvæmlega. Við erum líka bara, að sjá 16k. Það eru 2 með 6-15k, sæl. Troppa koma vel tilbaka núna. Peningurinn skaða er góður, þeir geta hendi í kaup með þessu. Spurning hvað þeir gera, já þeir kaupa alltaf með þessu. Ná að droppa hérna Vappa á Stimma. Stimmi er búinn að vera krúsja leikmaður í báðum þessum möppum upp það að ná þessum fröggum. Og hann þarf að henda í
Downfield entry hérna. Spurning hvort það fari hratt í meina handið náttúrulega. Aftur alltaf saman, bara póstar, þetta er eins og við þurfum ekki að horfa á randir núna fyrst 30 sekúndur sko. Og það er eins og þeir verða eiginlega að taka change of pace núna. Breyta þessu, gera eitthvað nýtt af því að þú sér að Pétur bara fer og hoppar og spottar og það sér ekki neitt og veit alveg hvað er að gera. Spurning hvort að miði á headshot-angulið þegar hann hoppið upp. Nei, þetta er núna. Stemmi góður hitti fallegu skoti. Hakkaði niður 28 en þeir átta að finna þetta pick það sem þið er búin að gera hingað til er búin að vera bakk út úr þessu og leita mid-control og jafnvel yfir í B eða farið bara á highway. Spurning hvort þeir bústi aftur eins og þið er búin að vera að gera. Bomba líka bara í miðju og þeir eru 70 slagir, sjáðu. Fara þær aftur bara yfir í þetta rólega mid-take. Spurning hvort þeir smókið sig ykkur að meina og farið út. Chrissy Cruiser er búin að vera í vendinu, sko, örugglega svona 80% á landunum. Ef ekki bara öll gunnaround. Detti út hérna. Ég líka. Við lögum þetta eftir þetta round. Þeir eru komnir upp miðuna. Gótir var bara að hlusta á mig. Hann finnur þessi pick. Þeir eru að fara í, það eru... Fara á þig. Stimmi Gótir er bara að stíga upp. Stimmi Guardian. Peter fellur, þá er það bara capping. Ég ætla að leggja fram með heyrnmónu, heyrði kannski nokkuð illa í mér á streaminu akkurat núna, menn ég skiptast ekki í þessu leðslega. Þetta ekki með 4-9. Sjá hvað setur. Hvað gerir ég við hinn batteríin þegar þarna? Þeir eru svo sem ekki mikið að segja svona því capping er bara að reyna að halda sínum vappa. Terrorists win. 8-5, Skaði tók loksins rán tilbaka. Peningurinn hjá Troppa er samt nóg út leikinu, það er 2 ránd eftir og Troppa á nógum pening. Já, þeir eru góðir út leikinu alveg hygglust. Og þurfum við eitthvað að velta fyrir hvað Skaði er að gera? Nei, það er byrjuð Gótir. Gótir eru það leik. Gótir er þetta með vappapikið hér, hann gerði þetta einstakar sinnum, fór sjálfur vappapikið. Þetta er samt alveg, það breytir sig með það að maður verið skara fór bara í pikið fyrir afmeint fyrir hann. Já, hann er að leita eitthvað svona pussi, Kappin er fyrsta killin á B. Sá það er bara að heyri Peter að hoppa. Spurning hvort það hafi áhrif að þessu. Þau hefur klálega áhrif á... Þetta er fara að það er fullt á áhrifum, sko. Já, þegar það er komað að staður. Skara var hérna takkaði í gegn með sjöfnum. Þeir eru komnir, sko, Trompeterítur eru komnir hérna 4-3 að megin. Á meðan að Skaði er eiginlega að róa þetta niður. Ults fær hérna fullt af infói, sér að þeir eru ekki mid, ekki boost. Það er ekki margir staðir sem getur verið á núna. Núna er að Skaði bara að fara að execute út. Nú ætlum ég að finna Peter. Peter er að fara að taka á móti þessu rössi hérna. Kemur flaskið í gegn og Molly sem hittir það ekki, þeir í smóknum. Allir flöss beint inn í smókið sem að Peter gerir. Nær einum að minnsta kosti nær öðrum, já! Gerir vel, Stimmi. Skaði, 1 eftir, 20 sekundur, hann er 1 og 3, 1 og 4, hann brennur. Peter er, sko, þetta er... Það er þessi flay. Hann er að delaya, sko, positionally, þá spilar hann hlutina svo rétt. Það er málið samt og hann breytir ekki til þessu, í úrslitaleikunum út í vekkerinn þá gerði líka, hann spilar Pítavekinn og þeir, þú veist á hann, hann er svo góður í þessu að skiptir ekki og þú veitir hann. Þetta er bara eins og MPK, þú veist að hann er að öll ránd en þú getur ekki gegn því, það spilar þetta bara fullkomlega. Síðast ránd fyrir hálfleiksins, Skaðin er að hendi í, sko, svona halfbæn, myndi ég segja, valla það hérna. Þeir eru Það er öðruvísi playsað núna. Já. Það var játt aðeinu, Stimmi, snóka strax. Við erum að taka þetta aðeins ræðar. Sjáum hvað skeiður, þeir eru hérna 3 í bláu hurðinni, 2 hérna megin, núna koma smókarnir, flössin rigna. En nú aftur er það Peter, fyrir Peter. Hann mollar, þetta er bara fullkominn play, það er að hefja nóg vel. Það er einu killi, það er ok. Stendur í molli, lifið með 5 HP, mér er 2 brenna. Og þeir falla allir. Sko hvernig Peter lifir og þeir brenna 2 á terremlingum er bara ótrúlegt sko, en hann lifir enga síður. Troppa koma tilbaka, það var 7-0 og svo 8-2 eða 3, nei 8-4 og svo 8-7. Já, koma vel tilbaka inn í lokin. Nú er spurningin sko, eins og í Mirrans, ég veit ekki hvernig Troppa er í terri. Og það er spurning hvort það er, ég talaði við Ötsum á hann, hann sagðist til að spila meira frí, ef þeir gera það held ég að það gangi vel upp að þeir eru með það hitna spilara, leyfa þeim að gera það sem geta og þá getur þetta alveg farið vel, en Skaði, ég held að þetta sé Skaða leikur til að tapa núna. Já, með þessum góða hálfleik. Saman að því, sjáum hvað Trompeterítur er að fara að gera inn í þessum pistóri.
Þeir ætla að bústa upp á miðuna, nána rauðagám. Eitt sem bara halda hérna. Hér. Kappingu í miðunni, spurningu til sig að bara henda sér út miðuna, nei. Bara halda mjög aftanlega, 2 B. Þetta er decoy, já þetta er decoy í B-inu. Voðalega passíft rámþingar til, ekki mikið að skeið, það er enginn búinn að spotta neitt. Það er bókstaflega enginn búinn að spotta neitt. Þetta er reyndar Steppi Klefur er fróðlegt sko, málið er í stöðu sem er mjög hættuleg ef þeir ákveða að execute á B-ið. Skalið spila retake á A-inu og hafa gert það, það er default þeirra, þeir spila mútið okkur, þá held ég að þeirra við vita að við gerum það, að vissu það, en þeir antiströttaði með að pushi A-main. En þeir spila vanlega retake á A, þú sér líka, þeir eru með 3-4 B, einn er á bílinn að spotta og svo taka þeir bara full retake. Og Critical er með stöfið, Critical, hann eitt í smók, hann vanlega smókar hann sem sagt A-main í retake. Ekki, skamma hittir smókin, hittir ekki neitt. Áfyrkur við fá bombuna niður núna. Hún loksins dettur. Mjög tæft retake að skada. Þetta er sko 5 og 5 retake. Og hann er ekki með, sko málið er Critical geymir út smókin til að smóka út A-main. Ok, Critical finnur bara eitthvað rugglaskot því það býtir á quad. Þeir eru allir í kringum rafmagnskassan á CT. Critical finnur annað skot. Nú verða Kapping og Peter að gera eitthvað svakalegt þar sem að Peter á quad nefnir að tefja, nei, ok, Bigla finnur annað skot, Klefur finnur annan haus. Þeir hetta bara 5. Þetta var mjög... Þeir one-tappa bara 5. Það var rosalegt retake með einmitt engus, samt ekkert stöff, bara skotin hitti bara fáranlega. Dói hendur í einn lúmskan smiley face, einn kissu Ég kall. heyrði hann segja eins og skjóta keilur. Eins og skjóta keilur. Smá trastalk í gangi, ég veit ekki hvort þeir heyraði ekki nú heyrnartólinn, það skiptir ekki öllu máli. Það heyrist ekkert í gegnum þetta. Það er spurning. Þeir eru ekki að forsa þessu rándið, þeir náttúrulega náðu plantinu og þeir ætti sér að kaupa í þriðja. Planið núna er að ná plantinu bara aftur. Nú er að finna út hver er inn á A-inu. Það er Critical. Góður er bakkvöldið hans á short, þeir eru reynda 2 hérna. Þannig að Skara er mættur. Og Critical. Nú er ég komin í rugli, Critical og Skara finna allan einn, Critical finnur annan, Góður til 4. Kapping er einn eftir, þeir ná ekki bombunni niður. Þetta lítur mjög vel út fyrir Skaðan. Þeir eru konum með stakka peningin ágætlega. Spurning hvort að... Já, ok. Það er rétt gert í þessari stöðu, minnast á það að þeir kaupa 3 famasa. Það var rosalega mett á sín tíma að kaupa fullt af einhverjum MP7, MP9, en þú gerir það ekki í stöðu þar sem að ferðarnir ná bombunni fyrst. Já, algjörlega. Þannig að þú ert að búast til kaupi og þú vilt ekki halda inn í 3. rándi. Sér það að Troppa eru kaup og þetta er virkilega mikilvægt ránd, sko. Kosturinn og gallið með það kaup. Ekki mikið af stöffi á Nei, þetta eiga 3-9 slags. 3-9. Þetta ránd er gífurlega mikilvægt. Þeir eru komnir út með, þeir eru algjörð mid-control. Algjörlega með miðuna eins og hún leggur sig. Stimmi Góður er hérna í tenginu og þeir eru með 2A. Critical og Skara. Skara til hann spottar inn á hvítakassa. Þeir eru bara, sko, 5 í miðinu akkurat núna, per megin. Geta í svolítið gert hvað sem þið vilja við þetta. Þeir geta farið B, þeir geta farið mid, þeir geta farið highway, þeir geta gert hvað sem þið vilja. Fundið ykkur þessu, Góður ætlar að píka til að fá smá info, sér 2 þaki. Góður er svona að spila ágætlega, hann er ekki að deyja og þeir eru með ágætis, þó að terrarnir sem er gott map control, þá eru Skaði að handla það ágætlega. Þeir eru ekki að gefa þeim pikkinn. Núna eru þeir komið, ok, þeir eru að fara að executa tengi bara mjög hratt. Stimmi Góður er að hlaða, flassast á með þeir eru að hljópa höfra með 2-3, loksistarinn eru killir að fara að ná öðru, gerir þetta vel. Ofvirkur, mættir með B, Stimmi búinn að ná 3, það beitla tekur 4. Ofvirkur 1-5 með galinn og getur ekkert gert. Og sko, ég var að fara að segja, peningurinn hjá Troppa núna er, staðan verður 12-7, Skaði í CT, þetta... Lifðu 5, sem ekki gleyma því að þeir lifðu 4 í síðasta rándi. Það þarf mikið að gerast til að Troppa komið tilbaka núna, líka með það þeir virðast ekki vera með þeir... En hvernig í ósköpunum tjekkaði enginn á hægri? Þeir voru 3 sem hlupu framhjá hann. Þeir líka sá hann krossa líka, þegar hann hoppaði, þeir eru upp á þækinn held ég. Ég skil ekki neitt, það hlupu 3 framhjá honum og hann var staurblindur, satt bara í hotninu, hann nýbúinn að reloada og hann draf, 3, hann endaði með að drepa 3. Ótrúlega satt, en svona skeiður í hittaleiksins, kannski smá taugar að koma inn í þetta líka. Troppa, safna saman hérna B-megin. Á B-inu eru... Resolution er að skrúfa mig. Ok, hérna kemur Klefur. Þeir ná fyrsta killinu, Auds bara
myrði Beiglu, hann er allavega sér, hann er staurblindur, Kappi kominn á sætið, Gótin er allavega að treyta þessu strax, bomba líkur á slæmustæð, Gótin er einum, hann er treytaði strax að Peter, Peter kom með byssu og næra bombinni. Peter, í 1 og 2, hann er að spila þetta rétt og sömulegði sitt hérna, þeir eru ekkert að píka í hann. Kemur sér inn á bombsæti. Maður sem vill ekki í svona klöpsi, sko. Þeir heyra hann á bombinu, hann er að smóka fyrir... Smóka frá líka. Smóka frá út. Erum að fara að sjá annað play, þú veist. Í guðana bænum því, þú veist. Ég vil ekki segja neitt. Heyrðu þú Clever kolla þetta? Chilliði bara. Nei, hann sagði, þeir eru glinn í smókinn. Þetta hlaut að ske og ég meina Peter hafði svo sem ekki marga valkosti hann var no armor með AK, ég meina plantið sjálfur sér bara sigur fyrir Troppa. Algjörlega þannig, þetta var útrúlega gott með plantinu sko, bara ofvirkur getur hendi í vappan, ok, kýs að gera það ekki. Spurning hvort að Troppa vilji hendi eitthvað rætt hérna upp á þessu. Virðast stefni það, að fara 3-8 bínu mjög akkró. Já. Peter, Blassa. Peter hérna einn, kemur sér yfir í Sunroom. Það er Molly-strat. Molly-strat. Þeir ætla að splitta þetta líklega 3-2B. Þannig að Peter þarf að henda þessu. Það er enginn á þessum stað til þess að taka mótunum síns mér. Hvar var Beigla hérna í miðunni og Stimmi með mappan niðri. Við erum með hérna svona hálfgert crossfire. Hinn lendir á Stefan Clever. Stefan Clever er Molly aður. Stimmi Gótir heldur áfram að koma hjá Pjú. Nær öðru. Falleg pocket flick. Þetta var ekki doppul en hann náði mögulega að leggja Kapping, ég sá það ekki. Clever, hérna á bombsætinu, er hann að fara á þessu frækki? Já, gerir það, bomba liggur. Clever með 2. Tekur einn í gegn, Kapping fellur líka og staðið 13-7. Skaði þeirra. Sko, gleinilegt hvað Clever er búinn að spila inn á bombsæt lengi. Hann fyrir á eina staðinn þegar það hendur þessu 2 molotov. Það er einn stað sem hann missir ekki HP, hann hoppar upp á kassan, fræberkassan svo kallega, og missir ekkert líf. Virkilega vel gert næst á 2 pikkum og Gótir með 2 flottum mappa pikk. Gerir þetta vel. Stimmi Gótir heldur áfram að, þú veist, fragga eins og maskína. Hann er búinn að vera að toppfragga báða leikina, komin í 23 fragg. Þú veist, líklega fara 30 bomba þennan leik líka. Við erum að gefa mitt og Troppa til lítur og komnir út miður. Við sjáum að þetta kaupa þeirra hálfu. Við náðum bombinu niður, þannig að, nei, þið náðu þetta bombinu ekki niður í síðasta rándi, en náðu samt að kaupa. Komnir með þetta mid-control aftur, þetta er bara 3 mirage. Svo erum við batla við Critical er ekki greipa. Kíkir, þeir beintin í 3, þeir eru komnir inn á ascendið. Skaran er 2, Kapping með vilt spray, Gótir nær svo 3. Skaran er ennþá lifandi og nær 3 líka. Ofvirkur! Hann nær einhverjum og Skaði er að sigla þessu í hús. Þetta er rosalega. Hvernig lifir Skaradeon þarna og tekur 3? Við vorum að hæpa Peterinn fyrir svona play og Skaradeon er ekkert verri en risa play hjá honum. Lifir nær 3 pikkum. Þetta er ótrúlega og við sjáum peningin á Troppa, þeir eru að hendi fórspæ með 2 Galil, 1 AK, Díkul og Skaði eru mjög peppaðir. Skaði eru hrikalega peppaðir, ég veit ekki hvort það heyrist yfir stríni. Þeir verðast að hendi eitthvað svona snöggt búst hérna, þeir eru enn og aftur frá ná miðjunni, Kapping komin út með Díkul. Gengur ekkert að hoppa þannig að blessa kassa. Nei, þetta ekki, aðeins koma það. Grensar í miðjuna, þeir eru ekki að ná sér killum, Skaradeon enn og aftur búin að finna fyrsta pikkið. Og Troppa til ofvirkus bara hljóp út með AK á einhverjum ástæðum. Þetta er hann að flassa svo út, hann hendar hann með smók. Critical nær hann með stæð, Skaradeon nær einum í viðbót. Peter er allavega komin út. Sjáum, Critical er hérna á bombstættinu, hann er búinn að ríða buspun, hann nennir ekkert að hlaða koltinn. Hefur ekki tímið það, jæja, næra þannig, Beigla næra og það er Peter einn eftir með Galil. Hann verður að gera eitthvað svakalegt hérna. Það er upp Tech 9. Smókurinn er líklega alveg að fara að feita hana. Nei, en svo við eftir húnum. Alla 3. Alla 3, það skiptir ekki máli, Dói Critical tekur henni. Staðan er 5-7. Skaði er með 8 map point. Skaði er ekki að fara að tapa þessu mappi. Enn og aftur hendi Dói í kissugallin. Þeir eru að reyna að komast inn í hausinn. Það er örgulega takast, ég er ekki búinn að heyra eitt í. Ég Troppa virðist að tala lítið saman, það er ekkert pepp í þeim. Og Troppa, Skaði er bara með hennan leikalgi, þeir eru aldrei að fara að tapa þessu með 8 map points. Það er ekki að fara að gerast með hvað spilin er svona. Peningurinn í góða lagi og þeir finnst að púsa bíl á því. Kapping nær þessar fakkinu. Critical er komin í 15 HP líka. Er ekki Stimmi Gótir inn á svæðinu líka? Nei, Stimmi Gótir í miðinni. Critical er alltaf einu með grensu.
Beiklar einn inn á, er hann að fara ná krökkum? Nei. Þeir eru konum með sætið, 3-2, Gótir nær alltaf hann að fragga. Stimmi Gótir, er hann að fara öðru? Já, að gera þetta! Fyrir skot! Krús eru ofvirkum með 2 galir á móti Gótir og Skara. Það er póstaður á gaurin sem er að koma inn. Hann veit hann er að púsa niður í. Skardíón er að koma inn. Gótir er að fara að ná öðru fraggi! Eru að fara að loka þessu, Skardíón. Krús sá hann, það er hann að múi gegn, nær ég ekki! Stimmi Gótir með 3 risapikk. Sko, hann náði ekki 30 bomba en enga síður við fórum í 23 ránd. Já, þetta er risaleik, Stimmi Gótir. Hann er með mjög rúmlega fragg í rándi, sko. Risaleik, sko. Svakalegu leikið á Stimma Gótir. Hann heldur áfram að skila. Hann næstu í 30 bomba í fyrramappið. Hann næstu í 30 bomba í reyndamappið líka. Já, náttúrulega með overtime-inu þá náttúrulega örgulega 45 bombaðan, sko. En skaði sína bara nokkuð mikið styrk. Koma hérna, vinna þetta mapp, hvað, 16-7 og við erum á leiðin í Dust 2. Dust 2 verður síðasta mappið. Aftur, við ætlum að taka stuttapásu, þetta verður ekki mikið, við ætlum að taka kannski 5 mínútur. Komum okkur svo aftur í síðasta mappið og við komum aftur smá. Dust 2. Dust 2.
2. Dust 2 var það map sem að Troppa valdi og
við bjóðumst fastlega við því að þetta væri, já, engu síður jafn leikur. Þetta er búin að vera allt vera nokkuð jafn leiki sem við búin að á sviðinu inn í dag. Ótrúlega satt, það voru, allir leikir búin að fara í bestu 3. Ekki einn leikur hefur farið 2-0. Sérst til streaminu. Þessi rauði kassar Þreytan er farin að segja til sín meðan við lögum strími hérna snöggvast. Við erum konir í mappið en allir leikmennir eru sestir. Fyrir að steytast í þetta, einu sem við ættum að gera er að skipta mapp. Jói, Skaði voru helviti sterkir í hérna Kass, núna er Dust 2, þetta er mappbyggi hjá Troppa. Þetta er að fara mjög mikið eins og ég tala um fyrir leikinu en það mappsækulega hentar Skaða vel. Samt vann Troppa mappmyrrað sem er ekki góður, þeim er illa við það og ég veit líka illa við Kass, þannig að ég held að leikurinn sé enda algjörlega í þeirra höndum sko. Já. Þó að Skaði spilaði Kassi frábærlega og allt það og góturinn er sjóðandi heitur, þá er ég ennþá að feigur að Troppa til að klára þetta og það bara óvart sko, þeir eru góður Dust 2. Skaði sko rosalega góður í Dust 2, það er rosalega erfitt að segja, það eru allir góðir í Dust 2 nema AX sko. Það eru öll lið sem kunna eru ágætt í þessu mappi sko, það eru öll að pögga það, þetta er bara svona einfalt mappi, það þarf ekkert mikið, það er ekkert hægt að gera mikið að ströttum, þannig að það er öll að uppsetta í því, en þegar 2 lið spila ágætlega að smætast í því, þá verður þetta örugglega eitthvað Mirrats-dæmi þar sem það verður. Ég kemur ekkert overtime. Þetta er voðalega pögg í mapp. Já, alveg, en það gæti líka hægt mjög mikið fyrir Troppa eins og við tölum um. Þeir eru svo aim heavy að það gæti verið bara að þeir bara bully Skaða sko. En Skaði eru samt ekkert með einhverja lélega aimara sko, það er ekki það. Nei, ég veit að Troppa er mjög sterkir í þessu mappi og það er ekkert ástæðulaus að þeir eru að velja það fyrir sjálfu sig. Eins og þú segir, þetta er aim heavy mapp. Þeir eru heilt yfir með betri aimera heldur en Skaði. Þeir eru með betri aimera en öllu á hálftíma. Við erum alveg að sjá það, menn eins og Skardeon og Dói Critical og allir í liðinu eru að stígu. Stimmy Goat er búin að vera sjóðandi og Skardeon er besti aimerin í Skaða, hann er nefnt með svona, hann er mjög gott first bullet aim sko. Þurfum við ekki að horfa svolítið á Stimmy Goat til þess að halda áfram að fragga eins og hann er búin að vera að gera til þess að þeir eigi, séns á þessum leik. Já, sérstaklega Dust 2 Vappa-mappið. Hann er búin að vera sjóðandi. Það er sjóðandi, bara spila rosalega vel, spila gáfulega með hann. En svo líka náttúrulega það að Troppa eru líka með náttúrulega bara 5 gauðar sem geta vappað þannig sem Uts held ég eini sem er ekki mikið að vappa Pétur samt tekur á stundum og svo eru þeir með 3 sem bara liggur við sko Cruiser, Ofirkur og Kapping getur verið main vappi í öllum liðinu sem að kannski á Palli Bóndi og var í sama liðinu sko. Þannig að það er rosalega góða punktur, það er kannski þess vegna sem þetta mapp hentar svolítið vel, þeir eru með mikið af mönnum sem að líða vel með skópt rifla og þetta mapp byggist rosalega mikið á long range bardum, hvort þessi í miðjum eða long kannski sérstaklega, en jafnvel úr yellowbínu bara yfir á silluna, þetta er alveg svona semi-midri long range. Þetta er allt svolítið long range, nema það eru fáir choke points, það er middið, það er út úr yellowbínu og það er út úr longlobby, en það er samt sko, þetta eru choke points sem er ekki mikið, það er ekki, þú getur ekki smókað, þú getur ekki resmókað af eins og Inferno, Banani eða eitthvað svoleiðis. Nákvæmlega. Það er kannski ekki sett smók frá miðjunni, skilur, þú veist að smóka bíðið. Það er Jæja, ekki með hnífaráttið. Þetta er kannski ekki sérstaklega mikilvægt hnífarátt í sjálfum sér. Nei, þetta er eiginlega eina mappi sem ég held að flestum sé bara skít sama hvora þeir byrja, sko. Já, nokkuð með. Sumlið sem að feyra. Það var áhugavert að sjá hvort þið veljið City eða Terr samt sem aður. Ég meina, það er spurning hvort þið haldi City eða hvort þið viljið byrja sem Terr. Það er óvanalegt engu síður að byrja sem Terr. Það eru einhver lið sem hafa gert það en ekki mörg. Þeir hafa ákveðið að byrja sem City og við erum byrjaðir. Þriðja mappi komið í gang. Þriðja mappi komið í gang. Hversu hæpaði krátið? Ég var að púla þetta einu sinni. Já, ok, þeir eru bara nokkuð hæpað, ég er nokkuð ánægður með þetta. Við erum byrjaðir. Not live. Við erum ekki byrjaðir. Við erum byrjaðir núna, hlýtur að vera. Já, ætli það ekki. Sjáum hvað setur. Já,
sé ekki betur en að leikmenninu sé ready. Have fun, segir Cruiser. Þá sjáum við pistunandi. Fara hérna 4 í aftan af B strax til að byrja með. Þeir eru bara að taka bara stein B-rush. Já, block train rush B. Já, ok. Olli hérna, hlaupinginu Olli inn, lét þarna lassið eitthvað. Cruiser er fyrstu til þess að fragga. Skaradífun hérna til að taka móti, hann þarf að gera eitthvað svakalegt. Hann er viðbjóðslegur skoti, krikkalnar öðrum. Ólíkur fellur, þeir eru 3 og 3, akkurat núna. Bomban er farið niður. Auðvitað snær öðru fraggi. Spurning hvort við ekki vera að fókusa hérna, fókusa meira á bánsiti. Krikkalnar er bara að ná einum. Vel gert Gunnar, allan að skýta ekki máli. Auðvitað snær einum, þá er það bara kritikal, 1 og 2. Bomban er múin að tikka vel, hann er ekki með kick, hann þarf að gera það núna. Ég get ekki tala. Ofvirkur sér að kasta fyrir okkur. Ofvirkur að sjá þetta kasta. Dói kritikal enda með að drepa 3, þetta dugir ekki til. Droppa þetta lítið, tekur þetta fyrsta ránd. Þrátt fyrir þetta viðbjóðslega skot við Skaradífun í klukkanum, ég veit, þú veist. Rosalegt skot. Hann var að prífæra þarna litla hotni þarna fyrir áðurinn hleypur upp á City og hann. Þeir taka 2 skáta. 2 skáta. Þetta er enda mappi sem hún vill gera eitthvað svona. Þetta er bara, þú veist, 3 long range inn. Senda 1 B og 1 short ætlaði líklega að bústa. Nei, ætlaði ekki að bústa honum, ætlaði að bústa hinn 2. Skaradífun finnur ekkert í miðunni. Jú, spottur þetta 1. Það er ekki að taka hann. Þeir eru bara að berjast inn að hann ofvirkur. Klefur er búinn að one-digga 1. Klefur one-digga 2. Trú ekki að þau mista þessu. Næra 3, nei. Svakaleg framstæði frá Steppa Klefur. Þeir eru ennþá með þess að skáta hérna þessu ríteki. Þeir eru konið með bónsæti. Peter hoppar upp á, hann er ekki með bombuna. Auðvitað með bombuna, hann ná henni niður. Klefur er búinn að ná öðrum. Af hverju ekki að horfa á honum hann? Þeir ná 2 mann á móti. Ná að fragga 3. 4. Auðvitað búinn að taka 2. Í það minnsta, nei, auðvitað tók 3 og ofvirkur tók 1. Það er bara Skaradífun eftir með skátinn. Er þetta ránd fyrir Steppa Klefur ekki að fara að duga til? Ótrúlegt ránd. Skaradífun er einast besta skátakendan í gegnum kassa, nærði ekki. Báður í hallanum. Þeir eru báðir low. Sko, hefur hann tími í þetta? Nei! Rosalegt ránd! Auðminga Steppi Klefur. Hann fekk ekki momentið sitt á streaminu. En líka bara náði 3 píkum. Það er aðeins streamist, sko, það skiptir engum máli með leikina við unni rándi. Það fekk ekki momentið á streaminu, það er sem skiptir máli. Rosalegt ránd. Þetta hefur svolítið áhrif á peningin hjá Troppa. Þetta er að kaupa núna. Kapping kaupir autoshot í terr. Sko, ég var að tala við þá að hann gerir svolítið mikið. Hann er bara líklega bara að hlaupa út bíður. Það hlýtur að vera, hann er allan ekki að fara að taka longan í skilum með henni. Nei, Auðvitað slipur bara líka út. Hann er þingað strax. Hann er fellið niður. Kapping með autoshockinu. Hann er bara að fara að vaða í þá. Jájá, hann dribur 1. Droppa bombinu, honum er skít saman alltaf bara út. Náði í bombinu, segir ofvirkur. Jæja, ok, ég skal planta henni. Það fellst á það, hún fer niður loksins. Ég held að ofvirkur setja svona 20 sem í þessum 3 möppum. Kappingin loksins fann að hlusta. Hann tekur hann long range með autoshockinu yfir í miðjur, ég veit ekki alveg hvað skeiði þarna. Fake leitin eftir. Það er alveg búið. Kapping stakkar pening þarna með 2 picks sem gefa honum 1800. Þannig að komin upp í 5k en spurning hvort hann kaupi og nei, hann gerir ekki. Kapping ætlar að halda þessi auto. Nei, ok. Hann ákveður að halda henni ekki. Nei. Droppaði. Líklega rétt ákvörðun. Já, örugglega rétt ákvörðun. En hann í þessu mappu, talandi um long range fyrir það. Já. Ofvirkur, sér hérna 2 krossa, tekur ekki skotið. Bara halda svona passíst. Á meðan eru setjandi búin að ná kontról af long. Það leggja áherslu það sem þetta er með. Herrarnir að dreifa sér þetta. Fara 2 í nærlóbi, 1 er að halda efrlóbi. 1 miðju og 1 er að halda long. Nokkur standard svona default setup. Kemur hérna svakalegt flash, kritikal er störblindur innan að hendina innan til náttúrulega. Hann sér 1, hann er smókaður út á hann næri einhverjum killi. Droppin, Cruiser næst svo einum. Skaradífun verður að gera eitthvað svakalegt, náður allan á 2, pikkar upp AK. Þeir eru komnir sko fram hjá hann inn á bómsetti. Það er einn í miðri, hann verður að ná þessu frakki núna. Nærðum ekki, nærður að hoppa fram hjá. Þetta er enga síður bara 3 og 3, bombar er ekki ennþá fyrir niður. Hún fer niður núna. Guggi er hann að bússa hann í nærlóbi. Hver er þetta? Þetta er Auðs hann að hinum við hurðina. Hann kíkir ekki, Auðs er ekki stöðu til þess að koma bakið á hann svo aftur ef hann næri rétt tíma til að ná það. Nei, Skaradífun. Þeir ætla að flassa hérna 2 stælinn og fara inn. Þeir eru
eru á sæti, þeir ná ekki að drepa neitt. Kapping tekur 2, Peter hreinsar þetta til. Og Troppa er fannir að trastokka. Menn eru fannir að tala þetta fram og tilbaka, það er heit í liðunum. Peningurinn skaði ekki góður, Troppa til lít byrja vel. Þetta er mjög svipað bara svo bara byrjun hjá skaða í sjálf sér í hérna kass. Algjörlega. Byrja þetta sterkt, ná fyrsta gömrandunum sem er mjög mikilvægt. Troppa er að gera eins og Troppa er að spila spilstíl sem ég held að virki vestur á. Þeir eru bara aggressífir. Þeir eru bara, það er bara power counter-strike, það er bara russa, pussa, gunsu, nota aimið og treyta. Nákvæmlega. Ekki mikið að vinna bara eftir svona 1 og 1 fylki. Sér það bara núna bara russar þetta en Kapping er á leiðinu bara inn á A. Þeir eru tveir að taka mótunum. Hvað er Kapping að fara að gera? Það er að niður, nei. Beiklar nær honum. Þeir eru Beiklar bara á öðrum. Hvað er Skarðurinn að fara að gera? Hann er með díkur hérna, ætlar að fara að gegnum smókinn, ofvirkur. Hann stýsir við akkurat þar á vissum tíma. Hann er svo fraggi. Það er Góter, 1 eftir á móti 2. Smókurinn feitar, hann dingar bara! Það er 2 HP og 22! Flass. Upp á, hann er störblindur. Spila þetta rólega. Auðvitað hoppar upp á kassan, nærnum aðeins niður. Það er að hitta skotunum, það er 50-60, það er nóg tíma eftir. Hann er bara að nota þessar tunnur hérna sem bara skjöld. Stimmi Góter, hann hoppar niður með bombuna, nær AK, senast á 2 HP. Hann nær ekki skotinu. Svo vel, Góter að spila þetta. Góter að spila þetta frábælega, Peter á 2 HP, 40 og bomba liggur niður í. Við erum að minnast á það, hann þarf að hoppa niður til að ná í bombuna. Svo heldur hann samt ekki línu á bombuna. Það er góð spurning, að gera það núna. Hann veit ekki hvað svo lóð hann er. Peter, hann sér í lappirnar á honum, hann nær ekki skotinu. Það er 29 sekundur eftir. Góter getur ekki veit hann sé lóð. Hann myndi vera búinn að taka fætin, það hlýtur að vera. Það hlýtur að vera. Peter er alltaf búinn að ná bombunni, hann er bara að planta henni á það. Spurning hvert, Stimmi fer. Stimmi bara bíða. Ok. Þetta er allt í lagi. Peter hefur svo mikið hugmynd hvað hann var að koma. Hann getur verið að koma að setja, getur verið að koma að longa, getur verið að koma. Stimmi er ekki með armor. Hann sá hann þarna. Hann hefur líklega glittað í hann. Á 2 HP. Skoti, nei! Peter hitti sínu skoti með 2 HP. Ætlis, já þeir voru spar. Þetta var spar hjá Skaða, þess vegna var hann ekkert marmótt alltaf. Þetta var spar hjá Skaða, ég veistu... Hann getur ekki verið hann að vita hversu lítið HP hann átti. Hann hefði getað postað línuna og skotið hann í kanna. Algjörlega. Spurning hvort að Peter hefði verið svo svona dingara teammate, þannig að hann hefði ekki vitað að hann hefði... Þetta var... Hann er búinn að leggja hérna Skarði og hann er að krossa yfir á B. Við erum að keyra þetta bara hratt, nei, bomban slakar á. Ekki skýttur út í loftið. Við erum búin að safna saman hérna bíl á B-inu, keyra svolítið í neðrlófið. Sem mættur. Kritikali mættur eitthvað ára, það sem við höfum séð svo oft. Þetta lið ætti nú að fara að vita af. Áránlega góð position, það er ekkert hægt að gera í henni, sko. Nefn að molla, þú sér það ekki, sko, eða þú veist. Nei, hún gæti mögulega molla, þeir eru að ná short-control hérna. Kapping er komið fremst á shortið. Klefur hérna hinum til að taka mótunum. Þetta er erfitt skot til að hitta. Ég sjálfur sér til að drepa hann. Það er örugglega bara infoplay með hverju fáir. Já. Þeir hljóta að fara í hverju long retake með við possunar. Hann er al-einnanna. Strímið sé frosið, strímið frosið fyrir þarna. Allavega einbyttum úr leiknum. Steppi Klefur nær allavega einu fraggi. Krúsin er fyrsta. Steppi verður líklega bara bakkur úr þessari stöðu akkurat núna. Hvað er Góter? Hann er búinn að vera að fragga svo maskína. Hann er lengst í burt á B. Rikla og Klefur. Kapping með rosalega skot. Klefur, hann fellur líka. Ávirkur nær honum. Skardiðan og Góter einn eftir. Þeir verður bara að halda þessum vopnum. Ekki frosið. Alltaf að frosta. Það er örugglega bara netvandamæli þeim sem er að frosta. Peter nær svo loksins. Afsakið þetta, við vorum ekki að kasta þessu en við erum að einbytta hverjum stríminu. Það er í lagi fyrir suma og hérna aðrir eru að frjósa. Það er líklega þá ykkar megin líklega. Virðist þér allt gott hérna megin. Troppa komni með 6-0 fórustu og Skaði Forsa famasa. Skaði Forsar. Skaði samt mist, sérðu Skaði, Forsa allir stóra nú. Og Troppa ekki það mikið pening, það er ekki sjans að þessi einhver ekki maka, sko. Nei. Liðið viljast ekki, þú veist, það lífst rosalega mikið. Það er bara sumi spilar sem einhvern veginn fattir ekki. Upp á eitt smók hér og það. Já, líka bara að þetta getur verið kolt í þessu róndi, sko. Allavega. Það er 6-0. Skaði virðast að enda bara svolítið passífir. Þeir eru bara on the back. Nú eru þeir þrýðina. Þeir eru alveg einum, nær tveimur, gerir þetta mjög vel. Nær svolítið við 3-3. Svaðalegur B-spilar í þessum appi. 3B segir hann. Auðs kólar sig í smóknum. Það er enginn í smóknum eins og er. Steppi Klefur næstum að taka niður smók.
ekki einhver að koma inn á lobby? Jú, það er hérna critical, þetta er nokkuð erfitt skot að hitta á hann hérna aftast á sillu. Tala ekki ég held að sem er vappaði að horfa á hann. Já. Hann á ekki þetta unnið hennar fæt nema hann sé ekki að horfa á hann eins og hann er að gera núna. Hittir þessu skoti fallega, Krús hittir einhvern annan. Það er Big Light á 3, hann er bara að fara bakk út úr þessu staðinu 7. Þetta sem er Troppa eru bara brute force CS og þeir eru bara betri í þessu. Virkilega vel spila og Monnin og Skafa er líka alltaf í leiðindum. Við sáum að þeir reyndu þetta aðeins í kass, þeir voru alltaf að ná þessu mid-controlli en málið með kass er að þú veist sem seti, þú þarft ekki endilega að challenge þú þarft ekki að challenge, í Dustful verður að challenge þetta þeir eru bara að fara P á mid og svo bara eða allir short og það er bara brute force. Nákvæmlega, þú ert miklu einangraður í þessu mappi heldur en í kass og þannig að í kass náði Skaði bara að halda þeim aftur en þeir eru ekki að ná að gera þessu mappi. Fail smoke hjá CT-unum sem kiftur smoke-in fail á hann. Hopplas, Skarðjón. Ég veit ekki hvað, hann næri einhver fragginn að taka nokkra. Einn maður hérna fyrir utan, það er Gótir. Gótir var að gera eitthvað sérstak. Það er að sparka gegn, þetta er ekki að fara að gera neitt. Gótir heldur að sé 1.6. Heldur að sé 1.6. Þeir eru konið með bómsið eftir og þetta er bara 8-0. Akkurat hérna. Pítin er fraggja á critical. Menn er að tala vel hérna, menn er að tala mjög vel núna hérna Troppi líflegin og kóla allt sem þeir eru að gera. Troppi, sko þetta er ástæðan við að tala um að Troppa ætti að spila svona mikið svona. Þeir eru með góð communication og þeir eru, þú veist, þetta eru örugglega bestu liðum í að geta spila bara algjörlega hratt og þeir ættu algjörlega að nýta sér til möppum eins og Mirage sem þeir eru ekki kannski góður í að bara spila upp á aimið sitt og hraðar. Algjörlega. Heyrum hérna bara. Þú sér að þeir eru alltaf 4-5 á lífi þegar þeir gera svona hröð ránd, sko. Bankinn er ekkert svakalega enga síður en við sjáum Skaða hérna lið, þá heyrist ekki píp. Nei, það eru algjörlega nýr og þú sér líka fröggin eru, það er enginn sem er neitt að stíga upp smá. Clever átti í Clever með 4 frögg, það voru 3 í deglurandinu. Góter, þetta er líka sagan, Góter er með 1. Við myndust á þetta fyrir leikinn og þetta partur af þessu er út af því að Skaði er ekki búin að komast í neitt ritma. Þeir eru ekki búin að ná vappanum á Góter. Fyrsta ránd sem hann er með vappanum og spurning hvort að þeir komið tilbaka með þetta núna. En gallin líka við þetta er að það er erfitt að pikka vappan upp í 8. rándinu þegar hinir eru að pikka. En hann pikka strax hérna upp fyrsta killið. Þeir eru komnir hins vegar langir. Þeir stimma að fara að taka mótið. Maður smók fyrir, hann er ekki bestu stuði hinni. Kemur sér hvar. Ég stimma fyrir öllum skotum. Nei, Geigar á fyrsta. Geigar á öðru líka. Þeir eru komnir inn á. Hakkar hann þarf í gegn. Rappingin ló. Ofvirkur bara ná hálfið. Það eru 4-3. Pítur, bomba líkur upp á kassan minna. Pítur bara slakar á. Steppi ekki byggt fyrir neðan. Hann veit ekki á honum. Á sig og plantur hérna. Það er fragginn ekki, nærrósarnir í 6 HP. 4-3 retake, þeir eru 2 mjög low, Katting og Pítur. Hann lítur í burtu og ögustund í bakinn og reynst átt killinu. Skara, ofvirkur nær killinu. Þá er bara Skara 1 og 2, Pítur á 6 HP. Troppa eru 9-0-lir. Þetta er ótrúlega. Þeir ná að halda þessu, þeir sína enn og aftur, þetta er bara rush út um allt. Þeir sína yfirvegun eftir því að það veist bomba deyr. Algjörlega. Það var, ég held að það hefði verið ólega spila strax, chillum aðeins, við þurfum ekki að drífa okkur, við erum með bombsendi, við þurfum ekki að rusha inn eitt plan. Þeir halda þessu bara og ná að halda bombsendi. Þeir eru bara að rusha bombsendinu og svo eru þeir að spila einmitt afturplantinn sjúklega gáfulega. Þeir eru ekki að overcommitta neitt eftir að þeir eru búin að brútforsa sinna sætana. Gótir með þessum vappa, við getum verið að horfa á 16-0 með þessum áframhaldi. Allt momentum er þeirra megin. Stimmi Gótir. Enn og aftur og það er að spila. Lægja á þessu. Það er smók fyrir, það er ekki besta í stöðun að labba í gegnum þennan blessaða smókin. Sjáum hvað setur. Ofvirkur hérna, heldur bara longinu. Á meðan eru þeir að vinna í control. Clever er búinn að finna fyrsta killi. Krúsi spottar hérna á short, en er ekki að drepa hann. Poppast, hann er bara í gegnum smókinn. Aggressív play, en kritikal næra hérna að taka niður, já. Núna þurfa Skaði verður líka munið. Þeir verða að lifa mannfélagið rándi, það skiptir mjög miklu máli. Já, kritikal er mikilvægur. Það er kritikal sem skoti, fallegt skoti á kritikal. Bomban er á B og þeir sem eru eftir hérna eru á B-inu. Gótir er með vappan, hann fellur niður á öfustundu. Pítur nær fyrsta killinu, er hann fann að ná. Stimmar Gótir líka.
Tekur spegin nærum í lokin. Gerir þetta 2-3. Þetta getur verið risa. Mollan út. Beikla þarf að koma sér í aðra stöðu. Eru þeir virkilega að fara að vinna þetta ránd? Þeir voru 2 á 5. Svo staðið núna bombarinn að bakka lobby. Nei, hann er bara að tjekka bakki á sig. Þeir hafa alveg okkur tíma sko. Þeir hafa 28 sekúndur. Skaðir ekki viljað til að taka neina sjensa og taka bómsæti. Núna byrjar að múfa inn. Peter er nokkuð lót. 48 HP. 2 flöss í ríteki sko. Geta poppa þegar þeir eru að plantið. Bombarinn er ekki að fara niður. Það er 17 sekúndur. Þeir eru að fara að koma þessu niður. Álfurkur. Kemur bombunni niður. Peter. Álfurkur nær einu fraggi. Peter hoppar upp, nær honum ekki. Kritical er bara að taka einu. Þeir verða að koma saman núna inn á bombsætið. Álfurkur kalla lobby. Beiklan er að loka rándunni. Komnir á blað. Álfurkur reportaði lobby. En sko, ótrúlega satt þeir voru næstíð búin að vinna þetta ránd. Já, og Peter var með 2 risa frökk hann inn á. Og sérðu sko, þetta var sem að segja, það var svo mikil þeir skara að lifa marga af. Þeir lifa bara, þeir reynda að halda 2 böppum. Halda 2 böppum reyndar, geta droppa og skara á 6-7, þannig að þetta er í lagi. Þeir byrja að hæpa sig í gang. Já, núna erum við strampið hjá Troppa og það er eins og þeir ætla bara að hraða upp með hraðan aftur. Sérðu það var eina hægra ránda sem þeir tóku. Þeir mistu 2 endur strax og þurftu einhvern veginn að taka 2 manna reyting. Sjáum hvernig þetta hraða milli mun fara í gang. Peter og Auds, fremstir í flokki. Greina shortið, spurning hversu hratt þetta út. Það er enginn á miðin akkurat núna, það er einn í B-glugga spotta, annars eru 2 short. Flassið feilar, þeir eru allir staurblindir. Óli er ekki sáttur. Gótt er með óhefnilega tímasetningu, hittir ekki skotunum, næra henda inn í molli en hann verður að hitta þessu skotum. Þeir eru að fara þetta 2 næstu því, það er aðeins næra þetta 2, pikkar eftir. Virkilega góð pikk. Þeir treyta þetta 2-2 og kritikal á nærinum. Hvernig hitti þetta skot ekki? Seinna skoti hittir, það er að Auds. 1-3, bomban er farið niður, þetta er alveg winnable round. Algjörlega winnable round. Skaði gera þetta samt vel, þeir bíða eftir lobbyinu. Já, það er að koma lobbyist 2 fyrir þennan floss. Spurning hvort að Auds sé að fara að aggressivt út. Flassa. Nær einum, er hann að fara að ná þeirra og heit bak á kassan. Hann nær honum, það er eitthvað að koma að lobby. Veit ekki á hann, Þetta er rándið hans Auds. Critical leik að play með Auds. Hann eysar! Ránd. Auds eysar þetta ránd. Auds sem er 17-5. Og Ofvirkur er orðinn brjálaður. Ég á ekki orð. Þetta er... Þeir kalla bara gói B, það er bara, þeir vita að þeir eru moneyfang þannig að þeir ætla bara útforsa sig. Þeir eru með sko Uspa, einhverja P250s og fleira en þeir eru bara að keyra þetta hérna út. Krús er fyrstur, skarðar þetta viðbjóðslegu skoti. Það er ekki öðru, Auds frakkar hann tilbaka. Ég bóðs þetta að falla nokkuð oft. Ekki skríti í þessari stuðu sem þeir eru að spara. Lítinn peningur, þeir samt, málið er ástæðan fyrir að falla oft, þeir eru bara með 2B sem er svo erfitt og þeir eru líka bara að gera þetta B. Þeir eru að flassi, þeir eru alltaf að isolata gaurin sem er á B. Já, það er mjög erfitt að taka mótið 3 gaurin, þú ert mjög sáttur hún en 2. Algjörlega. Alltaf skoti og Góti heldur að hann áfram að hitta. Kattin og Peter taka 1 og þá er það Critical og Clever eftir. Þeir falla líka, staðan 11-1. Hvernig er peningurinn á? Hann er ekki góður. Peningurinn á Skaði er alls ekki góður. Sörgla þegar staðan er svo mikið sko. Þeir þurfa ránd. Já, ég held það. Það er bara deginljósara að þeir þurfa ránd. Þeir þurfa að koma þessi 11-4. Þú veist, að ætlast til þess að geta komið tilbaka frá því að lenda 12-3. Ekki það að við sáum nú Alliance gera það hérna fyrir í mótinu. Það voru sko 11-4 undir eftir terhelmingin á móti Malefic af öllum. Náðu að koma tilbaka til þess að forsa overtime og vinna það í overtime. Góter, hann byrjar þetta sterkt. Krús er bara komin út miðjuna, hann bara straujaði miðjuna. Hann sá við honum. Team Flash, viktar nær einum. Hann er treytaður strax, Peter tekur hann tilbaka. Það er bara góða, þeir eru komnið 2 short. Geta þess að græns báðu 2. Ábyrgur hýttir þess að viðbjóðslegu skoti. Þeir eru komnið með bombsætið. Og þetta er retake situation frá City-honum. Það er Bigla. Hann er City, skartum. Það er algjör retake. Og plantið fyrir long og Ofvirkur komið vappan long. Þetta ránd er mjög líklega tropparánd út þessu plantið. Þeir eru vappan. Þeir tali nú ekki ef Auds, hann er að spila í kringu smókir. Hérna smókir, með Peter. Skartingur á viðbjóðslegu í gegn. Þeir verða að gera þetta hratt einhvað síður. Eiga smók eða kit? Nei, þeir eiga 1 smók til þess að henda þetta og bara stikka þetta. Þeir verða að gera það núna.
Ofvirkur tekur að þetta búið á það, þeir eiga ekki unnið. Allt og góður í possu og Peter. Ofvirkur öskra sína menn áfram. Ofvirkur er anskot í backbar, en þetta er rétt play á hann, hann veit ekki að hann sé ekki mikið. Algjörlega. Og hann hittir sínum skotum. Troppa er náttúrulega bara ekkert að stoppa akkurat núna, ég meina, þú veist. Það er alveg rétt hjá þeim líka, þeir eru með skaði, þú sparkar í saran hund. Já, þeir eru að... Er það ekki orðatiltæki? Jú, sparkar í leikindi mann eða eitthvað. Skardión, það er einum hann ekkur á bakvið, það er ekki öðrum. Hérna er annar maður á B, þeir eru gótið með... Pítur með frábært skot. Þetta er ástæðan fyrir þú lætur svona gauðar hlaupa, hann hittir svo ruggluðum skot. 4-3, Ofvirkur er fann að kalla Collins svo 4 sinnum út, hann er það peppaður. Staðan 12-1, þú veist, þetta er búið ránd, við erum að fara að stefna í 13, ef eitthvað er, þá er þetta bara líklegt að það var í 14, Critical nær alltaf einum, en hversu mikið er þetta að fara að telja, þeir eru ekki heitt enn svoleiðis. Það er eitt til að tala um. Ofvirkur hittir einu skoti, Kapping hittir öðru. Skaði, seinasta lani, tapaði Skaði 14-1 sem reyndar sem terr á móti UG, semst Beglu, Hákon, Skara og Þýliði, töpuðu 14-1 sem terr þá í Döstuða, þannig að Döstuða er greinilega eitthvað, það er eitthvað vesinn það með Döstuða. En, ok, að koma tilbaka frá 14-1, ég meina, þú veist, það er stjarnfræðilegt. Það er ekki, sko, við lendum í því í gær, við töpuðum 14-1 sem terr. Málið er, við vorum á leiðin tilbaka, en þú veist, það er 14-1, þú mátt ekki gera mistök og það er líka hægt að spila heilan hálfleik. Þú veist, 13-2 og 12-3 er allt annað, því þú mátt taka 1-2 ránd, þú veist, ef þú tapar 2 þá fyrir overtime aftur. Og það er allt annað að spila með þetta momentum til þetta í fyrri hálfleik. Algjörlega. Þú ert ekki með á bak við hausinu eða þú ert 14-1 undir og þarft að vinna 15 ránd til þess að leikinn. Þetta er tvennt algjörlega, þeir ætla bara að exita B hérna, við erum búin að vera mjög hrifnir að koma til Kapping, fyrstur út, næra skotur nei. Skardión, hann fellur, Krúsi tekur hann inn með headshoti. Það er enginn á B er fallið, það er allt smókað, enn og aftur. Krúser, þú veist, hann tekur annan. Krúser er búin að taka 3 í þessu rándi, Pítur upp á A. Krúser er búin að taka 3, hann er bara röss af svona, hann ætlar bara að beint í heysið. Er hann að bara taka 4? Já, nei, auðvitað stelur því á honum. Critical, er hann með kit? Nei, hann er ekki með kit. Nú fleikist þér allir á honum B, þeir eru bara eins og einhverjum nöðrur, hann tekur hann bara 1. Nei, ekki öðru líklega, jú, nær 2, pikkar upp AK líklega. Og hann tekur hann niður 14-1, Reysa hálfleikur út þetta. Það er rosalega lítið hægt að segja með hennan hálfleik. Ég meina þeir bara byrjuðu sterkt og bara héldu áfram. Þarna unnum við upp kannski einhver tíma frá overtime-leikjum því þetta var mjög fljótur hálfleikur og Troppa bara... Ekki aðeins frá 14-1, þetta öll rándi voru til dæmis snögg. Troppa meldi bensíngjöfunu niður og sleppti henni ekki allan leikinn og er örugglega ekki að fara að gera það. Rosalega. Við slum ekki segja þetta sem búið ennþá. Nei, en þetta er... Það eru 15 ránd í búði, en Skaði þarf að gera eitthvað sem, þú veist, rosalegt. Og það er, sko, já, þetta er... Þó þessi auðvöldar að koma baka terr, þá þarf gífurlega mikið að gerast. Við þurfum að byrja á að vinna þetta pistur og það er bara nokkuð ljóst. Smókuð hérna fyrir sig B, spurning hvort þessi var að keyra út miðuna eða hvort þessi að keyra sjottið. Heitið í miðun til að taka mótið þeim. Kapping. Ekki búin að hitta nefnum skot í haus enn sem komið er. Skaði róar þetta niður. Ofvirkur finnur fallegt skot. Menn eru það peppar eða bara farin að hitta öllu skotunum sínum. Ofvirkur ennþá í miðun að challengea. Skaði virkaði svolítið á mig eins og þið veit ekki alveg hvert er að fara akkurat núna. Óþægileg stuð, þeir eru að tala saman og finna út því hvað þeir ætla að gera. Góter spottar einn allavega á shortinu. Kemur hérna smókur í CT en það eru 3 sétir hérna þessum megin. Ofvirkur að fara að taka á móti þeim, hittir ekki skotinu. Þeir að fara að koma með 2 í núna, hann verður að hitta þessum skotum. Gerði það ekki, hann loksist fellur. Hvað er Kapping? Kapping er inn á bánsættinu. 4-4, Pítur er búin að taka niður 1. Það er Kapping er nei, þeir fraka 2, Critical nær 2, 3-2. Krúser og Auds til þess að rítaka bánsættu og klára leik. Krúser hittir einu fallegu skoti. Hann er fraggaður strax af Góter, ég sá ekki hvernig þetta fragg kom. Horfum á Góter, hann er búin að vera funheittur í þessum leikjum. Er hann að fara að loka þessu rándi og byrja þetta comeback? Ekki enn. Auds. Lifir þetta og tekur á báða! Akkurat þegar ég var að skipta kameru þá tekur það á 2. Þú veist, ótrúlega satt, voru þeir ekki í línu? Nei, þetta var bara 2 risaflikk. Hvað á maður að segja? Nú er þetta bara,
þú veist, ef þetta ekki búið núna þá veit ég ekki hvað, þú veist, það er búið að draga allt líf úr skaða. Þetta ekki hægt, sko. Tilfinningalega, líkamlega, þú veist, you name it, það bara allt farið. Já. Spilur hvað gerist þegar þau eru að ná desperate play. Ekki ná neinum flöggum í harðanum. Það inn í byggla, Greitingar nær inn á low, ofurgrupplun á 2. Þetta er búið. Skarðjón verður að gera eitthvað svakalt hérna. Nær allan á 1, Kleifurgrupplun á öðrum, þetta er 2 og 2. Það er engin B, þeir eru með bombuna á A. Bomban liggur fyrir utan long. Skarðjón bara auto-shot fyrir longrange. Það er bara glæsilegt. Láta þessa byssu vinna. Með 6 HP. Kristján Skara, 7 líka, hann fellur. Þetta er búið. Við erum bara að fá rýting. Já, við erum allan að fara að fá drauma-úrslitaleikin. Tvö bestu liðar sem ég segja að fara að spila úrslitaleikin. Já. Valið ekki að harma hefna. Já. Vilja bæta til það hérna lagmót sem þeir tóku þátt í janúar í núna alveg stóluð með hvað það var. Gamla, heilsubælinu? Heilsubælinu. Klefi er hérna að fara að gera eitthvað svakalega. Hann þarf að finna okkur. Þetta er búið. Ekki mikið hæpið við þessum. Dropaði lít enda með að taka síðasta mál fyrir 16-1. Já, og þessi, ég held að þetta byggðist á því að vinna Mirratsi sem var, þessi, þeir eru ekki þittna að vinna eitt af möppunum sem er ekki góður í, þá er Dust virtist bara alltaf að vera öruggt, sko. Við förum aftur yfir á Mirrats, það sem að var að klikka Mirrats á B. Sem var að klikka Mirrats á B hjá Skaga. Það fjall aftur og þeir voru einfallega ekki með nógu gott setup til að taka móti og það var það sem að kostaði á líklega Mirratsleikin. Algjörlega. Það er ekki mikið hægt að segja um að Dust 2-leiki. Nei, algjörlega, nema það má trósa og troppa fyrir virkilega fallegan power CS eins og ég sagði, bara rössa og ekki gefa þeim neitt séns, bara halda þeim í rauninni særðum. Ekkert hik. Virkilega vel gert. Við erum konum úrslitaleik, það er Malefic á móti Link, það er algjör spurning hvenær við hendum þessi í gang, það verður líklega ekki mikil bið, það er að fara að tala við leikmennina og sjá hvernig þeir verða að byrja þetta, við búumst ekki við mikil bið, við komum aftur í augnablik. Ég get náð fyrsta mappinu. Ég þarf að fara. Er það ekki fínt? Jú, við tölum ekki þetta. Jafnvel 2, ég meina, þú veist, hvað viljið þið ykkur að pásu? Þú veist, hvað er á að tala um? Já, ég fikk búin að tekja kortið. Við verðum eftir að setja á strassu upp líka, sko. Segjum, þú veist, kortið 20, alveg vísið. Já, endilega, þú veist, þú mátt tala við... Já, ég er alveg saman. Hún nota... Nei, þú veist, ég var að taka viðtal og eitthvað núna, skilur ég ætla að nota það. Já, meira. Hvað? Varandi? Webkameruna, við vorum með aðra hérna einhvers stað. Ég get skuttlaði henni til. Skráður í þið, þá brunaði bara heim. Kastir. Baldur, hvað það er? Hvað það er? Reyktu svolítið, ekki ná.
Kvikum sinna. Velkomin aftur, ég mætti hérna með þjálfaran hjá Troppet Elite. Tildulega bara nýkomin í það hlutverk eða ekki? Jú, bara í síðustu viku, þá tók við minn og ég er svona bara að fara að spila með Mjólnabundri og vera svona coach, Ok. sjötti kannski. Þetta er frekar nýtt fyrirbæri í íslenskum CS. Ég veit ekki hvort að eitthvað annað lið hafi tekið upp að hafa eitthvað dedicated coach í sjálfu sér. Nei, ekki þannig, sko. Nei. Þú varst að segja byrjun það rétt áðan að þú ert með svona tiltekið hlutverk að þú ættir að útskýra þitt hlutverk í liðinu og hvað þú ert komin inn til þess að fókusa á. Hvað væri það helst? Sko, við erum rosalegt CT-lið, sko, eða Troppa hafa verið rosalega CT-lið alltaf og það sem við vantum upp á terrorleikurinn og þetta var búið að vera pínu shaky, svona upp að lani, kollin hjá þeim. Þannig að ég og Chris erum svona svolítið að gera þetta saman og svo eru Chris og Óli meira að sjá þetta í CT, að stjórna þessu. Og að þegar Chris er alveg búinn þá fyrir við saman og svo er ég bara að búið til blöðun og þannig sko. Það má ekki gleyma því að vera in-game lítir í liði tekur oftar en ekki svolítið frá spilamennskunni hjá sjálfum þér. Þannig að þetta léttir rosalega á honum sko. Já, hann með tilkomu þess að hafa coach í liðinu þá má segja að eins og þú segir þessi létt á honum og hann getur kannski einbeitt sér örlítið meira því að fragga. Já, þá þarf hann ekki alltaf að ágjöra því, að sé alltaf, tekur rosalega pressu og hann getur bara að spila sinn leik og þá er hann á minni ábyrgð að halda utan allt sko. Já. Meira sko heldur en hans, hann er meira svona leikmaður. Það er gaman að sjá lið bara svo Kingwin sem eru bara 5 heimstjörnur og svo er einhver engin lítið bara bak við, hann spilar ekki þessan leikinn og kollar allt fyrir á sko. Það alltaf flest lið út í heim með einhvern kód, ef ekki bara allavega þessum stærstu. NATO kemur inn í NIP var nú ekki með coach fyrir það nokkuð. Áður en NATO kemur inn í það, en ég meina... Svo fer hann að kolla og Gettar að kolla saman sko. Það er svona svipað eins og hérna. Já. Og svo eru lið sem eru með, yngi lífriðsjókar, eða Prónak sem eru náttúrulega bara algjör yngi lítrar. Já. Það er meira svona peppari með þeim sko. Hvernig eru strákarnir í Troppa að taka í þetta? Ég meina, höfðu þið eitthvað tíma til þess að undirbúa eitthvað fyrir mótið og til þess að, hvað getur við sagt, finna bara eitthvað svona balans á þessu sem þið eru að pröfa? Já, þeir voru náttúrulega, við förum alveg vel yfir, þeir voru með svona plön í huga og voru alveg búin að skrifa niður og þeir erum ekki búin að æfa okkur eitt svaklega mikið. Oftast eru Troppa bara þannig að þeir bara svona koma rétt fyrir LAN og einhvern veginn svona hnoða í þetta og einhvern veginn þetta alltaf endar þetta í einhverjum úrslitaleik. Já, ég þekki það. En við vitum það alveg að þeir eru búin að spila lítið og það vantaði bara auka búst, skilur og þeir segja alveg strax við mig, þeir finna rosalega fyrir því að það er alveg leikir sem við hefum ekki náð að klára sko, eða hefum ekki verið, varum ekki með eitthvað svona að hjálpa til sko. Sko fyrir mitt eigið leiti, þá get ég alveg séð hvernig þetta myndi benefita þá, vegna þess að þið vantar kannski stundum, ég hef spilað með þeim svolítið og það verður tekið eftir kannski miðjum leikum vantar stundum bara kannski svona auka rödd til þess að bara taka alla pyrring og alla svona þegar fólk er að fara að missa fókus. Þeir rífast líka rosalega mikið sko. Þeir gera það en það er kannski bara partur af sorgsmenningunni eða eitthvað, ég veit það ekki en ég hef svona fengið á tilfinninguna að það hefði gott að þessu og ég get alveg séð hvernig þetta er að benefita liðið, í heildina séð. Já. Og ég meina, þetta móti búið að ganga vel. Komum við úrslitamóti, Malavík? Fórum alveg erfiða leik gegn móti. Erfiðan riðil á Fannst og gekk þetta mjög verið riðilum. Já. En svo fengum við með RFS sem spiluði frábælega og Skaði núna. Já, þetta eru erfið liðið, ég meina, hiklaust. Já, við ákvæðum það bara, fórum hérna aðeins fram fyrir leikinn og segjum bara, við ætlum bara að misstýrma þeim, sko. Það var engin virðing sýnd eins og allir sáu, sko. Það sást, þetta var alltaf svakalega power CS. Við heldum ekkert í eitthvað undir að við sjáum að spila það leik, sko. Já, og maður heyrði það hérna á kólunum í gegnum þessum við sitjum hérna beint fyrir aftan sem þið sátuð og maður heyrði það svolítið, kólin voru ekki flókin, það var bara svona, tökum bara bíð, förum bara hratt út miðju. Þetta var ekkert svona ok, við þurfum að smóka á 1.20 og hoppast eitthvað út, þetta var meira bara svona förum bara lið og bara keyrum það niður. Það var bara jarðnýta. Já, við erum náttúrulega með, hugmyndum, vita náttúrulega allir nákvæmlega stöðuna sínar og hvert er að fara og það er svo auðvelt fyrir okkur að kolla eitthvað bara svona on the fly, það gerist það bara svona. Þannig að bara leið og það kemur eitthvað, fá pík eitthvað, það er bara farið sko. Þetta er mjög áhugavert og þú er gaman að sjá hvernig það verður í framtíðinni. Ég meina, tala nú ekki ef að Troppa ákveða að ætla að fara út á mót eða hvernig það verður, hversu vildi mun komið út. En ég skora að klálega önnur lið að fara að gera þetta sko.
Já. Þú veist, þetta var alveg bara þessi hugmynd að koma upp hjá þeim og þeir eru búin að vera að pæla í svolítið lengi sko. Að fá einhvern sjötta, þú veist, sem væri þá svona coach. Taka þetta á annan level, ég meina, þú veist, það er bara, þú veist, það er pointið með þessu, basically, að taka þetta á annan level og reyna að bæta sig. Já. Þú veist, við erum, í sjálfu sér erum við, fyrir mitt eiginleiti, við erum aðeins aftar á kurfunni heldur við vorum á sínum tíma á 1,6. Þú veist, þá vorum við actually með kannski 2 lið, þú veist, á góðum tímabili sem að gátust í farið á mót úti og þú gátust stríkt stórlið. En maður sé, þú veist, við sjáum Malík fara út í Kaupmannahafnar og þú veist, það var hvað 16. til 24. og þú veist, það gengur ekki beint upp. Þannig að menn eru aðeins svo langt á eftir. En þar lentu þeir einmitt í því, sko, þeir voru alveg búnir á því, þú veist, þeir voru kannski að tapa stórt og vantaði eitthvað svo auka. Og coaching getur líka bara sagt mennum bara, eins og bara núna, ég heyrði því segja, þú veist, ok, strákar, farið út og fá eitthvað ferskt loft, þú veist, talaði saman, fá okkur að borða eitthvað svona, þú veist, það er gott að hafa einu svona rödd sem að getur bara svona stimplað þessi inn í liðið og stuðla það svona smá ró í raun og veru. Þú veist, það er rosalega leikir, sko. Það voru rosalega leikir? Menn, sko, við vorum alveg, Miras var alveg, þeir voru alveg mjög þreyttir eftir það, sko, eins og sá kannski bara í kass. Þetta búið að vera löng helgi, þetta tekur á, ég meina, þú veist, öll svona lögn eru crazy þegar kemur á sunnudeginu, það er allir þreyttir held ég, það er allir tilbúin að fara heim en maður einhvern veginn nær bara að gleyma því, sko, og þú veist, bara halda áfram, auðvitað vill maður vinna, skiljum við, þú veist, það trompar hitt, sko. Það er gaman að þessu. Ég er að spá í hvort ég geti fundið einhvern veginn úr Skaða til þess að ræða við. Ég er nú með byggliðinu við hliðina á mér, spurning hvort ég er að finna einhvern sem er allan tilbúin til að ræða mig. Gaman að ræða, Bergur, bara mjög áhugavert að heyra þetta allt saman og gangi vel í úrslitum. Takk fyrir. Herra, við erum komin aftur hérna með Dóa Critical úr liði Skaða, Kapteinn Skaða og maðurinn sem að sér plönin og kann bara alla smóka í leiknum bókstaflega, ef við vantar að smóka og tala við þennan mann, sko. Dói, 3 leikja sería, endar á svolítið bitinn hátt, þú veist, að tapa 16-1 í döstu, en þið sýna þarna mikinn karakter, sýna að þeir eru mjög sterkir í kass. Fyrir mitt eigi leiti þá hefði Miras geta hæglega farið til ykkar, bara með, sko, ekki það þið áttu þetta mjög góð retake, en B-bombsæti fyrir mitt leiti var örlítið veikt, en hvað sem því líður, ég meina þið, ég man ekki líka hvernig hann fór, getur þið mynd með það, hvað var 16, 10, 11, eitthvað svoleiðis, jafnvel meira. Nei, í Miras. Hvað var 16, 11? Leik, þú veist hvernig fór, hérna Miras, ég mun að gleyma skorinu. Fjórfalt overtime. Já, hvernig ósköpunum er ég búinn að geta að gleyma því. Þetta er búið að vera langur dagur hjá mér, þú veist, sko. Ekki mikið, hérna, styttri hjá þér. Allavega, já, ok, heyrðu, þá byrjum alltaf þar. Ég veit ekki af hverju ég byrja ekki að spyrja það. 4-falt overtime. Fannst þér að vinna þann leik eða ekki? Nei, ég var fyllilega búist við að tapa honum. Mér er þessi versta map á okkar. Og þegar við byrjum bara að bursta á svona í 70, þá held ég að verðum bara undir, sko. Já. Og svo, ég var reynsluleysi með einn nýjan mann í liðinu, en þetta bara fór ekki í gegn. Nei. Fór í 4-falt overtime. Þetta var rosaleg sería, sko, það var eins og bara, það var ekki hægt að vinna fleiri en 1 herround á tímabili. Ég var að vera geðveikur, Jói var að vera geðveikur liðinn á mér, en í lokin, sko, keiraði bara, sko, það sem að Droppa gerði eins og sérstaklega í Dust 2 og þau bara keyrðu svolítið hratt á ykkur. Við hverju varst að búast af Droppa, þú veist, í gegnum möppi? Varst að búast í mjög aggressífu playi, eins að þeir eru, þú veist, dektir fyrir að spila svolítið hratt. Ég var að búast í bara góð teamplayi og rosalega simple shiti sem er gert vel. Það er basically bara Droppa. Svolítið eins og þau gerði í Dust 2, þú veist, þeir voru ekkert að flækja hlutina. Basically. Já, fóru bara út miðju, fóru B, eitthvað svoleiðis. Það er eftir að takast á móti, ég meina þú þarft að
ná tveimur eiginlega í öllum stöðum til þess að, þú veist, gera þetta worthwhile sjálf. Þú getur spilað mótið þannig gaurum með að mæta þeim ekki. Þú spilar 100% rítóka A, þú leiðum að henda öllu stöffinu sinu, þú hendur nokkur flössum, skýtur ekki inn í smókinn, svo stúdlar þeim bara. Það er ekkert stöf eftir fyrir, það er náttúrulega ekki hægt að halda A sem terri. Það er ógeðislega erfitt. Það er náttúrulega viðbjóðslega. Ég er náttúrulega alltaf henni saga en... Það sástu þið, þið voru byrjað að planta alltaf fyrir fram en tengi til að reyna að taka, halda þið þannig. Það er alveg mikið rétt og sérstaklega í mér hans jafnvel í Kass líka. Kass er svona mapp sem að, eins og bara pistorándið í Kassin þið tóku, það var bara pjúra ríteg og þið endið með því að wipa það ránd bara með því að, þú veist, hausa 5 sko. Ég var alltaf heppinn að ná Ólafi virkarni í höfðinni. Það alveg eyðilagði fyrir þeim. Já. Og svo líka voru við heppnir. Þetta bara svona random one-time free fire. En það má flassa báða gaurinn á megin og við vissum að það væri flassaðir af því að það kom ekkert svar við gaurinn og liftara. Þá bara sagði strákunum að drepa gaurinn hvað og randu á búið. Já. Það var fallega tekið, við erum alveg hreinskilin, það var mjög fallegt ránd og hérna, þú veist, vel executað. Ég veit að þið spilið oftar en ekki ríteka, en ég meina þið bara executaði mjög vel og þetta heppnaðist þetta skipti. Ertu vonsvikinn að hafa ekki náð lengra? Þú veist, nei, ég veit eftir væntanlega örlítið vonsvikinn, en ég meina, þú veist, hverjar voru væntingarnar fyrir þessu móti? Væntingarnar voru ekkert að miklar. Við náðum ekki að spila það mikið. Við reiknum með 3-4 sæti. Það hefði verið gaman að fara í annað sæti. Við höfum unnið troppa áður, en eftir þetta vít og... Mirage var líklega mapp, þó þú segir þessi slæmt mapp fyrir ykkur, það er ekkert voðalega gott mapp við troppa heldur. Það eru randa útlendingar að 16-0 okkur í reglulega sko. Já, ok. Já, það er kannski ekki frábært. Við breytum stöðu fyrir leik. Ég spila venjulega B, þess vegna voru við svona Af hverju þá ekki að vítóa Mirage? Þú verður að byrja að vítóa train. Alveg klálega. Alveg bara 100%. Og þeir pikka Dust 2. Við pikkum Cash. Og þeir vítóa Overpass. Og þá þurfum við annarkvæmt að velja Inferno, Mirage eða... Hvað var mappið sem satt eftir? Það var Mirage satt eftir, var það ekki bara... Nei, það var líklega bara þessi 2, það ekki? Jú, við þurfum að velja á milli að vítóa Inferno og Mirage. Já. Og við ákveðum að vítóa Inferno. Var eitthvað sérstök ástæð fyrir? Þú segir þetta sé versta mappið ykkar, ég meina... Við vildum Mirage af því að Guggi var bara confident að við getum rústu þeim. Ég meina, þið voru svona langt frá því. Já. Ef við erum alveg hreinskilin og ég meina, fjórfaldur og þetta myndi hengja... Þegar við vorum að vítóa hérna og við sögðum þetta, þá snúðu þessi við og fóru í hring. Menn þetta hengja falli hvorum megin sem er. Með þetta blessaði mér aðeins maður. Það er erfitt að fara í vítóa þessi gauðra, því að þeir eru með train. Og ekkert af þessum 1,6 hlum eru með train. Það er einhvern að spila train. Nei, það er rétt. Ég lenti eins og alveg, lenti þeim á síðasta lani akkurat í train og þeir sko pökkuðu okkur saman 16-1 eða eitthvað þegar ég var að spila þetta með Seven og þeir eru ekki djókið sér þannig að það er hár rétt þegar það þarf að byrja á því að einblína á hérna þetta train-vídeó þegar maður spila á mútið troppa. Í framhaldinu, nú er tuttin að fara að byrja og allt það, eru þið að fara að halda sama roster, býstu við því og... Við verum í tuttunum og eins og staðið núna reiknaði með að við verum bara með sama roster. Já. Það er bara... Við erum búin að standa ykkur vel, ég meina, ok, 3. sæti hér, 3. 4. svo sem. Öðru sæti á hérna tölvutek hérna mótin eftir tuttan. Og 3. 4. og aftur á töfum móti Vega. Já. Planinu. Það var kannski svolítið biturt, ég meina, Vega kom samt bara óvart. Já. Þú veist, Vega var bara svona spútnik lið þar og en ég meina, við vorum að ströggla alltaf mótið þess. Já. Okkur gekk ömurlega allt mótið. Já. Það er kannski ekki margt annað að segja. Takk fyrir að koma til viðtalið mín. Já, takk fyrir að hafa mig. Og hérna, allt gaman að tala við þig. Við ætlum að kalla þetta gott í bili. Það eru svona 10 mínútur kortir í úrslitaleikinn. Smá bygg á liðunum, sérstaklega að troppa smá tíma til þess að slaka á fyrir sér að borða og annað slíkt. Og hérna, við komum aftur eftir svona cirka 10 mínútur.
tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Don't stop, you gotta move, keep moving on, moving off. I'm never gonna stop.
enough, so stay with me. It's not like we got big plans. Let's drive around town holding hands. And you need to know you're the only one, alright, alright. And you need to know that you keep me up all night, all night. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Mad cool in all my clothes. Mad woman, you get close to me. Slow dance these summer nights. Our disco ball's my kitchen. And you need to know that nobody can take your place, your place. And you need to know that I'm hella obsessed with your face, your face. Oh, my heart hurts so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart hurts so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart hurts so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart hurts so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart hurts so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart hurts so good, I love you so bad, so bad.คาบาวฉลองครบรอบ 8 ปี พบความมัน3ต่อที่ไม่เคยมีมาก่อน มันต่อแรกคาบาว 8 ปี ขอแหลกยกแจกให้ มันต่อ 2 Daily Login ตลอดเดือนสิงหาคม มันต่อ 3 EXP คูณกระจาย 8 อย่างแบบยกเซตทั้งลุ้นทั้งรับกับ3กิจกรรมแจกแหลกฉลอง 8 ปีคาบาวตลอดเดือนสิงหาคม สาวกคาบาวห้ามพลาด
I'm Jennifer with Jennifer Decorates, and today I'm going to show you how to make a gorgeous bow, so stay tuned. I'm going to show you how to make 3 different bows today. The first bow is going to be just a 4-looped bow. The second bow I'm going to teach you is how we're going to use 2 different ribbons to make a bow. And then the third one is we're going to make a bow using a really wide ribbon, say for a wedding or a big wreath. Let me talk to you real quick about choosing good ribbon. I'm sure you know ribbon can cost $10 up to, there's ribbon that can cost $100. I know, crazy. When I choose my ribbon, 9 times out of 10, I'm going to choose ribbon that has wire in it. And the reason for that is if I'm going to invest in ribbon, say I'm making an Easter wreath or I'm making a Christmas wreath, and I pull it out the next year, if I have invested in a wire ribbon, then I can reshape it year after year. So it's worth it to me. So the first thing I'm going to do is I'm going to cut about 12 inches of the ribbon off. And what I'm going to do is I'm going to use that as the tie in the middle. Now this is too thick to use as a tie in the middle. It'll make it way too bulky. So I'm going to cut it in half. Before we get started making the bow and all the loops, what I want you to do is that piece we cut in half, because it's going to fray if we just tie it, it'll make a mess. See how terrible that looks? So what I want you to do, you can use fabric glue or hot glue. I'm gonna use hot glue. Just run a little strip, doesn't have to be perfect, and you didn't have to get it perfect. Fold it in half and don't quite meet the edges, and then hot glue that. And that's what we're going to use to tie the middle of the bow. Pull some of your ribbon out and make a loop. Your first loop is going to determine the size of your entire bow, because you're going to use this as the pattern. And one of the secrets to making a fantastic bow is all of your loops are the same size. So your first loop is your pattern. Take a look at your tail and see if it's as long as you want it to be. And we're going to cut it at an angle later. So kind of keep that in mind. You lose a little bit of the look of the length, but this looks good to me. So I'm going to continue on. I'm going to twist it so that writing is going to be on the outside, and I'm going to make my second loop. Then you take a look at it, and it looks the same to me. So I'm going to go start my third one, twist it so the lettering is going to show. Gather it up, and you're going to do your fourth one. Take a look. Okay, I think that's looking great. Now I'm going to cut my second tail. Don't worry about the angle right now, just cut it straight across. And now take the tie you hot glued. See how good that looks in the middle? I'm going to move it just a little. I want to see some of that writing. Wrap it around, turn to the back. Here's the second secret. Tie that
Counter-terrorists win.
Counter-terrorists win.